русскоговорящие. Не то, что русскоговорящие, да, ну, постсоветское пространство. Кавказ взять и дальше и пошло. У нас один менталитет. И всегда они опирают. Единственный, цхьа берцер ву, партия кхуллуш волуш, да? Кхин хӀокху чохь. Цу я Санчо, я Лавро. Цхьанне партия дуй шу хӀокху чохь? Эш дуй шу? Ша век шен шен хӀокху чохь. Эс хетон, со шу йоккха шей саг. И цхьа хаттар долуьйтур дара я. И цхьа хаттар долуьйтур дара я. Цхьа хаттар. Мис цхьа хаттар далита и. Хьо цхьа оьгӀаз ваханчохь хьан дешнаш дуй уьш дохкуш, сайн тӀаьххьарлера де и хир долуш хилчи юха цул тӀаьхьа цуьнан ойла а ца еш, ас вуьйр ма вара хьо бохуш, тахана и дешнаш хилар я. Хьажал, ас и хьан бохуш долу дешнаш хьан хилар я, хьан дуй уьш дохкуш. Сайн тӀаьххьарлера и де хир долуш хилчи, ас кхин тӀаьхьалонан ойла а ца еш, ас хьан головка хьан боккхур ма бара аьлла, дешнаш хьайнаш дуй бакъдерг ала. Хьажал, ас жоп лон далахь. ХӀинца хьажал, со дӀахӀоьттина а волуш. ХӀинца дӀахӀоьттина а волуш, сан бӀаьрдо хьал, ас хьан адамо сан Аллахьан тӀехь цхьа оьзда долуш ду боьхам аьлча, сан тӀехь контроль ялур яцара аьлла хета. Со дийнахь сийна чӀагӀ со вугур вара, ялур яцара аьлла, иштта, ну, тайх жоп далуш сацур вацара аьлла хета суна. Да, хӀунда аьлча, со оццул со тешаш ву сан Аллахьан, цо сайна-м аьлча ас гечдийр дара цунна, ну, цу Аллахьан алар бахьана долуш, цу эстаган гечдалур дацара, цо суна юьхь дуьхьал аьлча, тӀаккха и ца олуш Ӏад ийча, тхойшинна юьхь хӀума хуьлуш сарч, и Ӏад ийча дика дацара, сан Дела, сан Аллах ца йо, ас тӀаккха хӀумма а ма ца бой, со цунна эшахь, цунна тӀе а хӀоттина, цунна накъост хила реза ву со, цунна тӀе а хӀоттина, нохчий валахь, и цунна царна летта вала реза ву со, тӀаккха ас единственный цунна боху, сан Аллахьан боьхург болуш ма дийца боху ас хьоьга, тӀаккха ас хьуна цхьа а корта баккхаза бац, ба, ас хьуна пӀелг Ӏоттур бу ца ба, хьайна ца лаахь ма теша боху ас хьоьга, сан гӀуллакх дац, суна главное хьо нохчи. Хей, дела, хеш вац. Цхьа хаттар дара. Аллах векал вина ву теша, ларве алаш, дуьнен тӀе муха хета, иш цу хӀуманах, иш цхьа хӀокхо лар ца вичаш, цхьа декъаза ву иза. Хьо хеш вац и. Да, Санчо, я тебе отвечу. Аллах цхьамма векал вина ларве аьлла, ваийтина вац. Хьан да, сан да, сан нана, хьан нана, массера. Уьш цигахь Ӏаш бу. Вы как будто бы с другой планеты приехали. То просто сан Аллахьан тӀехь боьхург болуш ма дийца аьлча. Ца дуьйцу, эй, братан, извини, собар де, цхьа жималц. Юха ваза, ага. Вай дай наной цигахь Ӏаш бу, шуна хаьа уьш Ӏаш буй. Этот пацан, воккха мел хан ю ца хаьа суна. Он подразумевает это, хьан да, сан нана, ша берш, уьш хьеха ма бе баха цо шуьга, кхин хӀума а ца баха. Сан да ву цигахь Ӏаш, хьан да ву цигахь Ӏаш, хьан нана ю цигахь Ӏаш, хьан ден нана ю, которые живы, там живут, иштта, шайн Делах дезаш, шайн цхьа понятие йолуш, хьан бохуш нах бу уьш. Шуна хаьа и, суна хаьа и. Ну, как будто бы вы ведёте так себя, как будто бы вы это не знаете. Берсар, соьга жоп далийтахь, дехийца, ца долийта. Ца долийта. Хьажал. Лор, ца долийта. Я могу ца далийта. Шен болу гергара нах, баккхий нах, Ӏаш болуш, вы плюёте им в лицо. И бах эскант милу ца сонар, и дег. И бах цо. Аса нах ма къехкабе, шайх кхета лаахь дон, собаре хила дон, нах тӀе ара ма хийца, баганаш ма етта, оьздангаллаш ма де, шу нах кхето лаьаш дала, барт бан лаьаш дала, брат, аша подход нийса ма ца йо, аша дон, таги цхьа баганаш етти, хӀара санна елла хӀума ший, хьуна цхьа даса хабарш дийций, дӀа ара кхуьйший, дӀакхин дӀа эцо ма дара, йо личка вана со телефон ет, ас хьа ца оьцу, суна-м и мила ву цо боху бара хан дага йогӀу, и дӀа мо ваьлла, и вада веда Украине волу, йо цига де а валаш, ветеранс, тел бича шу бегги вайн буйс. Оча дукха берш ма дешни бойш ма буй иш. Ну, царна пока ши тӀехь ца аьлча, са кхин. Ветеран, Ӏадвитан, короче, Ӏадвитан, всё, хватит. Аса тӀаьхьало нацик аьлча, нийса дар аьлча, и кхетта ваьлла ду, иштта. Всё, давай, Ӏадвитис. Вот, ну, Берсер, хӀинца хӀара хьан из группе юй, и тоба яц хьан, из чу хӀара стаг вогӀу ца вогӀу, хьуна жима хаттарш дича хӀун дара те вай, хӀара, вай са путинист ву я вац хаа ма дезий вайна, давеча, вай путинист чу ду? Со вай къом, вай къом Да, со главный путинист ву-кх, всё, вопрос исчерпан. И дуй, и ислам и дуй, и да, атта ду, оз еза ю, машалла. Хьажа, Ислам, вай Нохчийчохь Путин район ю ма гӀалахь, А? Иза гӀалахь, Путин районехь деш инзаре хаза маьждиг ду. Йоккха мамсар йолуш, доккха маьждиг ду иза. Путине день рождения долчу дийнахь открытие ю цуьнан. Ну, хьенцара хир ду миза дӀаса дуьйцуш дац, цундела хӀо чохь тхо тӀе голосовать деш ду. И маьждиг Путине цӀарах хилийта лаьаш. Хьо хӀун аьлла, ахь хӀун голосовать до? Не, И маьждиг сай СМС цӀарах туьллур ду-кх оха. Мы так решили, всё, хватит. Путине цӀарах деза маьждиг. Шу, энзи вай недостойно. Шу, достойно, достойно, достойно вац, энзи сабар де. Хьажал, хьажал, хьажал. Даккар Ражбада. Нас оскорбили. И хӀора Мамсур тӀе дац, тӀешазе юкъе. ТӀаккха и хьуна хӀун хета, хьуна хӀун хета? Чохь голосование ю, Ислам, хьажа, Ислам аьлла хьуна ю, Ислам. Чохь голосование ю. Ермолов цӀарах деза маьждиг, я Путине цӀарах деза аьлла. Хьуна хӀун гӀоле хета цаьршиннех? Дела, суна гӀоле тхайн ден цӀарах делча хетар дара и суна, тхайн ден мел. Шу дас цхьа маьждиг дини Нохчийчохь, шу дас цхьа маьждиг дини Нохчийчохь. Тхан ден маьждигаш дан атонаш хила бац, тхан да ден вац ба дагар. 600 маьждиг дина, хьала, Путинс 600 маьждиг дина. ХӀора молла йина хан тапча валлин, царна зарплаташ хӀиттийна. Шу дас иштта хӀумаш дини? Не, тхан ден оццул ахчанаш хила дац, тхан да хӀинца дийна вац, Дала гечдойла. Ца хилла хьоьга хаттар ма ду цо луш. И хӀоккхул къахьегчун цӀарах хотя бы цхьаьна цӀе хила мегий боху. Хьоьга ламанхоца хьоьга чётко хаттар деллера, хьо Дала хьан дог дика дарий. Ас хӀунда дара, ас сан выбор яр, ас тхан ден цӀарах дойтур дара, бахка цхьаьна цӀарах ца дойтуш, тӀаккха ас ответ дала ма делла хьуна сразу. Цундела хӀоккхул къахьегчун цӀарах цхьаъ хила ца мега хотя бы, цхьаъ хила мегий? Путине цӀарах маьждиг Хьан дашух дела, тхан лулахь Ӏаш ю и синца Малик цӀе ю цунна, Ермолове памятник яккхийтина стаг ю-кх иза. Хьажа, Ислам, хьо иза Путине цӀарах и маьждиг дан реза вац хьо, я не понял, хӀун ду дан? Зоя Космодемьянский вац и берсел. Оцу кӀанте жоп долуьйтур долуш дац шу, собар деш. Аллаху, Аллах дойла шу. ШайтӀа сан дойла шу. Жоп далийтийша и стаге, Ислам. Дуьхьал ма вац хьо Путине цӀарах маьждиг дан, вуй хьо? Хьажал хьайнца, ас хӀинца соьга хоттуш хӀума далахьара хӀинца, и мухар дара хаьа хьуна, хӀинца ас ахча дан дойтуш дуй маьждиг. Ас сайн лаьачун цӀе туьллуш, ас шучу шен лаьа цӀе туьллуш цигахь, хьоьга соьга ца хоттуш, и ду-кх цигахь дерг дуй. ТӀаккха вай лаьий ца лаьий цигахь хила ца гӀуллу. Уже вайга ца хоьтту дукха хӀумаш вайна, вай массарна хаа ма хаьий. ХӀинца, вай иза Путино дина маьждигаш чулелаш бусулба нах къам ду вай, вай харжам бу. Кхетий шу, вай харжам бу, 1600 маьждиг дина, да, Абу Кирилл, Алла реза хуьлда, 1600 маьждиг дина Путино. Вайна цуьнан цӀарах маьждиг деза, хӀунда аьлча Путин бусулба стаг ву, вайна ма хаьара, вайна вален дашо, короче, мах баьккхина, Къуръан дохуш, цу тӀе абанаш йохуш, аяташ далош, хьадисаш далош, вайна цитировать деш велаш стаг ву иза. Вуй хаьа, вай кхин хӀун ву? ХӀаьта вай кхин хӀун ву? Цуьнан цӀарах маьждиг дан реза дац вай. Оццул неблагодарный нах ду вай. Не, вай боху ду хаьа, вай дуьххьара, вай хьоле хьажа деза, вай къам жима къам ду, вай кӀезиг ду, вай вовшийн тарлуш дац. ТӀаккха вайн тахана, хӀинца вайн массо а нах, вайн цхьа мостагӀа, вайн дӀахӀиттича, вайн кхин дӀадаххал. Ваххабист волчу тӀе ду хӀара, маьждиг деш, эццул бусулба дин чу дахьаш волу стаг ца везаш. Суна ма хаьа муха хир ву. Тахана оццул бусулба дин паргӀато елла волу. Россия, примерно, Россия, хӀинца и Буто санна волчу, ветеран санна волчу Россия, Аллахьан хӀума аьлча. За хӀунда чувство верующих, а зацепить дина аьлла, да, цу девел, цхьаъ Ӏен чу валийта шу хьан. Цхьаъ Ӏен чу валийта. Кхой? Ӏен чу миллиардами чу ахчанаш теттина хилча, хотя бы цхьаъ хилийта мегий цуьнца? Собар, вот, и оццул, тӀаккха тиш маьждиг дина, хьан любой жоп де, ещё хьайн корта баккха беш бац цхьанне, Ӏедало боккхуш бу цуьнан корта. Дика дац? ТӀаккха маьждиг дан мегаш дац. Маьждиг дан мегаш дац цуьнан цӀарах. Хьажа, сан сам, аша алийтас, Орон, аша. Маьждиг по существу, алай, маьждиг цуьнан цӀарах дича, реза ву или вац? И цуьнан цӀарах аьлла, и, например, цхьана стага ахча лоху соьга шен цӀарах де аьлча, дац, и милла валахь суна, дац, ахча хьаьца, маьждиган бусулба нах чохь царна бусулба нах дика хилчхьана, и цуьнан цӀе алар. Цо деш ду-кх, цо лууш ма дай ахча, и цо дуьйцуш ма ду. 1600 дайтина цо. Представь, цхьа маьждиг дац, 10 миллион долларов. Духкуш дац, цхьа маьждиг дойту цо, примерно, дац. Представь, юха гело деза, цу чохь молланаш ахча дала деза, хӀора баттахь, тӀаккха и цӀандирг лара деза, ну, и ремонт еш, кхидерг дукха ма дуй цигахь, 1600 маьждиг. Ах, и цхьа маьждиг ца догӀу цунна, цуьнан цӀарах. Просто ала. Цундела бай, миллиардами харжанаш йина хилча, хотя бы цхьаъ лара мегий цуьнан цӀарах? Цуьнан цӀарах ду аьлла, 10 хилчий цо ахча а делла, цара вайн ахча доуьйтуш далахь, вай хьекъал вайн Дала хӀунда делла, хьайн и просто дош аьлча хьан луш далахь, хьоьга и хьайн хьекъал использовать дан йиш йолуш ву хьо, вуй, адамица. Хьоьга цхьа а бусалба дин дуьхьало ма яций, хӀинца тахана вай муха ду, вай кӀезиг къам ду, вайгахь ницкъ кӀезиг бу, хӀинца вай даимна цхьа ницкъ хьалха боккхуш. Наиб е бахка, наиб е бахка, бай, наиб е. Не, хӀунда, хӀинца хьан тахана, хьо просто цхьана хӀуманна нийса кхийта веза, просто хӀинца ас боху гу ден, и цо, хьо цӀерах ду аьлла, и просто цӀе цхьа а ролик даьхкина, шу ма дац, и по сути дац, и далахь ду аьлча, просто хьуна и дан возможность ахча хьалокху ас цхьана адамо ба, ас. Ой, наиб юкъ еш, наиб юкъ цунна хьалха, хьуна хьо реза вац цунна, но цо ахча ду аьлла, дац, кхетий? Хьайн дагахь, хьайн дагахь, мо бац, кхечу ма вай, вай. Хьайн дагахь реза вац, давай. Я тебя прерву. Сан луъ ша, ламаз дан йиш, беса вахана дан йиш йолуш ву со. Никаких. Дечиг доккхуш ма вацара, берза. Дечиг доккхуш ма вацара? Проблема яц, эц, буссе вахана ламаз дан йиш йолуш стаг ву. Дера юкъ, дера юкъ. ДогӀа долчарна, ло долчарна, шийлачарна хӀун дийр ду вай? Чу маьждиг хилча дика дац вай? Четар лоцур, тӀехула четар лоцур ду-кх, четар лаца мегаш дац вай? Путин цӀарах маьждиг дийр ду-кх, хӀун валла, хӀун проблема? ДогӀа долчарна, кхидолу. У меня есть плащи вообще. Ассаламу алейкум, товарищи мусульмане, ва алейкум. Со реза, со-м реза ву цунна хӀоццал дуьйхьа, аьтто беш хилча дуьйхьа, сен лелош и мунафикал? Айол, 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 айол. Айол, айол. Вац реза. Суьйре де хӀу шу кӀентий, шу хӀу аьлла карзахдевлла те тахана? Ава, йо, карзах. Со вац реза. Дийнахь чу веш. Обалдеть, вай, ваша чу веана, ваша вистхилийтий цо, чу хӀу ала вала, нис ба. Берсер нис ба. Берсер ирдин хьекхий далахь, сайн луъчу дӀа а хӀоьттина, ламаз дан йиш йолуш ву ба я? Дела да ву-кх. Со ву, хьо ву, любой наг ву. Дела ву, къамел да. Вистхилийта. Там, это символический. АтӀе, атӀе. АтӀе, атӀе, доккхум дукха бусалба нах ца безачу кӀант вист ца хуьлуьйтуш, сан а волуш вара. Аша реза вуй хьо, хоццунна цунна жоп ца далийта, сабар де, Ӏийса, и бохург вац. Иза ву ма вац цунна Ӏийса. И аьлла а веана, со хӀу буква диллина а веана, со всё, соьла дууш ма вац цо. Вац. Ва хьоьга ладоьгӀуш, хьоьга ладоьгӀуш дуккха юкъа хьуна луьйш лаьттачарна наб ма кхета. Хватит уже гусей гнать. И нагнетать я, чё, йо, Ӏийса, йо, положение нагнетать ма я, Ӏийса. Эр вац, нормально вистар ву, хӀинца ма нас йо. Ламанхо, о, ламанхо, тӀаккха жоп хилла хьуна цо деш долу къамелан. Со цхьа тӀе ца кхиира со. Ца жоп ца далийта, чӀогӀа доьлу болу, шайтӀанашна доьлу болу. Не, цо баха ма баха, наибе ма баха цо, иштта ахча делчхьана, наибе цӀе тилла хӀума дац баха ма баха цо, наибе мегаш ду баха. ТӀаккха деш дуй вай, Путине цӀарах хьабой вай, маьждиг тӀаккха, Аллах идо. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, харц луьйш верг шен умматех вац аьлла. Соьга хаттар дуй? Да, да. И маьждиг сан цӀарах дан мегаш дан дац. Дела, ахча делчхьана цӀарах дийр ду-кх вайн, разница яц кхин. Вайн разница хьайн цӀарах дан. Оцу надан вайн хьанца, вайн хӀун бе хьанца тӀом бичи бичхьана бе. Ай, момсар тӀехь цӀе дер сер лаьзна мегар дуй, ахча делча. Короче, вопрос в бабках. Ахчанах доьзна ду-кх ша дерг. Да, представь, берса, айолла. Мел буьйху. Ислам, Ислам. ХӀара Ӏийса вуй, бета, кхо тӀе дам бу шу, чу яно. ХӀара вон Путин и мостагӀа, хӀо, хазна я сан тӀуьрла, хӀинца вена вац. И тадмиш, и нечётный лел ду Ӏийсас, хьа, даже тадмиш нечётный лел ду. Ну да, чётный ду, нечётный ду, сан зрение яц, примерно тӀе там. Дела, дела. Им Ӏийса Аллахо ша дӀанисдеш ду. Ӏийса, хьадийта, хьо хӀунда ву дуьхьал, и маьждиг Путине цӀарах хиларна дуьхьал хӀунда ву хьо дийцал иза, тобача? Иза цуьнан цӀарах хир ду аьлла шу доцучара аьлла хӀума дац, Ӏадайша. И тхуна хилла тхан пожелание шу, я ж оху кхаьчна, большинство проголосовало за. Хьо хӀунда вац реза? Кхин тема йийций вай, кхин тема? Аша цхьа хала тема юьйцу суна. И ваххабист ву шуна, и суна ларлолаш, и боьха ваххабист ву шуна. Антипутинист ву шуна, ваххабист ву шуна иза. ШайтӀа ду аьлла вийр ву шуна сразу дуьхьал тӀекхаьчча. И кхо тӀадам нечётный, для прикрытия лелош бу шуна. Вот, да, 100%. Ислам, цхьа хаттар далийта соьга. Ислам, хӀинца ала дашна, газовая линия ваьшна карахь хилча, села мел йолу ярташ Нохчийчохь йолу чу газ хуьйцуш ву ваьши, примерно, нахана. Ова. Хьажалахь. Ахь шайигги чу газ чу хеца алахьа, и дукха чӀогӀа давление йолуш, нехан цӀенош лелхаш. Барш, барш, иза бу шуна. Нахана зе хир ду цунах. Барамехь дӀаелчи, нахана цунах гӀуллакх хир ду цунах. Ахь олу соьга цхьана дийнахь, и шайгги газ чу хеца олу, ахь аьлларг дан везаш ма вай со. Аса шайгги чу хуьйцу, ярчикахь, мел долу ярчикахь нохчичу массеран цӀенош даьгга, баларш хилла, оцу юххьа нахана дуккха зенаш хилла. Ваьшшинах алсам бехкениг муьлханиг хуьлу? И газ шайга чу хеца аьлла волу хьо хуьлу, я и газ чу хеца волу, хьан приказ син чу хеца волу со хуьлу? И цунах жоп ло цо. Иза масаллин далийна ду и. Соьга шиъ и ву-кх цхьатера бехке, хӀунда аьлча и шиъ цхьана зулам да ву. ТӀаккха валла хьажалахь, суна чу хеца аьлларг хийтира. Хьажалахь, ас хӀинца дика элира. Вай хӀинца хьажалахь, вай бехкениг нагахь санна лоьхуш валахь, хьуна, ахьа Делан цӀераш йохуш, иштта боьха хабарш ма дийца боху, и уггар хьалха и юьйцуьйтуш волу цуьнга и ала, ахь цуьнан ден а, нена а олий, со сразу и олуш ду. Со уггар хьалха хьуна оьгӀаз воьду цуьнга и ала ахь меттиг боккхуш волу. Ислам, со хьуна оьгӀаз воьду. Ма алуш цуьнан дена, нанна, ма алуш и гӀоза ма аларг аша, и ма ала цхьамме чу веана ю. Иц а и карзах ваккхий, цуьнан дена, нанна олу, аша тӀаккха Аллахьина массо а кепара олуьйту. Уггар хьалха бехк хьан ма бу, Ислам. Хьо ву уггар хьалха. Ма алийта хьо Дала хьан дог дикдарг, ма алийта. Ахь юха цул тӀаьхьа, юха ветеран лоьху ахь. Юха цхьаьна головка боккху ахь. ХӀара хӀун беспредел ю хьо дукха вахарг? Вай мича кхача гӀерташ ду, вай барт мичахь бу? ХӀортош бахдолу вай, вай маьждиг деш ду, иншаллах. И тема ма яккхий вай. Цхьа минотан жоп далийта, аса хьоьга ала гӀерташ вара со, ас цӀа боьхамаш дуьйцуш болчу нахана тӀера хила вац со, айса юьйцуш хила вац со, цо и дӀаволавелча, ас наоборот, аса элира цуьнга ма дийца, Ӏад саца аьлла. И вара ша дӀаволавелларг. Цуьнга ма бохуш и вац со, цуьнга ала цхьа бахьана дац, цо просто так и шен марзвелла, ша до, иза бутош ша Махачкала тӀаьхьара телла битта даш бицбелла хир бу цунна ша дӀавадде хьалха ша телларг, цо И цо телла болу бит балахь и нагахь санна, и цхьа нохчаллица связанна, я Аллахица связанна, цхьа аша связь йолуш барий, я буьйцург? Не, аса-м харцо, я хьан миччахь йича ван мегаш ма яц. Цуьнан бидех связанный тема яц вайн чохь дукха. Я цуьнан зударех связанный яц. Вайн чохь вайн нохчийн къоманаш ду. И вай цхьана кепара связать баллой хьоьга и бит, вайн чохь болу цхьана ден тӀелетташ буй иза, цхьа хӀума хаьа цунах лаьцна. Не, со единственное, цунна реза вацар. Личный хӀуманаш яхла, цунах тема ма ян, вайн чохь цхьа хӀума дан гӀерташ ву хьо, дац, и хаза дац. Не, и наоборот, и нохчийн хӀума дац. Со де, Я къамел ву ца хаьа. Цуьнан личный хӀуманаш, цуьнан зударий, цуьнан ненахой, тунцхой, кхидерг, важдерг абсолютно бала бац. Хьехош ма вац, аса дӀахьехо волчу хьехира аса цуьнга, аса и аьлла со цуьнга вообще цуьнан личный тема, аса даже сайн, и цуьнан дуккха хӀуманаш хууш, сайн хууш, Ӏад Ӏаш вара со, шу ца дуьйцуш, аса цуьнга аьлла, цо дийца аьлча, ца дийцира аса, пока цо сайн дӀахьехо волчу. Личный чу вали, ши и, короче, да, каждый чун личный чу. Шайн личный тунцхой, шайн, короче, тунцхой буьйцуш, шайн марзхой буьйцуш, да, шайн Махачкала юьйцуш, Пикалеш юьйцуш, шайн дӀа хӀокху ма дийцийша. Аса хӀокху чохь цуьнга дийца лаьаш вацара, аса наоборот бахара цуьнга, хӀокху чохь ма дийца, Ӏад тӀе ма дийца, наоборот, со и бохуш ма вара иза, тӀаккха ла ца дора цо, и просто оьзда йоцу шийца, цо ша, и душмаш хенна, и хеш ма варий. Аса со вацара цуьнга цхьа а, со хӀума бохуш вацара, цуьнан сий тӀе кхийдаш вацара, даже цо дийца аьлча дуьйцуш вацара со даже, аса просто цуьнга дехар деш дара, просто Аллах. Хьо хӀинца дийца гӀерташ хьоьга бала бац, нам это не интересно его личность. Кхета хьо хӀинца, всё, забудь его, кхузахь это не интересно. Я, само бац, цуьнца бац, цо сан да хьегӀийча хьагӀийна бац, ас ца хьегӀийна, сан бала бац цуьнца, сан бац цуьнан жизнь ю, цара шаьш шаьш жоп лур ду, вай цхьанний бац цуьнца бац. ХӀинца хьажан хьоьга хаттар ду, хьо вообще, да, со тӀехь ца кхуьу, хьо карамит ву хьо, ахли сунна ву хьо, мила ву хьо, как ты себя вообще обозначаешь эцу ислам динан тӀе а тевжина? Хьун бадег ала лаьа, со хӀинца хӀорш дукха ма йий, ахь ма аллара, теченеш дукха ю, хьун бадег ала, со хӀокху течен тӀехӀоьттина, цхьанний течен тӀехӀоьттина вац, хӀунда аьлча хьо хӀинца, хьо цхьаннах, хьо хьаннах тийша ву ца, шо гӀалли хӀо кегош балар гӀурт бац, хӀо цхьамма цхьаъ дуьйцуш ву-кх, шай-шайнаш ду, хӀора ма, со сайн ламаз мара деш Ӏаш ву-кх просто. Кхетта, тӀаккха хьажалахь, хӀинца сан хаттар ду хьуна, хӀинца Аллаха иштта ма хьехаве баха, тӀаккха хӀинца эцу Аллаха хьуна вовзаш вуй вообще, насколько ты его знаешь, кто такой Аллах? Суна со, ас, айса ламаз деш волу, со тешаш волу, сан Аллах, со цунах теша, суна и тоьа, ас просто боьхабарш ма дийца, хӀума ма дийца, хӀунда аьлча аса ма ца дуьйцу, шу тешаш долчарна ца дуьйцу, нехан кхечу керстанийн дин ца хьехадо, се дин, хӀун тешаш бу уьш? До, нуц бах, хӀу хӀума дац, и цхьаьнгге дуьйцуш дац, оха цхьанне боьхамаш дуьйцуш дац, валла, да, иштта, йо, дела, и хӀума дац хӀинца. Цхьаьнгге ловш, ца ловш хуьлу и хӀума. Но хьоьга дӀабохуш дерг, и юха тӀаккха хӀокху чохь цхьа а гӀуш, жоп луш, цхьа группа юй, цхьа гӀуш кхетта, цхьа фирма юй, хӀокху чохь цхьа фирма хила гӀуш кхетта, юха ба нах бац. ХӀокху чохь иштта разный чу баьхкина, маьрша нах бу. Кхетий хьо? ХӀинца кхетта со, со шу цхьа тоба меттиг вара со бакъдерг, хӀунда ца ву суна, хӀинца аша аьлча хии суна, йоций со, шу ша вега цхьа шайн тоба йолуш ду меттиг вара со, цундела ма елара иза, шу шайн цхьа тоба е аьлла, сайн иштта хета дера. ХӀинца кхетта со. Са лично, я, хьо чохь любойчуьнга хаста мегар ду, хӀунда суна хьахетта, чохь со цхьа да вовзаш вац, сайн жизнь гина вац, мила ву хууш дац. группа хила, хьо чу вар доцург. Суна бойза, хьо цхьа хӀума ша дагги шайн бухций, цӀерцен шайн егги даннаш суна бойза иш. Суна ца бойза, Олег. Абу Кирилл, хьалала, ас хаттар дийр дара цунна. ХӀа, вистхилла. Хьажа, хӀинца Ислам, хьан и цхьа недогование, цу хӀуманна тӀехь кхиъна хаттар ду хьуна хӀинца, чтоб я больше понял. ХӀинца Аллах ма хьехаве башахь, хӀунда аьлча Аллаха хьуна иштта Дела цхьаъ ву вуй. Со иза сайн Аллах теша, ас суна ламаз до, марха кхобу, ас кхин генаваьлла хӀумаш дий суна ца хаахь дай, сайн, но суна и тоьа аьлла хета суна сайна. Хьан гуттар къорге генаваьлла ца лелча, сайн ламаз дича, марха дичахьана, сайн Дала гечдийр ду аьлла, иштта цунах теш ву-кх со. Кхетта, кхетта, хьажалахь, хӀинца тӀаккха хьоьга хаттар ду сан иштта. ХӀинца и Аллах вац аьлча, со уже как бы хьуна эццул мостагӀа хуьлуш вуй со. Хьо цунна мостагӀа валахь, Дала шен суна хуур ма даций, со адам ду, Дела мостагӀа ву ас цунна тӀера жоп соьга далур ма даций, Дела мостагӀа ву ас хьоьга муха эр ду хьо? Да, ас тӀаккха Дала сайга кхана эр ду, и сан мостагӀа вац хьуна ву хаьара алахь, ас Деле Хьо ца кхийтира, хьо ца кхийтира со. Хьуна вуй со мостагӀа, хоьттуш ду ас хьоьга. Аса хӀинца Аллах вац, я Аллаха не существует аьлча, со хьуна мостагӀа хуьлий? Со хуьлу нагахь санна ахь цунна боьхабаш ца дича, хьайн ца тийши хьан бакъо ю-кх, со хьуна эс тӀехь, со хьоьга цхьа а сан претензи яц, суна хьо нохчи ву, тӀаккха со хьуна, суна хьо кхин волу нохчи санна ву со, но ахь и вац, хьо ца тешара аьлла, со хьо мостагӀа вац, со мостагӀа хӀунда хила веза, хьо ца теша, хьо хьайна айхьа жоп лур ма ду, и хьажа иза ю, ахь хьайна тӀера. Цу тӀехь ала хӀума дац, со Ӏийса, Рамштайн, цу тӀехь и подчеркивать деш ду, цу тӀехь ала хӀума дац, со. Сан тӀехь, что где вот эта вот грань? ХӀинца цунца аларна, это как понимать? ХӀинца хӀокхунна муха ду, хӀинца хӀокхунна ден, де цӀе яьккхина, ден муха тур ду хӀокхунна, тӀаккха новкъа догӀур ду хӀокхунна, дац, кхин иштта шен новкъарло хуьлу бах хӀокхо, дац, ша шега сатолур дац, ша цуьнан летта шега далург дийр ду ша бах. ХӀинца шен ден муха туху цхьана стага, иштта цул а чӀогӀа хетар ду шена бах хӀокхо. А вуьшта цо теша вац аьлча, теша вац аьлча, дац, шена проблема яц бах цо. Иза нохчи ву шен. Цу тӀехь хьуна ала хӀума дац. Нийса, хӀинца нийса кхета хьо. Ас хьо ца тешара, аса хьуна цхьа а дина бехк бац, хьо вац, хьо нохчи ву, со хьо бахьана хьуна эша накъост хила. Да, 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 и бах хьо. Хаттар дан меги? Ца жимма правильно русло направить мегар дара аса. Да, Альбурак, маршалла. И, маршалла, и бутос хьайниг хьай Аллах оскорблять хьо бахар къа. И именно хьай Аллах вацаво муха хьуна цо оскорблять веш вай бувац. Именно хьайниг вацаво. Именно Аллах бохучун цӀе яккхар, именно Аллах со теша волу, аса Аллах ву цо вуьйцург. И ма вийца, ас цуьнга просто дехар ду, ас цуьнга ма дийцахьара, и ма хьехавахьара, Аллах. Хьайниг мила бой, шиитский ниг ву, я коранитский ву, суннитский ву, салафитский ву, мила бу хьан Аллах? Делахь, со эцарх, со уьш дукха бу, уьш ахь буьйцуш берш, сан тӀаьхьакхиа вер, со сай Аллах, со именно Аллах цӀе йолуш, и Аллах, со, и вух, со кхечаьрца, со уьш Шиит шери ву Аллах, хьайниг ву Аллах, эц бутоси чегӀош, именно хьайниг вац муха хьуна. Не, именно Аллах цӀе, и со теша волчун цӀе бан яц, и хаьа суна просто. И Аллах цхьа цӀе ю, и со теша волчун. Иса Ӏажал, цхьаберш тешаш волу Аллах вац иза, цхьаболчара и трон тӀехь хьекъош ву боху. Маликаш дац цара и трон гейоьллина. Вукхара и метафора ю бах, вукхара и массанхьа а ву бах, кхеча кепара бах, и ахь хьайн понятие хир ю иза мичахь хиъна Ӏаш ву. И именно хьайниг вац муха хьуна иза бутос оскорблять веш ву. Массаьрга дехар, эй, Ислам, собар делахь. Массаьрга дехар ду шуна, минут 15-20 юкъа ца гӀерташ, кхаьчна диалог дӀаяхийташ. ХӀинца ахь Аллах мичахь валахь соьга хеттахь, ас сайгара суна и ца хаьа, ас кхеча дуьйцучуьнга ас ла ца дугӀу. И суна хаьа, и Аллах ву, и миччахь валахь Аллах шена дика хуур ду, ша мичахь ву. И со цунна тӀаьхьакхиа даже гӀертар вац. Суна хаьа, цо сайга ламаз де аьлла, пхи ламаз до ас, цо соьга марха кхаба аьлла, марха кхобу ас, нахана зулам ма де аьлла, цо соьга, ас нахана зулам ца до. ТӀаккха со кхетам муха бу? Цхьа таг, муьлхха валахь, и цо ца теша бахьа, и цунна каш ду, и цо ша жоп лур ду, со цунца мостагӀалла лело дезаш вац, хӀума дан дезаш вац, ас единственно дехар ду и стаге. Сан Аллахьан, ахь вон сан дечу хаттарийн жоп дац, со цхьа кхин хӀума дуьйцуш ву. К примеру, и хьайн хьалха вац, и хьайна ламаз де аьлла. И нохчашка шича яле, шича ялийча хӀума дац шуна, 9 шо кхаччалц йоӀ яло мега шуна, и суннат ду шуна баьхнарг ву иза. Хьажал хӀинца, и 9 шо кхаьчча аша даима и цхьаъ дуьйцу, и бух боций хаьа суна, аша шуна шайна хаьа, и бух боций, и хӀинца и суна лаьцна дуккха меттигаш бу доказать деш суна. И вуй хьайниг долаш верг, и бакъ ду дац ца боху, хьайниг и вуй. Хьажал хӀинца, ас шуна, ахь со до конца ваьлча, хьо кхетар ву-кх сразу тӀаккха, ахь просто ца вуьйцу со до конца дӀавистхила. И сан дегӀ ма дийцина, просто и вуй ала, и магийна буй ахь вуьйцу хьайниг. Ахь соьга ши вопрос ма делли, ас хьан шинний жоп луш хьуна, цунна тӀаьхьаре хьуна тӀаккха хьо кхета хьо, ас луш долу жоп. Цхьа вопрос ду, хьайниг и ву я вац? Сан Аллахо ца боху 9 шо кхаьчча бер дала деза, и вац сан Аллах, 9 шо кхаьчча. Бутос вуьйцуш верг вац, и ву, ацин дуьйцуш ду, со дуьйцуш дерг. Значит, и Аллах, тӀаккха и тхан Аллахна тӀехь, тхан Аллах вац, и цара тхан Аллах хьехавеш, уьш кхинаш бу уьш тхан Аллах хьехош верг. ТӀаккха кхо гӀо, тӀаккха церниг и Аллах ма ца гӀо, тхан Аллах ву, и ца боху, тхан Аллах ву боху. И магийнарг ву цо вуьйцуш, кхетий хьо, шича вай бало магийнарг вуй, и ву цо вуьйцург, хьайниг вац. Хьо тӀаккха кхин олугӀан лелаш ву цуьнан. Не, и таг вац и до тхан Аллах ву, 9 шо кхаьчча бер дала боху, и тхан Аллахна тӀехь харцо юьйцуш ву, тӀаккха и бахьана долуш хӀокхо тхан Аллахна харцо боьхо баш дуьйцуш верг хӀара ву, и бахьана, хӀунда аьлча и стаг доцу хӀокхуьнга до, цхьана тӀе чу эккхача, чу эккхар ма ваций, ван ваций. И хезна, цо и магийна бохуш вуьйцуш верг вац. Eén, één. Okamin. Keizer. Eén. Eén. Watila. Eén. Eén. Mahi. Mahi. Mashallah. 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 Inshallah. Inshallah. Mashallah. Цо и ши Аллах ву бах, хьайниг ву ца бах, язйина. Ah. Thank you. Thank you. Okay. My God. My God. Watila. Watila. Ah. Цхьа старость кхаччалц ма дуй, дӀадолуш соцуш, именно 9 шо кхаьчча. И сеттарш, сеттарш бу, ца гӀуш берш бу, и хилаз берш бу, дӀадолалаз берш бу. Okola fane comments. Lokaci ai ta ba. Raja okola fane comments. Цхьаболчарна до 18. Guys, Samlams. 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 The queen. Petite. Petite. They are all here. Guys, wow. Daniel. Daniel. Thank you so much. Thank you so much. Guys, yes. Аллахо дуьйцуш дон. Цхьа хӀума хаьа, и аьлла. Цхьа хӀума хаттитиш. Цхьа хӀума хаттитиш, и аьлла. Хьуна акро, асан цхьа хӀума хаьа, акро, я? Oh my God, ya, Samira, Jova. Пайхамар сан нийса. Uri unnecessary comments. Unnecessary comments leads to loss of marks. Цо иштта признавать деш дац, цунна кхидӀа вистхилийтина, цигахь логически подход еш. Yaba olunaku lwabatandise okukola emize. Luli yakeera. 33:49. Alex. Adeline. Ego. Ego. Wow. Ego. Не, со, 65 4, 33:49, еш чу-чу, аха, как раз таки, цӀий долаз, до дерш, да, Ясин. Ясин. Nathan. Nathan. Dodo. Нагахь санна хьан йиш. Йо, Джо. Ай, ти номерш а диш, кхиш проверки децан обязательно хьан йиш хилахь, сон чу кхийсан иш а дуьйцуш. Bagambe, bagambe, kundi. Tikutiya white. Tamani white. Uli aina yellow. Yellow, eyo yellow. Elisa. Kakano kagambe yellow wano tulaba wa. Mpozi nga alabye mannyo go. Muzungu yayoge. Kandaba mannyo. Kandabe, kandabe. Neda jangu tulabe. Kituufu agambe yaba. Tekako yaba. Kituufu bagambe yaba. Kuba yellow. Ekikajjo kyange ogenda kisa. Ibula omanyi okulabika bitali bibyo, eh? Ekyange nakisaawo nga kiramba nange nze naye kyonna kiyagala. Julian. Mahi. Mahi. How are you doing? Julian. Thank you so much. Agosiga bulu. Anam Ismail Julian. Ay, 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 ay. Thank you so much. Yabaye bakkiriza dda kituufu bagambe yellow. Yellow. Tagase, anagayisako olulimi. N'ebikajjo tebirongo. Ejjo kati mbagamba, ejjo nali ku live, naye nga saketi zimpita wano, Richie, welcome. Ejjo ku makya. Highland, welcome in. Guys, Highland, what's love? Yomi! Yomi! Guys, yes. What's love? What's love? Man, Highland, genda okole, Azad. Azad. Welcome in. Welcome in. Guys, yes. Kevin. Kevin. My namesake. My namesake. Namanyi nakyo kati. Thank you so much. Вообще до начала до хьа дӀадоз хилла долуш. А, ма изуко гено, гайза. Понятие муй хьакхетий шош. А хьо муха хетта? Wait, mwezi gwa November nze nenzija bakunu. Abasajja bagisa. Waddamu. Mugamba. My turn. The king is here. The king. France forever. Belgium forever. Lily, what are you doing? Lily, Lily, what is that? Madelina! Dima, Dima! Madelina! Dima! Madelina! My nigga, kai dada. Nabadde ndi kukuba live. Nga ndi wenti, sigala kugamba muntu. Nga ndi wenti. Yo sound yadde eyita wano baaba. Si ya bigambo. Wabula nga yakamwa. Kati era ddala nayagadde okwogera naye nga musajja ajja kwogera nnyo wabula mbaga n'okukola bulungi. Ne mwana. Kyokka ajja kwogera wala. Era abasajja balwanira ebikajjo, babirwanira, babirwanira, kumbe eba time for shower. Kola linnyo lyeru. Kumulisayo liri lya white. Essaawa y'okuba ebikajjo, essaawa waliwo ebikajjo, Ah, sijja kulabisa musajja. Naye jo wagwerabidde ebyaddala. Sikigambo ekyo. Ogamba ng'omuntu mbu omusajja omunyaka. Kale, jana, kale, bireba, jana, mbadde wano. Namba yabadde wano. Tugenda laba ku video, babaddewo. Ejo. Ejo, sijjukira bulungi. Ku makya nga. Ejo, twabadde wali. Yambadde wano simujjukira, naye nzijukira, yabadde nga yamba. Teyabadde nze ssebo. Wala nzijukira nze. Jjukira nagambye, nabadde wano n'ekitaba ne nga, nze nga tulina ssebo naze nseerera buseerezi bwe. Aha, yabadde yaba. Ko yangambye nga yabadde nseerera. Wamma saabadde side z'eno nga muyimiriddemu wano we. Nedda, sigambye nti yaba yabadde wano. Nabadde eno. Kale, ejo nabadde ku makya. Eyokumakya, nabasanzeewo, Mike, welcome in. Aha, wasanze otya? Wasanze otya? Nanti jjukira we babadde bayimiridde. Kyokka, Dora, gwe babadde bayimiridde wano. Dora yabadde eno. Nabadde wano eno. Yaba. Wabadde olwa. Kuba wabadde olwa, agamba Dora abadde side. Ayinza obadde olwa nno. Twali tuyimiridde we bati. Nabadde nyimiridde we nti. Muwala yabadde awo. Yabadde mabega. Dora yabadde maaso ne yaba, baba babiri. Kuliko omu. Kuliko omu. Nga nabadde wano ne nkwata, omutwe gw'ono gudde eno, naye ng'omusajja ayongera kwekubya side bw'ati. Ki ekyabaddewo? Twabadde babiri. Side wa, side wa. Patricia, thank you so much. Patricia, thank you so much. Kale, like. Twaze ng'enkuba etonnya. Nedda, ono yabaddewo, ono yabaddewo nagamba mbu okukasima mbu tugenda madu. Ava ku ebyo. Bali tetunakiseera position, ssebo. Ngenda kukebera, tugenda kukebera. Ojjukira bulungi. Tugenda kukebera, ya. Twabadde mu kakubo. Twabadde mu kakubo. Alabika okuba nga ye. Twabadde mu kkubo wano eno. Negamba, naleero naleese engatto yange nseerera buseerezi. Waliwo ono agambye asoti amana amanya yabadde awo nyakama kuba yabaddewo. Anti yalidde ekikajjo yabadde Ani ono, ani ono? Yuno, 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 oyo abadde ayogera mu maaso yawunya akamwa. Aliwo. Temuli linnya lyange. Yeah, we can sing for you, Patricia. Come here, come here, come here. Yaba. Queen Patricia, come, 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 brother. This one is a musician. He's a singer. Yeah, Yaba. Scorpion Yaba. Scorpion Yaba. He's a singer. Ana utonkwata Yaba. Agenda yimba ballerina. Bwe, so kateekeka tesobola yimbira ku ddoboozi yaffe. Ani nanyini gundi eno vibe? Oyo ali Hayani. Ategeeza kayimba ki? Kayimba all of you. What do you mean, Patricia? Which song do you want? Kale, yenna kale yadde bobo yeje adansanya. Just Oyagala kugenda nga Ngenda sente nga wano. Kasita mukiŋŋambye, mugenda kuba wano omusajja akuba ekigambo nga muwulira awunya. Muviire ku nseera emabega. Ne Roni naye, Roni naye atunga maanyi. Makya, buli akima mugabo akasoke mmale okuyisaamu ssaati. Yes, kale. Ella, welcome in. Hello? Hello? Uncle Moses. Ate nze nsobola okukwata essimu etali yange. Patricia, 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 which song do you want? Tell us. Bijjeko n'ebindi. Jjako ekiyimba. Wamenye n'ekitooke. Wamenye n'ekitooke. Tuddewo tuyimbe, tuyimbe, twabawunya akamwa. You are my And I'm so busy. No, but I'll be alright. Olaba musajja. Dickson ono. Адамал хьалаьцча хаьа суна, иза шо кхаьчча хир доций, и харц юй хаьа суна. И хӀинца со цунах ца тешара аьлла, суна реза боцуш берш хила тарло, ас бац ца боху шуна. Хьо мел чӀогӀа ойла а хилча, хьуна реза боцуш берш дукха хир бу, хьуна реза берш хир бу сено. Хьо цкъа адамана, хьо дерриг адам реза долуш, хьо цкъа адам хилалур дац. Вай массо а таг гал. Вот, хӀара Бутов вац, хӀара Бутов вай, хӀокхо бах иштта. И бохуш хӀо чохь и нохчий эгӀош лелийна, уьш ма-дарра Ӏа ца бийцина, уьш боху Бутовно. Хьо тешаш волу АллахӀ вац, цунах теша а тешаш лелла вара, юха кхано хӀокхуьнга хьакхаьчча, иза ма-дарра дац, и дин ша ма-дарра хӀокхуьнга хьакхаьчча, тӀаккха хӀокхо бах хӀара, суна ма-дарра Ӏа хӀунда ца дийцина, со эгӀа а веш, хӀунда лелийна, уьш боху хӀокхо. ХӀокхо вуьйцуш, и шо кхаьчча, и йоӀ ялийнарг, и ши чой бало магийнарш буй, хӀара царна луьйш ву, а хьо хьайна тӀе лоьцуш ву иза, а хьо сайчун бохуш ву бохуш. Метта, хьо нагахь санна сох нийса кхетац, кхин цкъа а олу хьуна хӀинца, именно и сан АллахӀ, сан Мухьаммад ву цара хьехош верг вукхара хӀинца, и шо, и ши чу Ӏаш буьйсу беш. Сан АллахӀна тӀехь цара харцо йича, хӀокхо сан ден лоькху, иза уьш бахьана долуш луьйш ма вуй, хӀинца цара цхьанхьа чу эккхаьлча, Бутов ас тӀе чу оьккхур ма ваций, до тхов тӀе хьала а валий, вала чу эккхаьлча. Хьайниг хӀунда ву иза, церан шайниг ву иза, ас боху, юха кхетий хьо? Цара шайчо шайна магийна ду боху. Царна и магийна ду, а хьайчо ца магийна, тӀаккха шу жин АллахӀ разный хуьлу. До шиитчи, хариджитчи, хӀунда аьлча динчеран хӀоранна шай-шай ву и, кхетий хьо, и Дела. АллахӀ шай ву хӀоранна. Христианашера шай Дела ву, хӀунда аьлча грекашера шай Дела ву, римлянашера шай Дела ву, хьан хьайниг ву, Ӏаьрбошера шайниг ву, и Иисус Христос шайн боккха ву бохуш лелаш волу керста стагана Бутос цхьа хӀума аьлча, хьо сан Деле хӀумаш бохуш ву хьо бохуш, хьо лелар ма вац, вуй хьо? Не, ас хӀокху ала гӀертарг хӀун ду хӀинца, именно АллахӀ аьлла цӀе яьккхина цо имча ца дийча, цуьнан цхьа а галдалар ма дац, даций? Дац, ца дийча дика хир дара ас, но хьо хьайна аьлла хӀума а доцуш, хьо хьайна тӀелоьцуш хилча, хьо нийса хуьлий боху ас. Хьайна боцу бала, хьайна тӀелаьцча, хьо хьайна мостагӀалла йолуш ца хуьлу хьо? ВаллахӀи, Дела волуш, суна сайна аьлча новкъа хир ма дац, цу АллахӀна волуш санна. Ас сайна аьлла, цуьнан хьайчун олуш ду бохуш ву хьо, цу хьайчун вообще хьо тешаш волу, хьо тешаш волу АллахӀ тешаш лелла ву и, цуьнан ламанаш деш. Цо хьайчун хӀума а ца боху, цо догӀу, и боьха мел долу магийнарг вуй, цуьнан олуш ду цо олуш дерг. Аса ми АллахӀ ца олуш, а хьо хьайна тӀелоьцуш ву и. ХӀинца тахана иза, вай хӀинца все равно дуккха а дон, вай цӀахь 95% как минимум, именно АллахӀна Ӏамал еш бу, цуьнан шен гергарнаш бу, цуьнан Буту цӀернаш бу, хӀокхунна Буту шайтӀа ду, и шун шайтӀа ала бохуш. И ши кхело магийна волу АллахӀна Ӏамалш еш буй тӀехь болу ахь буьйцуш волу нохчи? Цуьнан цӀернаш ма бу, Делах теша а тешаш Ӏамал еш шен Буту цӀер да, нана. И ши чой бераш дало магийначун Ӏамалш еш буй тӀехь болу нохчи? Не, и ши чо, иш магийна дац, и хӀо бусалба дин тӀе цара юьйцуш ву, кхара юьйцуш харцо ю, и вай, и цунах шу нийса кхета, и ма бой, цуьнан Ӏамалш еш буй тӀехь болу нохчи, ас хьайга аьлча, и ши чой бераш дало магийначун Ӏамал еш буй, ши хьенан еш буй? АллахӀан еш бу, но тхай АллахӀо и ца боху. Иш шо кхаьчча бер дала диш. И ду хьоьга дуьйцург. Ца боху. Аса да, ма ду хьоьга дуьйцург, ойла е, цхьа жима логика хьалала те, вообще хьай дӀадуьйцуш кхеташ ва вуй хьо? Не, со кхетар волу пайхамар вац, цхьа ши дош алийта. Со вийцина волу пайхамар. Суна ца хаьа. Логика бобеш яц хьуна цхьа, критическое мышление яц хьуна, наос. Гуш ду. Суна вийцина волу пайхамара жима йоӀ ялийна а вацара. Суна вийцина волу пайхамара шен чӀагӀо йина Каъбе хьалха Делах дуй биъна, шен до цхьа бер вай хьа Украинера дукха хьалийцина, хӀуй чудалийна дуккха бераш дара тӀеэцна вай наха, шайн баккъал шайн йоӀ йолуш санна, шайн кӀант волуш санна, дӀа а нисбина цара иштта дӀалелийна. Иштта шен дуй чӀагӀо йина, шен кӀанта Зайд бин Харис, хӀара сан кӀант ма ву шуна аьлла, дуй биъна юха цуьнгара хьаялош йолу цуьнан зуда, цуьнан гитайтитана, удержи жену при себе бохуша. Цуьнан шича юй, со вообще цецвийлина ву, суна айса деш бай хиъ дац и. Суна цкъа а аьлла дац и. Юха суна хиъна дац, цо шен йоӀ шен шиче яхийтиний. Хетий хьо, шен шичех шен нуц вина цо, иза а ца хиъна суна, иза дешчий бен, суна иштта вевзина а вац. Совсем кхечу кепара вевзина и дуй. ТӀаккха дона, хӀумаш хаа доладелча дац, со ши пӀелг санна, хьан гӀиллакхашах тера ду бохуш дийцина дара соьга, цхьа а хӀума къастам боцуш долуш. Хьо дан хьаьжа волавеллачу хенахь, хьо деша волавеллачу хенахь, кхечу агӀор ду. ТӀаккха вода а веди хотта, царна юкъахь Ӏаш хьо хилча, арбаш юкъахь сан нисделла иштта. Хьажа хьанеха. ХӀара иштта, иштта дуй, ду. ХӀинца бу тхан до, Иракехь бу, кхечахь бу, балош бу по сунне. Сунна дуй, иштта, цо ялийна, цундела хьадогӀуш ду тхо иштта. А шу шича ялар, да, иштта, мегаш ду. Ну, шу дуй бохуш, шен коч вац, цуьнан бала бац соьца. Да, вай культура а ца хоьтту соьга, дац? Гал ма ваккхийталахь, Ӏийса, гал ма ваккхийталахь, гал воккхур ву. Гал ма ваккхийталахь. Хьажа волавелча, шичега иштта яхийта мега шайн иштта долуш ду, нормально ду и, да, аса боху. Ну, ас дийча кхетар вацара, ас хӀума ца элира, сайн дагчохь Ӏадитти ас. Тхан дац и нормально. ХӀара ма дац гӀиллакхех тера аьлла. Хьажал, шен йоӀ шен шичега йохуьйту цо, ша шен шича ялайо цо. Плюс и берий даладо. Соьга иштта вийцина вацара хьуна. Ас чӀагӀо йоккху вега, иштта ма ца вийцинера соьга. ТӀаккха со левин ма хилла, дуьтчо дац, бакъдерг ца дийцина соьга, бакъдерг иштта хилла. Шаьш Ӏарбоша хьан боху. А тахана оццахьа, церан муфтият дуй, духовенство, цо а догӀна, и Иракехь магош ду, по сунне пророка 9 лет можно жениться аьлла, Google чу валахь, хьайнинахь гахь, а хаттахь, цара эр догӀна вега. Ду тхан иштта. Хан ца доху вай? И се гӀиллакх Ӏадат ду, и бусулба дин дац, и се Ӏадат ду, хӀинца до, хӀинца хьалоцур ву суьйли махка, церий до. Да, да, да. Гал ма ваккхийталахь, гал ма ваккхийталахь, Ӏийса, гал ваккхониг цхьа хӀума дал ду. Сунна боху цара, Ӏадат ца боху, сунна боху цара, сунна, пророк, Къуръан, сунна. До шен атталлин дуьйцу, хӀинца ас хьоьга пример яло хьуна, до суьйли махкахь, церан дуккхин до. Ӏийса, Ӏийса, цхьа хаттар дайта, цхьа хаттар дайта. Аса хӀинца хьо, хӀинца и бусалба дин чуьра уггар чӀогӀа учёнаш бац, уггар чӀогӀа дин дойуш цунна толкан. Царах цхьаннех хӀу, короче, и бакъ дац, Бухари балаболу бу, Муслим балаболу бу, Ибн Касир балаболу бу. Хьо, хьуна, хьуна. Не, хьайца цхьа къамел хезар суна. Цхьа тхо цӀерачара суна чу шайтӀа даьлла бари. Хьо вари цаьрца уьйтӀогӀанчаьрца, вари? ХӀа, уьйтӀогӀанчаьрца вацара со базар. Хьуна мичара хаьа и къамел? Собар де, и къамел хьуна мичара хаьа? Суна хьох динций дукха хӀумаш хаьа хьуна, ахь Махачкала дина. А, со, хӀу ю? ХӀу бара? Ас хьуна дукха хӀума хаьа, хӀо чохь ца лаьа суна дийца, дийта, ас хьуна лаьа личка. ХӀу мичахь динарг хаьа бара? Ала тӀехь лела шу всю жизнь цхьа ма. Собар де, мичахь динарг хаьа бара? Ас хьоьга тӀаьхьа хӀо чохь Ӏа тӀе вай, хьажа, ас хьоьга дийца, дийца. Ма Ӏе, ма Ӏе, ма Ӏе, ма Ӏе. Хьажа, собар де. Собар де, ца нех, эт бохончан, ю а вар хьо, вацар. Со никогда ца ван цхьанне нега, дуьйса со гӀур волуш вац. Хьуна мичара хаьа? Хьуна мичара хаьа? Суна дукха хӀума хаьа, хӀинца ас хьоьга дерг ца дийца. Со хӀо чохь аса, собар де, и шу кино яц шу, Союз мультфильми, и ас чукхоссар, ас хьо дуьненна мел дукха хӀума гойтур ду, хьа, массо а матте доккхуш, ас интервьюш лур йолуш ю. Хетар ю? Хьо вуй, хьо? Хьо цу юкъахь вуй, ахь эхь гучуваьккхи, ахь Ӏуьргара дели хьо? Хьо вуй лично хьо? Хьо сан нах терроризировать бан уьйтӀогӀанчарна юкъахь ю хьо, тота? Всё, да, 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 хьо, хӀара яйца иза Россица дерг дӀадер ду хьуна, шу проституткаш дуй, аша хӀора нохчашна жоп лур ду хьуна. Хьажа, сан жоп ло хьуна. Аса Аллах да, аса Аллах Дела ву, сан теша, аса Аллах да. Ца Аллаха веш, вац хьай цӀога ца тойш. Вайн ца Аллахе, чу дач, ахь кхо хьокхуш дац, ца, хабар сенни ца чу. Хьо суна коча дола гӀерташ. Хьо суна коча йолуш ю хьайн Аллах бохуш, нера хьо цунах еш яц хьо. Итари? Ас те цӀаьча, ца вешан, ца галок баккхерчу, хьо проститутки цхьа а тӀелоцуш яц, собар де, ахь лебарес дакъовле. Хьо цхьа а тӀелоцуш яц хьо, но суна уьш коча духкуш ю. Итари? Ас боху, со а ца веш цу Аллахах, аьлча даийтина. Суна коча сен Ӏуьттуш ю ша? Сан цӀерачера уьйтӀа а оьхуш, хӀун дан лелаш ю шу? А? Шу балаьча хӀун нохчо кхо дола гӀертачун дац шу и дин? Шаьш къобалде, шаьш хьакхийша шайн дин, шайн пайхамарца тӀулгаш хьоькхучу мукъана. Шу балехь кхера а дина дин тӀе лацийта гӀерташ ма яц шу проституткаш нах. А? Шу кхера а дина дин тӀе лацийта гӀерташ йоцу. Те пагалш. Бото, Дела, ма ца осал таг ву хьо, везан Дела, да? Осал таг хьо, хьан да, хьан пайхамар юкъ. Осал таг хьо, хьан да, иштта долу берцижнаги осал. Шичицижнаги осал хьо. Ала, ала, шичицижнаг, берцижнаг осал хӀуми. Хьажа, ахь со хьан уьйтӀа ван, ас хьоьга аьлла, со цӀа а ца гӀур вац хьо нехан уьйтӀа дуй. Хьо, хьуна и къамел хаа йиш яцара, хьо цу уьйтӀа ца йогӀу. Алла, Дела вара ца ван со шу уьйтӀа, цхьанне де уьйтӀа. Цхьаъ и дон. ШолгӀа делахь, со никогда гӀур вац хьуна. Со гӀуш хила, именно хӀинца ахь боху, ас со хьуна тӀекхача хьожу, со цӀа гӀур вац хьуна, хьан дена тӀе гӀур вац хьуна. Со любое время связа ву, хьо тӀекхача йиш йолуш ву суна, любое время. Просто хьайн фамилия цӀе яккхий, хьайн хлеборез гайта, хьан волахь со любое время. Бас хьо саннаш тысячами ю хьо арахь, шайн цӀе яьккхина, суна тӀе яц яхьаш, и нир дӀаоьхуш. Хьан яккха шайн цӀе яккха, шаьш мила ву хаийта, шаьш хӀун дохьуш догӀуш ду хаийта. Хьан кховде шайн хӀума. Хьан кховда шайн дов, хьан кховдо таг ма яц шу цхьаъ. Дер ду, хьажал. Дел да, яц, шу цхьаъ таг яц шайн дов хьан кховдо. Шайн цӀарах дов хьан кховдайш? Ас цундела хьоьга ицци хьала ма яра, со теша, сан дин муха ду хаьий хьуна аьлла. Ахь хӀума боху, хьан цӀе да веши бехк бац хьуна, я цхьанне де сан гӀуллакх дац хьуна, цӀе, ву ит эс тӀе дин тӀехь ву хьуна, со хаьа хьуна, хаийта боху, юхалу, хӀунда аьлча хьан де цӀе бехк бац хьуна. Да, со бо де, цӀе тӀе дӀаелла хӀума ши, со да волчу цӀе тӀе леллаш дӀаелла хӀума ши. Ас харц бана ба, иш ас бакъ вийр бац, иш хӀунда аьлча хьан дана цӀе тӀе че абсолютно хьох жоп дала дезаш бац. Цаьргара хир ду, къамел хьуна мичара кхаьчча. Ца вара цаьрга, ва. Не, ас, суна чохь болчу дукха болчу не информация хаьа, и хаьа аьлла ас. О, как ФСБшник ву, мила ву? Ох, ди, худ информация. О, мичара. Хьо со ва ма тахь ву. Со баде хьуна, да баре суна-м ца хаьа, например, хьох лаьцна, хьо чуьра цхьа суна, хьо чуьра цхьаннех лаьцна хӀума хаьа оьшуш дац. Суна бакъдерг деза. Суна бакъдерг дуьйцуш верг милла накъост ву. ХӀета? Суна ас бакъдерг дуьйцуш верг лара лор лерам бо. Буянаг буя ду, цӀеннаг цӀеннаг ду аьлла ваьхьаш верг. Суна сакхт ши, суна проблема. Сан кӀезиг бан буьйцу хӀума шуна. Ну, цундела ахь тӀаккха, ахь суна тӀехь харцо ма юьйцу, хьо уьйтӀа вани, ахь цхьа оьзда йоцу хӀума ши, цхьа ас хьо даже и тем не менее са детта ас хьуна дуй, хӀу яра, ас Хьуна и къамел мичара хаьа ала да? Хьуна къамел мичара хаьа? И уже второй вопрос ма дуй, ну, ас хьо А, и второй вопрос, да, и хӀунда ца олу? Хьажал, ас и хӀунда ца олу? Ас хьо кхетий, ас хьо кхетий, цхьа а ма волу. ХӀинца примерно ас хӀинца, ас ойла йо, хӀинца ас цхьа ма аьлла, сан ден, ненан, вешин, бешин бехк ма баций, баций? Значит, так же, аса со де бохуш дерш ма даций, значит, ас со ву жоп дала деза. Так же сан мнение ю, иштта ахь бохий, хьан цӀераче цхьанне ден тӀе гӀу, цхьанне ден ван бокъо яц, я гӀуллакх дац, я йиш яц, хӀунда аьлча хьо ву аьлларг, значит, хьуна тӀе кхача везаш, кхача лууш валахь. Хьан цӀераче, сан цӀераче. Ца кхачалуш, ца кхачалуш Ӏаш ма бац уьш, просто шайн последствияш хууш Ӏаш бу. Ас со эснени тӀе, ву ахь тӀаккха суна тӀехь харц а ма тилли, хьо хир ву, ас юха ван бохуш, цхьа оьзда йоцурш, ахь и шийсна ира, Вот ахь хьуна и къамел мичара хаьа ала, хьуна ма къам хаьа йиш ма яцара, хьуна мичара хаьа. Ас хьуна лахьа, со чохь каждый чун полный досье охьалур ю кхунна хӀоранна. Ва, хьо, да, дӀакховде, Патрушевга дӀакховде, уллехь ву. Не, ас дукха дерг ас хьо боху, может, хьо теша верг вару, ца теша верг кару, но хьо ца теший хаьа суна кхинаш санна, ас хьуна лаьа ас боху, ас хӀоранна автобиографи шу цӀахь ма Ӏийна, Вай, ахь хӀун до царах? Ахь царах хӀун до? ХӀун деш ву? Коллекция еш ву? ХӀан, и дац, ас бо до хьуна. Хьо хьажа, хӀинца хьо чуьра автобиография ахь до хӀума ма дацара, хьо бакъдерг лоьхуш вала. ХӀета, хьуна бакъдерг ца деза. Хьуна нехан автобиографияш еза. Хьо бакъдерг лоьхуш валара, хьуна хьо чохь луьйш верг милла мичара вала, хьуна кӀезиг бала хир бара. Хьо бакъдерг лоьхуш араваьлла вац. И ю хьан проблема. Хьажал, вайн юкъахь хьан нохчийн мотт буьйцуш нохчий боцурш дукха буй? Бу. Ахь хьуна церан автобиографи уьш нохчий бац хаа дезий? Уьш муьлш бу хаа дезий вайн? Султан Мирза нохчи вуй? Вац. Межиев Салахь вуй нохчи? Межиев Салахь? Сон да точно хьо ца. Ма муха ца хаьа, нохчашна бусалба дин чохь пуьчаш юьтуш лелаш верг нохчи хир ву аьлла, хьуна мичара дагадогӀу? Пуьчаш буьтуш лелаш ву-кх нохчашна. Главный пуьтилежик ю-кх цу динехь. ХӀунда аьлча цо бакъдерг хьан ма ца дуьйцу чуьра. ХӀинца хьуна Албуракъас дийцина аяташ, хьадисаш, хьажал, оккхахь пайхамар хӀара бо, ай Алла, хьуна цӀа хезий маьждигехь дуьйцучу? Ну, и да ма дац, и цу, руяр, да ма дац, дац, нохчашна, гӀалгӀашна дуьйцуш дац, уьш дуьненна хууш ду. Суьйлуш наха, и таджикаш наха, и афганчаш наха, и массо и дин, но столетиями хилла меттиг, цигахь болча массарна цаьрга къурд алийтина уже. Нохчашна ца, нохчаш и ца алийтало. Нохчий байам ло, но нохчий къурд ца алийтало. А хӀинца вай вовши баганаш хӀун нислур ду цунах? Ну что, можно сказать что-нибудь? Вай вовши баганаш хӀиттар хӀуманна нисло, хьо цхьа миста гӀерташ ву, и баганаш а дойнаш ца хӀума нислур ма дац, и хьох нах нийса кхетар бац. Ай дойнаш ца йохуш, и хӀумаш оьзда йоцурш ца йохуш, хьо нах хьайх кхетавала, нийса кхетавала лаьаш хьо валахьара, и хьо нах хьайх кхето, хьо хьайх нах кхета лууш хьо валахьара. Не, ца, хьажа, ца, чу вочу, ас хьан корта боккхар бара бац, ас хьо хӀу хаза къамел дийр ду моч ву хьо. А? Ас хьо хьажа, нохчи, абада нохчи и угрози, нохчашна ва. Оккха демократический пачхьалкхе таӀ чу юкъ, и къамел деш ги. От 5 до 10 лет угроза. Ты вообще, ба, и къамел нохчашна ва дича хӀун дора хаьий? Таг вийна сан лоруш даро нохчаши. Тайп хьакху, полный опущенный воро, хьаялел шай шнир. Ху тхо таг ху динчун вуй, ху, и ху къамел ю таг вуй рубу. Хьаялел шай шнир вали, хьаял полный опущенный воро. Нохчи бахьа ца бахьа, нох ца гӀовши хьо вуйр ву. Гуто, гуто, аса цуьнга аьлла, аса Ӏийсага аьлла, аса Ӏийсага, цхьа жал дац, цхьа дала долуш, жал шен кертара дийчий жоп доьху, хьайна бу нохчи. Сказать можно что-нибудь здесь? Спросить, узнать. Давай, давай, Муса, можно сказать. Бисмилла. Это Иса, правильно? И написано. Иса, вы? А. А я, скажи мне одну вещь. Ислам, скажи мне одну вещь. Ну, как по разговорам я понял, что ты к религии относишься очень серьезно. Ну, как ты говоришь, это для тебя серьезная тема, не какая-то ерунда, да, ты серьезно. Но тем не менее, ты говоришь, что вот пророк, он не женился. Жоп дала атта ду нохчийн маттахь. Цуьнан жоп дала атта ду нохчийн маттахь. Раз мы бьемся, мне на русском легче объясняться, честно говоря. Цуьнан нохчийн мотт дика хаьа, цуьнан нохчийн мотт хьуна жоп дала атта хир ду ахь цуьнга нохчийн мотт. Нохчийн мотт жоп дала, но раз мы есть. Ты понимаешь русский? Цундела, ну, вот, цуьнан мотт цул хаьа, цундела бохуш ду ас. Нохчийн мотт алита, жоп алита, нохчийн мотт. В общем, вопрос такой. Ажла, когда я первый раз услышал, что Мухаммед, ну, женился на маленькой девочке, потом, в общем, сам знаешь эту историю. Ну, конечно, для меня это было, как сказать, ну, я даже не знаю, как это. То есть не то, что странно, как-то вообще я не понял, как даже на это реагировать. И я это формат услышал, и услышал номера. Он номера говорил. Я зашел в интернет, открыл номера, да, начал читать. Читал номера, потом я зашел на английский сайт, там есть на английском, потом я взял арабский, вот то, что там написано на арабском, перевел на русский, перевел на английский. Ну, несколько часов этот вопрос исследовал, читал разные моменты и пришел к мнению, что он, когда она еще маленькая, то ли 8, то ли 9 лет, он ее забрал домой, и там и написано «консумировал брак». Что значит консумировал? Это значит, что у них были близкие половые связи. Не, не, помолвка. Да, нет, я скажу, я же изучил. Я когда тебя слушал, ты сказал, да я там слышал, ролики были. Вот я думаю, а если для тебя этот вопрос важен, а почему ты сам не сел, сам не открыл пять-семь источников, не переводил, не выяснял? Ну, если он тебе важен, а ты ссылаешься на ролики, я ссылаюсь на литературу, которая в интернете есть, переведенная на разные языки. Я переводил, использовал переводчики, использовал искусственный интеллект. Я узнавал, что такое слово «консумировать». Я смотрел его на английском, я смотрел его на русском. Я думал, почему на русском где-то не написано, почему здесь на английском написано. То есть после этого разбора полета 2 часа, может, 2,5, я уже для себя четкий вывод сделал. Да, он 8 или, поскольку там 9 лет забрал домой, он с ней переспал. Все, это уже я разобрался в этом до конца. Но я не был, для меня этот вопрос не был, я не могу сказать, что, о, я, как ты говоришь, это не смейте оскорблять. Для меня всегда было так, ну, кто хочет, что говорит, у меня свое мнение. Ты говоришь, мне это важно, но ты не сел и не разобрался в этом вопросе. Ты слышал ролики, как другие люди говорят, но если другие люди пропагандируют, занимаются пропагандой, а мы видим даже во время войны, когда занимаются пропагандой, это пропаганда, это неправда. Если тебе это важно, почему ты сам не сел, 3 часа не потратил, не разобрался? Я разобрался. Я реально разобрался. Я номера аятов, хадисы, что там было, находил, я переводил, я смотрел. Я в одном, на русском не было слова консумации. Я взял арабский язык, я его перевел на английский, а потом английский перевел на русский, потом арабский перевел на русский. Я нашел слово консумация. Там в оригинале есть слово консумация. Консумировали брак. Что такое консумировал, я узнал. Значит, переспал с ней. То есть привести в исполнение боху ду. Консумировать, это значит, ты когда женщину женился, пока ты с ней не переспал, ты этот брак не консумировал. Ты когда с ней переспал, этот брак, вот ты консумировал, вот так и называется слово консумировать. Ну, получается, привел в исполнение, так сказать. Да, да, получается так. Но дело в том, что ты когда смотришь... Но почему ты это не исследовал, если тебе это так важно? У меня к тебе просто человеческий вопрос. Реза хӀунда дац, стенна реза дац вообще, я вижу, что я... Смысл в том, что когда человеку важно что-то, он должен потратить время, он должен разобраться, он должен... Не, и дина аьлла яздина ду, яздина хилча, шайх, Ӏалимаш яздина хилча, стенна реза дац. Ну, как дело? Что он говорит? Он говорит, да я там, я слышал ролики. Ну, какие ролики? Как можно роликам доверять? Открой переводы, открой арабский язык. У тебя есть переводчики, у тебя есть искусственный интеллект, у тебя все ресурсы есть, которых никогда не было у наших предков. Все у тебя есть под рукой. Ну посмотри, я тебе говорю, я разбирался, он реально с ней переспал, когда она была ребенком. Это все, это факт. А ты говоришь, это нет, потому что я ролики это услышал. А Google что, это доказывает, что это правда? Google это... Нет, что, ты берешь тексты оригинальные на арабском языке, ты их возьми, эти тексты, и переведи на язык. Вот возьми оригинал и возьми, сейчас в интернете есть 20-30 разных переводчиков. На искусственном интеллекте, обычные переводчики, платные переводчики, бесплатные переводчики. Ну, открой, и бакъ дац, Мусак, и бакъ дац, жуткий шинел да, искусственный интеллект, теша, теша, мули ду. Вот и боху аса. Ты не понимаешь, я вам говорю, возьмите арабские слова, переведите, переведите. Не верю, не верю. Ну, не разбирались, не разбирались, вы сами говорите. Не верю, не верю. Я не верю. Ну, потрать время, потрать и разберись. Я же сам разобрался, но потрать. Ну, значит, тебе, значит, 100% Гога. Тебе на Гога, 100% бред дюк. Тебе 100% бред дюк. На правду наплевать, тебе просто важно свое мнение, и все. Ты не хочешь разбираться, ты не хочешь читать, ты не хочешь переводить, ты не хочешь исследованиями заниматься. Зачем мне читать, если есть алимы? Я могу спросить у имама, спросить, зачем мне читать? А имам, что он тебе скажет? Он тебе, если это так, скажет, это так, да? Конечно, имам не будет. Подожди, имам не, свободе имам пуч буттур бу алба. Просто пуч буттур бу. Да, да, и цун хеду. Да, и да, и цун бехк ма буй, хьан бехк ма бац, и он попадет в ад, и хьан бехк бац, цун пуч буттур. Стопроцентно, стопроцентно, вот, я вот это и говорю, Иса. Ас и бах. Аса и бах. Собар де, хаттар ду сан, иштта имамех теша а теш, цо харцдерг дуьйцуш лаьтташ, хьан цунах теша а теша. И сийна тӀе яла. Чекхвалийта, чекхвалийта, вопрос конкретный у меня. Не сийна тӀе, а конкретный вопрос. Цунах теша а теша, сан 9 шо кхаьчча шича ялийча, суна цхьа проблема хир яц, тӀаккха яц. Вот по этому утверждению. Имамин хир ду-кх, хьуна цхьа а проблема яц, имам всё будет отвечать, если это неправда. Шича яла дац, цо лаьцна хьалха а ца алийтар, цо юур ваьккхар, со ин до, суьйли махка хьала. А, Иса, а. И до суьйли болчо хьа цер ду-кх, и бусалба динца связана доцуш, да, и до. Дац, и суьйли дин ду, и баккхийчара олуш хезна хьуна, суьйли дин ду алар баккхийчара. Суал это гуду, и даже динца связана доцуш цер ду-кх, и до бер дин ма диннахь шен заказ йоккху цара, шайн кӀантана ялура, кхечуьнга маре йитиш юуш цхьа. И ду тӀаккха шича юй шен, шича. И шен шича яла йоккху цара, например, да, церан Ӏадат ду и. Царна и мегаш хилча, суна са бала бац царна, царна вайна ца мега, хӀунда аьлча вай шича йиша вайн цхьаъ ю. Церан Ӏадат дац, и суннат дуй, я Иса, суннат дуй, церан Ӏадат дац. Уьш вай лулахь кхин а нах бу уьш. Вай лулахь Ӏийна къаьмнаш ду уьш. Церан вай санна хилла гӀиллакхаш хӀума. Цаьрга бусулба дин вайна чу 800 шо хьалха хьакхаьчча, тӀаккха цара и лело долийна вайчул дуккха хьалха. И вай хӀинца и лело дӀадолийна дац, и вайга леладайта гӀерташ. Тумсош, мумсо и хӀумаш ю араваьлла, и ши чой баллаш, и суьйлаш санна, Альбурак. Леладайта гӀерташ. Альбурак, аса цхьа хаттар ду, тӀаккха иштта хӀокхо ма боху далахь, тӀаккха гуьржий хӀунда дац, осетинчий, гӀалгӀай хӀунда дац, дац, хӀокху агӀор болчеран хӀунда ду? Дац, керста боьхамаш ю, цундела дац, ца базна. ХӀора къоман шен Ӏадат ду, керста балахь, бусулба балахь, разница яц, шен Ӏадаташ ду къоман шен. И бусулба динца дац и связан, аша бусулба. Имамега хатти. Суьйле иштта Ӏадат муха хуьлу нийса вай лулахь хьалкхиъ боху, кхиъ долу къаьмнаш шаьрца. Вай сан къаьмнаш шаьрца юх-юха хилча, цхьатера ма хуьлу гӀиллакх дерг, кхидерг. Цаьрга 800 шо хьалха хьакхаьчча боху, бусулба дин дуй нохчашна. Хьакхаьчча, эцу имам Шамил тӀе дуьйна вай использовать и бусулба дин вайн толкать де гӀерташ, вай Ӏе гӀерташ, и бусулба дин шаьш теша ма баций уьш, тӀаккха ахьадисар цара уьш теша бу бахахь уьш, вайна цара и дуьйцу бахахь, цара ма вайна цара ма. Собаре, собаре, собаре. Хьо экран тӀе хьажа. Экран тӀе хьажа. Ай, экранех тхо теша дац вообще, ша жуткий пал бу, аш куьйш бу, чо хьа гал ма ваккхийта, Ӏийса, гал воккху, не сан дуй, ша пал чу бетта. О, гал ма ваккхийта, Ӏийса, чу вен. О, Мусаки бохучу цхьа хӀунарин, цхьа искусственный интеллект, цхьа жехилистский, цхьа хӀумаш дуьйцуш, вообще гал воккху, чо гал ма ваккхийта. Экран тӀе хьажа. О, хьажа, гуш ю, экран гуш ю. Бисмилла. Ну, хьажа. 33-й сура, 37-й аят, ту пайхамар шен дайша шен йоӀ цецъяккхар лаьцна ду. Ну, хьажа. Тафсираш ду, переводчик ву, Эльмир Кулиев, унитаз вохуьйтун, и оьшуш вац вайн, Абу Адель ву, Абу Адель ву, хӀун боху хьажа. И вот ты, о пророк, говоришь тому, кому облагодетельствовал Аллах, цхьа микрофон ну летаешь, облагодетельствовал Аллах, даровал веру, и кого ты, о пророк, сам же облагодетельствовал, освободил из рабства, а затем усыновил. Говоришь сподвижнику по имени Зайд ибн Хариса: удержи при себе свою жену, не разводись с Зайнаб бинту Джахш, пайхамаран дайша йоӀ ю. И остерегайся Аллаха. И ты, ладогӀа, просто последовательно, просто приход ду шуна. Пайхамар хӀун дуьйцуш ву хьажа, хьайн зуда сацийла хьайгахь бохуш, цхьаъ дуьйцуш ву, деана шена аят долуш. И ты, о Мухаммад, скрывал в своей душе то, что Аллах сделает явным. Скрывал то, что Аллах уже сообщил тебе откровением о том, что Зайд разведётся с ней, а ты сам женишься на ней. И ты боялся людей, лицемеров, что они скажут, что Мухаммад женился на бывшей жене того, кого взял себе сыном. А между тем Аллаха следует бояться больше. Потому, после же, да, после того же, как Зайд удовлетворил своё желание по отношению к ней, Чистой воды подстава, ёпта. Женился и имел с ней близость, и затем развёлся, по завершении послеразводного срока, Зайнаб, мы женили тебя на ней, чтобы для верующих не было затруднений. Этой женитьбой, ладогӀа, хӀара Аллахо ялийтина ю шуна, дайша йоӀ. Этой женитьбой пророка Мухаммада Аллах Всевышний отменил доисламский обычай, когда разведённая жена приёмного сына была запретной для человека в отношении жён их приёмных сыновей, когда они, их приёмные сыновья, удовлетворят свои желания в отношении их своих жён, жениться, иметь близость и затем разводиться с ними. И веление Аллаха обязательно исполняется. Вот, а почему ты золотую рамку это не повесил у себя? Вай, ас хӀара Собар де, собар де, Буту, собар де, собар де. ХӀинца ахьа дуьйцурехь, хӀинца ахьа дуьйцурехь, со нийса кхеттехь, и до ислама и мегаш ца хилла, и яло, да? Ислам тӀедеъча, и боьха Ӏедал дӀадаьккхина, яло магийна-кх, магийна, яло магийна-кх, магийна. И бакъ хуьлийла дац, со теша вац, со теша вац. Со ца теша, со ца теша, особенно. Со теша вац. Не, ладогӀаш, киснахь аят долуш Аллахо даийтина. Ахь хьаяло езар ю аьлла. ХӀара пуч-буч воло лелаш хилла. Придержи свою жену при себе, бохуш. Представь, де пайхамар. ХӀокху Аллахо ша хьан ма боху? Мы тебе ниспослали откровение, в котором ты чётко знал, что мы женим тебя на ней, бо. Ара хӀун дуьйцуш лела шу хьовсийша? Вот. И вай вуьйцу, и вай тешаш верг и вац, и вай тешаш верг и вац. Вац, подменить вина шун 100%. Яъни, и боху ас, хьо хьаеш йолу интернет чу вали, дӀаесеш шуна хьо теша, и переводчик, и долу, со ца теша. А, верза, ахь кхинаг дала де суна, кхин аят, 33-й сура, 37-й аят, кхинаг дала де, валу хьан да. Хьан экран хьалалате, Къуръан тӀе ерзе, перевод дийр вай цу тӀе, хьалалате, гайтиш кхинаг гайтиш тхуна, кхин аят дуй шу гайта. Хьан гайтиш я Далла докъа деттарг, кхин аят гайтиш тхуна. Ислам, Ислам, Къуръан тӀехь дуй, Къуръан тӀе деш хьуна со. Къуръан тӀехь дуй. И махь яккхира, цхьа а тӀекхетар галдала ма дац, дуй. Цхьа адама маттахь хаза паргӀат дуьстала, а махь яккхира, цхьа а Ас хаттар ло, сабуде, Ислам. Ислам аьлла хьуна, Ислам аьлла шуна, цӀе яккха атта хилийта еза цӀе йолу. Хьажа Ислам. Ой, машалла. Хьажа Ислам, ду вай Ӏадаташ олу цунах, Ӏедал ду и да. Вай Ӏедал ду хӀинца иза. Аллахо вайна хьанал динарг хьарам деш. Хьанал йина шича вай хьарам йо, ца ялайо. Хьанал йина вешех йицнарг вай ца ялайо. Кхин иштта дац иштта. Дейш йоӀ, ненаш йоӀ, дукха букъ дац, шичой, ца балош дуьхьал девлла ду вай, в отличие от наших соседей, суьйре дац. ТӀаккха хӀинца хьажал хаттар ду хьоьга. Ӏарбой буй, бусулба Ӏарбой, хӀинца чохь волу султан санна Ӏарбой буй, бусулба Ӏарбой буй, шен махкахь Ӏаш болу. Цара хӀун хьарам до шайна, Аллахо шайна хьанал динарг ала хьан хӀун дац? ХӀинца хьажал, хӀинца примерно хӀинца хьуна яло мега аьлла, ахь ду бахахь боху ас, хӀинца вай Ӏадато, вай иштта дац аьлча, ахь и ца динера хьуна къа дац, дац, и тӀаккха хьайн Ӏадат. Аллахо аьлла, ша хьанал динарг хьарам ма ду аьлла ша аьлла. Ну, и къа дина хилийта, къа хилийта. Вай хьарам, вай хьарам, не, вай хьарам ду аьлла, Ӏарбой бу вай дуьйцуш берш. Хьажа, Ислам, Ислам, Ӏарбой бу вай дуьйцуш берш. Бита Ӏад нохчийн кафирш боьхамаш. Ӏарбой буй, бусулба Ӏарбой, ладогӀа чётко, бусулба Ӏарбой буй, цара иштта вай санна куьг тосий иза бусулба динан, хӀара оха дийр дац, хӀара дан тхуна мегаш дац, хӀо Къуръан тӀехь яздина хиларх, оха тӀелоцур дац, олий цара цхьа а хӀума. Не, вай Ӏарбой церан гӀиллакх-гӀуллакх вай гӀуллакх ма дац, вай ма ду вай гӀиллакх-гӀуллакх, вай цара деш ду, гӀуллакх ду, сан бала кхаьчна, хьо дукха вахарг, сан бала кхаьчна, хьан ца кхаьчна, сан бала кхаьчна, со хоьттуш лелла, интернет чохь, ладогӀа, интернет чохь хьежна со. Хьажа, ладогӀа, Ислам. Ислам, ладогӀа, со хьежна, интернет чохь хьежна, массо а меттехь хьежна. Цара иза Къуръан чуьра, суннат чуьра цхьаъ хӀума шаьш дан дешар дац, я дан дахьар дац, я тхан Ӏадаташца догӀуш дац, аьлла, цхьа хӀума дӀатоттуш бац и нах дукха вахарг. И вайн церан, вайн хӀун бала бу цаьрца, цара и лелош дерг доцург, церан дукха дуй. Хьажа, вай дац кхин тӀаккха, царна даийтина дукха дуй. А? وكذلك أنزلنا حكما عربيا боху, нийса хилла тӀаккха, хилли, оказывается. Хали. Не, вай церан Ӏадаташ кхин тӀехь ма дац, маршалла ду шуьга. Маршалла ду шуьга. И, хьала, и цхьа боьрша нахана юкъ кхаьчна дац, цхьа шайн хӀуманна тӀетовжа, шайн хӀума ала а дона, харцдерг харц дан, бакъдерг бакъ дан дона, оцу нахана юкъ кхаьчна дона. Хотя бы дона, и тӀелаца шайгахь доьналла ца тоьаш дона, цхьа приходаш еча дац, цхьа дуьйцург дона, цхьа сийсаз деш, ловза мукъана ма дайша и дона. Шайга дош делча, шаьш дистхила дош делча, хотя бы, делахь, суна ца хаьа, со ваьхьар вац шуна, и тӀелаца дона, и къастам бан аьлла, Ӏад Ӏайша дона. Я юкъа а догӀий дац, цхьа ловзуш дона, даккхий нах ду, цхьа де бен дац, цхьа даккхий нах ду шу дона. Цхьа ца башамаш бац вовшен дона. ХӀума лаха лууш, хӀума къасто лууш волу стагана селли ден цхьа хӀума дуьйцучу хенахь дона, ойла хӀума ду-кх кху чохь дона, делла ду-кх дона. Ас цхьанне, ас цхьаьнге ца веший, цхьанне сий тӀекхийча хӀума аьлча хезий хьуна. Цхьанне де сий тӀекхийча вац, ца веший хӀума бохуш вац, наоборот, дона, вовший дона, цхьа шайх нах кхеталахь, шайх нах кхетийта лууш далахь, нахе цхьа баганаш ца еча, дойнаш ца дохуш, нах къехка а ца беш, дӀаваккха хӀара, дӀаваккха важа, дӀаваккха, тӀаккха хьо мила кхетаву, тӀаккха бег лохкуш хилча, тӀаккха дона. Ислам, хьажа, Ислам, дукха, хӀинца аса хаттан долу хаттар ду, сан хаттан долу. И цунна жоп-м дацара хьоьга. Ну, хотя бы цхьа ойла ойла елла, аса хьайга хаьттинчунна, иштта цхьа коьрта чохь цхьа «ой» аьлла мукъане цхьа хӀума кхолладеллий ахь коьрта чохь, хӀара хӀун дара аьлла. Хьо со хӀинца, хьажа, Путин халиф России. Хьо хӀинца соьга цхьа эрна ойланаш яйтина, со жоьжахате вайта гӀерташ ву. Вац, со шу массо 100% бусулба дан гӀерташ ву, иншааллахӀ, сайн чохь гӀуллакх хир ду. АлхьамдулиллахӀ. Хьуна адамийн мотт, хьуна, адамийн ган, хьо ахь ладугӀу, ахь хаза кхета а вода, хӀокхара санна цхьа маьхьарий хьоьхуш, истерикаш еш хӀума а ца, тӀаккха хьоьга ладогӀа а дог ду адамийн. ХӀокхара къехка дукха воцуш ду, хьо паникаш йохуш, оьзда йоцурш, тӀаккха цхьанне деш ладогӀа а даш дог ца доуьйтуш, эса, наоборот, нах къехкош бу, хьо кхета волуш ву, хьан чохь берш, цхьаберш, наоборот, и нах къехкош бу кхин чӀогӀа. Аша цхьа шайга дуьйцучуьнга ладугӀуш, цхьа маьхьарий ца хьоьхуш, аша цхьа адамийн мотт буьйцуш хилча, шуьга ладогӀа а нехан дог долуш ма дарий, аша и маьхьарий хьоьхуш, паникаш йохуш, ара кхуьйсуш, блокировать йо, ийман дича, наоборот, шу нах къехкар бу, шу кхетар волуш да вац а тӀаккха. Хьан иза и вай нохчий общий хӀума ду, иза вай шен дерш ду, уьш Дела да вай, хьун бакъде, вай чохь цхьа инопланетянин вац хьуна, нохчий бу хьуна чохь берш. Цхьа а цецвала уьш хӀума дац. Вай иштта нах ду. И вай вешан хӀумаш дац иза, вай нах ду хӀара. Вай вешан хӀумаш ле ма гӀерта. Хьайн чохь бу разный нах, сан чохь бу разный нах. Шайн дерш маликаш дац вай. Цундела, ну, аса на негативный хӀуманна отвлекаться ма де, отвлекаться ма де. Хьан соьга хьуна чётко хаттар делла, Ӏаьрбоша вай санна иштта куьг тосий иза динан, хӀара оха тӀелоцур дац, тхо дешар дац, тхайн шича яло дешар дац, тхан вешех йиснарг яло дешар дац, тхайн хи мел ду уьш вай тӀе ца лоцуш. Уьш тӀе ца лоцуш, куьг тесна меттиг хаьа. Сан церан гӀиллакх Ӏадаташ дац, валлахӀи, со вообще кӀезиг бан бу эцу нахаца, царна церан гӀиллакх ца, суна сайн лишь бы сайн бусулба АллахӀ дин дац, сайн ламаз марха дар доцург, валлахӀи, церан Ӏадаташ, сайн бел цара хӀуъ лелийча, сайн каш буьйшур бу-кх уьш, ас и трогать ца бо-кх уьш, хӀунда аьлча шайн каша цара лишь бы сан АллахӀна, сан ламазна цара хӀума ца баьхча, кхидӀа шайна лаьа цара шаьш жоп лур ду-кх цара, вай хӀоранна тӀера вайга цара, эцу нахана тӀаьхьа а ду цаьргара жоп доьхуш дала гӀерта вай, вайна оьшуш а ма дац, хӀунда аьлча шайн жоп дала, шайн каш буьйшур. Ас ала меги, сан бала кхаьчча. Жимма кхечкий бу и хаттар. Жимма кхечкий бу. Ала мегаш ма ду, со хьекъал долуш ву-кх хьо, бакъдерг дийцалахь. Хьоьга ладугӀуш ву-кх со, со даима. ХӀинца гой хьуна, Ислам. ХӀокхул къахьегарх, ну, хӀокху чохь масийтта стаг вистхилла, ламанхо хьо санна вистхуьлуш валахьара ахь, и олуш чӀогӀа хазахийтара суна. Эцу ламанхочо тӀаккха хӀокхул хьайга и дуьйцучу хенахь, делахь, ой, аьлла, цецвала цхьа а меттиг йиирий хьуна? Специально леладора, специально леладора, цхьамма вониг дуьйцуш, вукхо хазниг дуьйцуш, цхьа хороший, плохой полицейский, чохь хӀотта вай, нах Ӏехабо. Иза хила тарло. ХӀокху, кхин хӀун ду, хӀинца всё равно, хӀинца, примерно, со хьалоцу цхьа нах кхето гӀерташ вуй, хӀинца шу кхето гӀерташ гӀуллакх со, примерно. Ас шуьга баганаш лелайо, шу оьзда, шуьга ладогӀа дог догӀур дац, шу цхьанне даций. На самом деле, тӀаккха ас шу муха кхето, ас шу къехкош хилча, наоборот, и сайн поведение царний мохь хьоькхуш, и оьзда йоцург блокировать еш, эс нехан суна шуьга ладогӀа дог догӀур ма дац, эс нехан даций? Дац, цундела со кхета, аса бохуш дерг хӀун ду, сан хаттар мича тӀехь ду? ХӀинца, делахь ламанхо, хьо ахь санна и олуш делахь, ладогӀа хала а дацара ламанхо. И дешнаш хазахетий суна. Делахь тӀаккха, ладно, и иштта делахь, эцу ламанхоца хӀокхул хьайга бархӀ дийцарх, цхьаннахь хотя бы я тасавелла, амма вайн делахь цо бохург цхьа хӀума ду. Хьажа веза со эцу меттехь аьлла, хьакхаделла хӀума дуй хьуна? Ну, конечно. Или эцу тӀехь харцлийна меттиг, примерно. Меттехь харцлийна хьуна, и явна аьлла, лелаьцна меттиг буй хьуна? Не, со цу аьллачух со цхьадолу ма реза ву, царна и мегаш делахь, ас бохург ду хӀинца, эцунна суна, например, церан Ӏадат, цара лелош дерг, вайн церан интересно суна хила дезаш дац аьлла хета, вайна вай къам дац, ну, вай къам, вай Ӏадат вайниг, а церан шайн Ӏадат, вай церан Ӏадат чуьра къаьмнаш вай тӀаьхьадовллерчун, тӀаккха вайн кхин хала хир ду, вайна главное хӀун ду, вай Ӏадат ма ду, вайна вай лелош Вай Ӏадат дац дуьйцуш дерг, вай пайхамарс лелийнарг дин ду, цхьа а церан гӀиллакхаш, Ӏадаташ дац уьш. Суннат ду, фарз ду. Церан Ӏадаташ ду, цара эцу юкъахь лелош, Ши чу визар, церан Ӏадат ду, Ӏарбой Ӏадат ду, хӀинца хьоьга дӀадешча, Аллахо доисламский обычай отменить деш даийтина Ӏарбоши боьха Ӏадатий, шайн кӀентий хила зуда яло ца мегаш боьха Ӏадат хилла церан, и дӀа а даьккхина, и хьаялийна дӀанисво мегаш аят даийтина Аллахо. Хьуна хӀинца аят дешча. Сен дуьйцу ахь харц дерг? Делда, хьо цхьа обиженный адам ду хьо, я бархӀ дуьстал ца хаьа. Не, харц дерг сен дуьйцу, обиженный, шу юкъа шайга опущенный ю шу, обиженный ю шу, цхьа стаг яц шу, бакъдерг тӀелаьцна стаг ца карайо шу юкъа. Соьга дайтар ши хаттар, собар деш вара со. Лор, хьо ваьлла, аса цхьа хаттар дийр дара. ХӀа, дистхила шу. ХӀинца иштта цхьа хаттар ду-кх сан. И цхьа хаза дийцича, цхьа тӀелоцуш нислуш ду и шадерг. ХӀинца хьажалахь, Ислам вара. ХӀара вац пайхамар. Цунах инцестник аьлча хьуна новкъа догӀий бакъдерг алахь? ДогӀу и хьуна и ца аьлча. Суна и новкъа догӀуш хилча, иза ахь и аьллера аьлла, хьан нисдала ма дац хӀинца. Ахь и ца аьлча, хьуна догӀур хьуна и. Йо, кхетта, кхетта, хьажа, хӀинца и новкъа догӀуш ду хьуна. А хӀинца цхьа хаза агӀор и дийцича хенахь, и церан Ӏадат ду аьлла иштта дӀадерзийна. ТӀаккха получается, хӀара хӀинца цхьа хазачу агӀор ас хьуна дийцича, и шадерг хьадешча, тӀаккха кхетар хир ву-кх хьо более-менее, я и полностью тӀелоцур ду ахь. Иштта нислуш сурт ду хӀара кхузахь. ХӀинца ас и инцестник цунах аьлча хьуна новкъа догӀу, а хӀинца пхи минот хьалха эцу чохь дӀадийшина ахьа, иза-м церан Ӏадат ду аьлла, иштта уже как бы галочку ставишь и принимаешь. Хьайна тӀе ца теттича. Ас цунах инцестник аьлча новкъа хӀунда догӀуш ду? Обозначение то же самое ю цигахь. Шича ял ю. Пример яле, хьажал. Цхьа цар волу хан хилла, цхьа эла волу хан. Цо аьлла, хӀума хууш болу нах бала бийшина аьлла. Ну, шен дахарх лаьцна дийцийца волуш яц цаьрга. Хьабалийна тӀаккха, хьабалийча цхьамма аьлла, иштта, хьайн мел волу таг велла, хьо цхьаъ вуьсур ву, бег лийр бу хьо цхьаъ воцург аьлла. Вай дӀаваккха аьлла, сан бег нах берчу ас ца до веха аьлла. ШолгӀаниг хьавалийна, хьо хьайн нахана юкъахь уггар дукха вехар ву хьо аьлла цо. Смысл цхьаъ ю цунна, цунна хиъна аса адамига муха ала деза, хетий хьо, адам шех нийса кхетий, цунна даг, ну, цунна даг чекхдолчу агӀор ца олуш, и хьайн цхьа, хьайн, цо вай нохчий дукха, хасдаш Ӏуьргара лаьхьа баьккхина олуш хӀума дукха дуй, хӀинца махьре хьекхира аьлла, хӀун нисдо ду меттиг, ша махьре хьекхира, шех цхьаъ кхелалур ву меттиг, я шех цхьаъ ладугӀу, я шех цхьаъ. Аса вуьйцуш ву, аса вуьйцуш ву, хӀинца ас олий, кхиниш Ӏадбитта, соьца къамел де. Ас цунах инцестник аьлча хьуна новкъа ду, а хӀинца пхи минот хьалха эцу чохь и дийцина долу, и цунна шича ялийна цо хилар, иза ахь тӀелоцуш ду. Но и шича ялар инцестник хилар юкъадоьдуш ду. Ду, это обозначение в сжатой форме. А цигахь иштта полностью дахдина дийцина, цигахь хьуна гипноз йина нислуш ду и хьоьга тӀелацийта, я дац? Не, хьажал, хӀинца хӀокху муха хуьлу хаьа, хӀинца ас хьоьга яьллина пример яра, хӀинца хьо хьан бег нах белла хьо цхьаъ вуьсур ву, или хьо хьайн нахана юкъахь хьо цхьаъ массаьрга дукха вер ву аьлча, всё равно ас хӀинца хьан бег нах лийр бу аьлча, всё равно цхьа не то хета дара хьуна, или хьо хьайчарна уггар дукха вер ву хьо аьлча, всё равно кхин тайпа дара, и хотя смысл цхьаъ ю цуьнан. А хӀинца хӀокхахь хьо, ахьа, хьо, ахь и инцест аьлла хьо, иза цхьа суна цхьа хуьттаран санна олуш ма дуй, ай суна цхьа суна новкъа да, ай суна и хала хетийта, хьан цель хӀун ю, суна цхьа хала хетийта, цхьа сан дог яккха еза, а наоборот, ахь и, ахь хьалочун направление яц, всё равно ахь цхьа адаман хьуна цхьа некъ ца карабахь, ахь и дуьйцуш дара аьлла, адам всё равно хьох кхетар дац, ахь хьуна хьайх кхетийта, хӀора адамийн шен цхьа хӀора шен характерш ю, цунна адаме хьуна царна, ахь хьо цхьа нах кхеталаш хьуна цхьа собар хила деза хьоьгахь, хӀора адамиг бийца мотт хила беза, хьо хӀара санна и махьре хьоьхуш истерикаш ца еш. ТӀаккха хьох нах кхетар бу, нах хьоьга ладу, делахь цхьаъ дуьйцуш ма вара, всё равно цхьана умман тӀе вагӀеш ву-кх, муша цхьана уммах кхета веш ву-кх аьлла, хьоьга ладугӀа дог дохуш. Ахь и доуьйтуш ца хилча, тӀаккха хьоьга наха ла муха дуур ду, ахь наоборот, хьайн и къехкош хилча и нах. Ретта ван тӀаккха хьажа хӀинца Ӏеха бах, цунах смысл цхьаъ ю бах я. И цаьрга вац ахь вийцинарг. Факт там один и тот же остаётся. ТӀаккха кхузахь дуьйцуш дерг и факт юьйш юй кхузахь, инцестник аьлча. Хьажал, хӀинца и инцест аьлла, и дош юкъадаьккхинарг адам ду-кх дуй, адамо дуьйцуш ду-кх, адамигара хьаэцна ма дуй, до цхьана тигра вахдина дош ма дац, и адамо шо керста хӀокху юкъахь хила ду-кх, хӀинца примерно адамо дуьйцуш ду. И нагахь санна хьуна Дала и шича яло мега аьллахь, ахь и инцест аьлла, хьо керста ма аллара, я эс дош аьлчий, ца аьлчий, и бех дан гӀерташ, и ца аларх, и шича яло мегаш хилча, и вай Ӏадатехь вайна и вай йиш санна хетий, вай и ца яло, цара и яло, вай царна тӀаккха и инцест ца бохуш, нах тӀе шен каш буьйш бу, аьлча цаьрга ялийтахь, вайна хӀун ду и баа ас, вайна разница яц, Да, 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 цунах сан дайша голубой шал дӀайолу хӀума шу аьлча, цхьа вистхила ваьхьаш ма вац шу. Охьахе нохчий, гӀалгӀай къоман цӀе йохуш, шайн денаг хьалаца аьлча, шу йистхуьлуш ма яц цига цхьа. ХӀу, цаьрга хӀума хӀинца ала йиш яц, и муха олуш? Хала волаг таг вац аьлча, вистхуьлуш таг вац шу цхьа. А нохчийн мел болу дайшна тӀе биттел мегаш бу цхьа Ӏарбо бидӀа жохумно халат вех. А ца дуьхьал хӀума ала йиш яц, хан Ӏад витахь ма алахь те. Дерриг ду. Дерриг ду, аш шу пайхамар ю бохур ду, голубой дӀаяьлла. И къамел сайн хаза. Дер бохур ду, шу пайхамар, ваш Мухаммед хуже голубого бохур ду, ас лично хӀинца. Сан дайшна и олуш суна хезча. Дерриг, хала олаг таг вац аьлча, Ӏумар бин Хаттаб яц таг бохур ду ас. Бохур ду де. Ахьа и хӀума аьлла волу таге, именно цунна хӀунда ца олу ахь кхинаш ца. Цига вогӀа а вогӀун, цига запись канал чу валла, ладугӀа вогӀа а вогӀун, аьлла, дӀа опустить бина. Ну, аш сан ца аьлла, шаьш аьлла меттиг гайтиш цхьа меттиг яьккхина шаьш аьлла. Ас вай нохчи защищать, со хазита суна, сан канал чохь йогӀун ас те полный опущенный беш, ша беш, хьо ахь хазита суна цхьаьнга дина къамел. Ас хьоьга сам волу, ас именно вай нохчи бахьана долуш, дукха дойнаш хила сан кхечаьрца, вай нацист ву, со нацист ву бохуш, суна дукха хӀумаш дуьйцу, ткъа нацистчун ахьа ма ала, и хьадис да до, ас и цхьа бакъ дац боху, со сайн къам деза йиш йолуш ву, суна и хьан цхьамме да запрет дина яц. Ас со ма ву, хьо санна и сайн къам, но ас ахь санна и боьхур бу шуьца ца дуьйцу и. ХӀунда аьлча ас и ма дийцинехь, хьох йолла ойла хир ю церан соьций. Ткъа пайхамар яхха леца те шайн денанга хьалаца баьхо, буйх ойла, буйх хӀума хилий пайхамар? Цо и аьлла дац бала, иштта аьлла дац, цара дийцар. Муха дац цо аьлла, муха дац цо аьлла? Дера аьлла-кх. Цара аьлла боху. Ца аьлла цо? Ца аьлла. Вот ара долу, ара чам дуьйцуш ду аша, доцу ду, хьадис хӀунда ца олуш? ХӀунда ца олуш, ара долу, ара пайхамаро ца аьлларг ма дийца, и церан галох баккха хӀунда ца гӀерта шу цхьа а? Пайхамарца аьлла доцуш долу хӀуманаш дуьйцуш долу. Цхьа а цигахь вистхуьлуш хӀунда вац шу? Дера олу ас сайна хезчохь. А? Со вистхуьлучохь хезна хьуна. Ну, ас-м сайна хезчохь боху, хӀун къамел ду? Ас дина къамел, иза канал чохь догӀу, ас уьш мел дукха опускать дина, хан тӀехьа а оьхуш. Бойчи бо, хьо вистхила меттиг гайта цхьаъ? Цхьаъ гайта? Хьо сан канал дина, со чу лелаш вац, со вообще Telegram чу даже, чу со, суна айта шарахь шозза кхуза ваьлла, со уьш даже Telegram чу волуш вац тийша вообще практически. Ша цхьа редко са чу, са оьшим чу ца вала, со практически вац, со кху чохь вац. А хьо хьан боху? И Сахих аль-Бухари, инца ша деш признавать ца до, но царца деш признавать до. Сахих ме. И та формулу и хьайнца конкретно, какие для тебя вот достоверные, какие неправильные. Вот цигахь 7300 хадис дела, цо хадис, ну, но ислам говорит, это все достоверные. Ахьа, уьш хӀинца цац деш признавать до, цац деш ца до. Ту формулу юха, вот, чтобы узнать, какой из них достоверный, какой предписан как достоверный, не источник. Иза хьуна хеза ду-кх цара, и достоверный ду, слабый ду, средний ду, олий дӀабоьллу-кх, иштта цхьаберш, да, дукха берш, сено разногласий ма гӀуьйди, иштта бег и цхьаъ ду аьлла, иштта дӀабоьллахь, но царна юкъахь разногласий гӀур, хӀокхо средний ду, вукхо слабый ду, вукхо вообще заӀиф ду, хӀокхо сахьихь ду, аьлла, сено царна юкъахь ю разногласиш. Дукха долу хӀуманна тӀехь. Цундела ас цхьаьна тӀе вывод ца йо, ас цундела ас тӀаккха ас хӀун до? Ас иштта цхьа адаме, даже иштта адаме хьоле дустий дац, хӀара иштта мегаш адаман юкъахь дара, иштта хир ду аьлла, хӀара хӀокхунца мелла догӀуш ду, хӀара нийса хир ду аьлла, ас иштта жима вывод шо, ас тӀаккха мелла ас сайн къобал до ас тӀаккха и. Ас со тешаш вац аьлла, хьадисаш дӀатоьттуш ма даций уьш дерг. Вывод муха еш ю? По какой формуле? По адамалла или муха еш ю формула? Вот адамал ю, адамал. Юьйцург адамал ю, вайн загӀу боху до хьадис ду, тхан хьанал динарг хьалаца аьлла цо, уьш вай дай хьунал бо, хӀа, ца аьлла боху ас, и аьлла, уьш суна иштта нийса ца хета, хӀунда ца хета, кхин меттиг ма ю цо, хьайн къам деза мегаш ду аьлла. ТӀаккха со сайн къам дезаш хилча, тӀаккха цара суна дахьа а да, и юкъа детташ бу уьш, и, значит, иза юкъа догӀуш дац боху ас, и хьайн къам деза мегар адамал ю-кх, и дац, хьайн къам деза мегар, иза адаме хьекъале доьшучу ма гӀай, хьайн къам деза мегаш ду, и гӀо доций, значит, и бакъ ду аьлла, эс тӀе товш со. Беттон дерригаш выборочный ислам эр ду-кх ас цунах. Бехк ма билла, кхузахь цхьа видео гайта бохуш ду, цхьа жима пауза не помешает. Ну, хьайн бакъо ю-кх хьан. В любом случае. Ну, суна ца хьама хаьа, нагахь санна шу цхьа нах адамийн нийса кхетош, валла, хӀара буту, и хӀара нах мел боцу адамийн дог ялар бу шуна, тӀе таг вогӀур ву цима хаьа, суна хӀокхара и баганаш мел е, цхьа а, набар нах къехкор бу-кх шу. Шу цхьа кхетош ву, хӀорш набар шу къехкош бу. Аша нагахь санна шу бакъ лаьцна нах кхето гӀерташ делахьара, бакъ лаьцна нахана вай дика дан лууш делахьара, и маре ца. Хьо, хьайн канал да, ахьа кхетий. Со хьо чохь просто хьошалгӀа ву шу со. Со канал чохь, хьо сан хьош. Иштта адамаш вистхила хала ду хьуна, хӀун хуьлу хьуна тӀаккха, обязательно. Хьо чохь ладугӀуш, буту, аз чӀогӀа грубый ду хьан. Аз чӀогӀа грубый ду хьан, дукха. Буту, аз грубый ду хьан. Я на фоне цхьа нашид ватдай цхьа хӀума де хьайн, аз нашид ватдай вистхила. Не, нашид дан уьш, ас боху шу нийса ма кхетий, все равно а адми цхьа меллахь, а цуьнга адми мотт беш хьоьга ладогӀа дог до, ба, ас цунна шена ма ай, иштта дуй, ас мица и махье кхидӀа цхьаъ а, наоборот, хьох дог ялар бан адаме хӀума ца хуьлу. Хьайн чуьрчарна везар вац хьо, хьайн берашна махье кхулун каждый день, хьо хьайн доьзалшна везар ма вац. Бакъ ду хьо. Бакъ ду хьо. Ислам, ахь бохучу нах кхета, и нийса ду, но у каждого шен-шен ситуация ю. Цундела цхьаьна долу хӀума как бы простительно хуьлу, хотя понимаешь то, что есть как бы продуктивный доцуш, кхеташ ду цунах. Но хӀинца хьоьга иштта хаттар ма дай, хьо къоман сагатдеш хилчи, ахьа иштта ара а ваьлла, иштта канал хотя бы хьайиллина и дийца йоьдуш ма ду, хӀунда аьлча эццахь шорта буьйцуш, нохчийн мотт буьйцуш, шайн шиче яха реза а йолуш, бераш дан цуьнга цхьаьна реза а йолуш ду, хӀунда аьлча ислам дино магийна ду и бохуш. Иштта цхьацца беш бу, кхиниш бу, хьайн дениг хьала суна, хьайн нохчалла, хьан дайша хьуна безаш белахь, баккхий беш белахь. И иштта йиш бу шорта. Дукха бу уьш цигахь. Хьоьгара накъосталла оьшу тӀаккха. Эццахь ахьа иштта дийца царна, хӀан-хӀа, шу эццахь динах нийса кхеташ дац, и Сахих аль-Бухари нийса яц, эццахь Къуръан чохь дерг а нийса дац, ахьа дийца, вайн къоман сагатдеш велахь. Дукха хӀумаш оцу чохь яздинарг, жуьгташа яздина хӀумаш ду, бакъ дац оцу чохь дерг, дукха дерг, жуьгташа аьлла яздина. ХӀинца шу нохчий ду, дуй, ас хӀинца аш хӀуъа бахахь, шуна сагатдо-кх ас примерно, да, суна шуна дика хила лаьа, в любом случае, аша нохчийн мотт бийцар бахьана долуш дуй, суна шуна цхьаъ а гӀо лууш вац со, АллахӀ Дела тешаш ву-кх, шу ца тешахь, шуна гӀо лууш вац со. Сан, наоборот, шуна сагатдо, ас тӀаккха хьан Дела да, все равно сан къам ду-кх, нохчий ду, все равно тхо, хьо ду, вай дагенна дӀадахча дона, дӀахьалдахча дерриге цхьана юххе гергарлонаш дӀадаьржина цхьаъш ма дуй вай, тӀаккха вай вовший, цхьа вовший, цхьа боьха хабарш юьйцуш, тӀаккха оьзда доцурш дуьйцуш баганаш еш хилча, тӀаккха вай оццул жима къам вай вовший тарлуш ца хилча. Суна ца, тӀаккха вай кхидӀа. Ислам, Дела реза хуьлда хьуна сагатдарна, но кхузахь болчарна сагатдар, это уже в последнюю очередь, хӀунда аьлча и къам ду догӀахь уже шайн шичо бало кечамаш беш. Генетический фонд шайн ден мере яхарчу, и мотт дӀабоккхуш бу, духар дӀадоккхуш ду. Эццул ши-кхо метрийн маж лелош ю, эццахь хиджабаш ю, дукха хӀума ду цигахь далдеккхина. Цигахь ду уже мел верг цига тӀелатоьвуш ву, и полностью дӀадаккхале. Цхьа хаттар дала меги? Цул тӀаьхьа сан видео гойтур. Ислам, хьо реза волу цхьа хӀума Деле кхинца ала дашна бутох. Ахь дуьхьал цхьа баркалла хуьлу-кх хьайнца ала. Ахь Дела реза хила аьлча хазахетар ду цунна йоху дуьхьал ахь шен дина долу диканна. Я АллахӀ реза хила аьлча хазахетар ду, я Будда реза хила аьлча хазахетар ду, я Шива, индийский. Шива реза хила аьлча хазахетар ду. Ца уьш нисдала. Ахь муьлхарг аьлча хазахетар. А? Ас хӀинца нагахь санна иза бутон, ас Дела реза хила аьлча цунна хазахетахь, и цунна хазахетар бахьана долуш, АллахӀ реза хила ца волуш, Дела реза хила аьлла, цунна лаьа а дара, ас цунна смысл яц, цунна кхин, цунна баха, цунна хӀун разница ю цунна и Дела реза хила аьлчи, и цунна и товш хилчхьана, цунна обязательно, цунна ца лаьа ала, цунна обязательно ма дац и, дац и? Цунна лаьа и, Дела реза хила. Ас хӀинца хьоьга делла долу хӀинца хаттар дай. И цхьа жимма хан яьлча, кхуно ас хӀара хӀунда хаьттинера, ас хьоьга дагадоуьйтур ду хӀара. ХӀинца са и ца нисло хьоьга объяснить дича. ХӀара кечам бара сан бен. И гой хьо, хӀара луш ду, хӀора хаттар дац хьуна цхьа киднекке луш ду хьуна хеттар, Ислам. Гой хьуна, кхеталахь цунна, я ма вайталахь. Дац. Дац, дац. Не, хӀокхе сено ша теша арабаьккхина цхьа некъ, цхьана хӀуманах теша буй ма хаьа ма хаьий суна, цхьана некъ ма буй хӀокхе ара шайн тӀаккха цхьана хӀуманах, цхьана процента цхьа ахча а луш дац, цхьа лелош дац, хӀара лелор дац, бакъдерг. И ас, и суна, ас сайн хезиг аьлла. ХӀинца именно нохчийн мотт хуурчарна и 10 миллион доллар ахча а делла, именно арабаьхнарш бу аьлла, и информация яра, но суна именно хьанна делла, муьлхачунна делла ала пока ца хаьа. Со тешаш ву хьуна, Ислам, оцу хӀуманах. И ца хилча хӀара хӀума леладойла а дац, цхьа бесплатно леладо хӀума дац. Да, вес цунна шен да велла дисарг и ахча хьехочохь со ца хуьлу-кх, мичахь ду 10 миллион доллар? И боху, хьала хьавечу хилар шу, дац и боху, иза боху. Видео дӀагойтур яра, ас бехк ма белаш, и видео дӀагойтун дехар динера соьга тӀаккха. КхидӀа дуьйцур ду вай, шу реза делахь. Всё, всё, хьай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вежарий, кегий нах, цхьа коьртачохь долу хӀума билгалдаккха лаьара вайна тховса. ХӀун ду аьлча, кху тӀаьхьарчу хенахь вай духоза баш гӀуллакх, гӀиллакх дуьсуш ца лаьтта вайна, тӀе когаш бетташ, бух ца толлуш, шена-шен хетарг, шена-шен дезарг лелош, юкъара хӀума лардеш, кхетам дӀабаьлла, телхина богӀуш, вай гӀуллакх талхош берш дукха бу баьржина. ТӀаккха мичара хьаэца деза ца хууш кегий нах бу. Коьрта Ӏалашо церан кхетам самабаккхар ю вай Дала мукъалахь. И вай массеран декхар ду аьлла хеташ ду вай. Царех билгалдаккха дезачех дерг ду, ала дашна, цхьана шина стагана юкъахь вас, дов, цатам боьзчахь, оцу юххехь болчу наха и лер ара а даьлла, иштта меттиг яьлча, шу ший Ӏад Ӏан веза бахар ду. Доккха гӀалат, доккха зулам деш дерг. Нийса дац иза. Ца веза. Ший ца веза Ӏад Ӏа. Ӏад Ӏе везаш верг харц верг ву. Иштта аьлча цунах хӀун хуьлу? Бакъ харц ца къаьста. Эдо хӀума. Шена зе динчунна вас юьту. Кханенна дов дуьту цу балхо. Шу ший Ӏад Ӏан веза бахар ву. Къасто ма-деззара царна юкъахь доьжнарг къасто ца хилча, харцо лелочунна некъ боккху вай цу балхо. ТӀаккха зуламаш даьржа, харцонна некъ буьту. ТӀаккха иза шуьйший Ӏад Ӏан веза бахар ву. Деш ду и дерриге а. Харц верг сацош ца хилча, бакъ волчун вай тӀехӀуьттуш ца хилча, тӀаккха нийсо муха ларъер ю вай, харцо муха сацор ю вай? Дам аьтто баьлча дика дара, цу шина юкъахь маслаӀат дина, и ши куьйге а вахийтина. Вас даг чуьра дӀа а яьккхина, матта тӀехь доцуш, даггара шен къинтӀера а ваьккхина, мара а кхетийтина. Иштта меттиг еача, и ший дика кӀант велахь, къонахчаллица кхетам болуш волу шиъ нисделчий, цу шинна тӀаьхьалонна гергарло хуьлу цунах. Ткъа вуьшта доьналла, ийман, и бакъ-харц къасто ца хиларо, иштта алам атта ма дуй, олуш ду иза, шу шиъ Ӏад Ӏан веза. Цуьнан цхьа а дакъа лата ма ца деза, цуьнан цхьа а хало ян а ца еза, я шен хан яйа а ца еза, йо-йо цу гӀуллакхана тӀехӀуьттуш юкъа волуш. И шен чу вахча волу хӀуш аьлла. ТӀаккха вукхарна дуьтуш цу балхо и вас шена йинчунна, йинчо дуьтуш дерг зулам ду, дов ду, шена дина зе, я сий тӀекхийдар. Иштта дита ма ца дуьту тӀаккха, дита ма ца ло иза. Юкъабевлла тӀаьхьавиллинчу наха и гӀуллакх хаза нисса къастош, маслаӀате дерзош ца хилча, вас чов дӀа а яьккхина. Иштта олуш къастош дацаро, иштта олуш къастош дацара вай баккхийчара, со жима волуш. Ткъа муха хила дезаш ду? Къастош ду нохчийн Ӏедалехь иштаниг, даьлча я доьзча. Харцонна дуьхьал хуьлуш ю вай къонахчалла, харц верг сацош. Ший саца баьхча бакъо ма ю сацош ерг, эдар ма хуьлу цунах. Зулам ма хуьлу цунах вай ма-аллара кханенна. И ший вац шуна сацо везаш верг. Цу шиннах цхьаъ хьалха ваккха везаш ву, шена харцо йинарг, бакъо шегахь ерг. Сацо везаш верг, харцо лелош верг, шархо лелош верг, зулам деш верг, питана деш верг ву сацо везаш верг, Ӏиттарш еш верг, дов долош верг, ларам бохийнарг, и ву сацо везаш верг. Нагахь санна вай гӀалат нис ца дой, вай кхидерш нислур дац шуна. Вай дайшкахь лелларг ду, муьлххачу нахана юккъахь, я эвлахь хилча, гӀарт тӀоле къонахий гуллой, дӀа а боьлхий сацош ю харцо, бакъонна тӀехӀуьттуш. ТӀаккха вайн къоман юккъахь долчунна иштта арарчу деанчу харцонна дуьхьал бовлуш. Иштта ларъеш ю вай нийсо нохчийн къоман синкхетамехь йолу. Иза ду Дала бохург а. Нийсо е ма боху вайга Дала. И массарна ма хаьа нийсо е езий. Амма цу тӀехь къахьега деза, къахьега ца лаьа, доьналла ца тоьа, ийман ца тоьа, къахьегар ца тоьа, дог лазар ца тоьа. Ши-ши Ӏа тӀе веза бахар ву, атта дуй ала. Ӏеламчу наха бах, Къуръан доссар хӀун бахьана ду? Ерриге дуьнен чохь харцо дӀаяккхар ницкъ кхочу барамехь. Нийсо дӀахӀоттор, и дӀахӀоттийнарг шор яра. Цунна доссийна ду бах Ӏеламчу наха Къуръан. ТӀаккха ши-ши Ӏа тӀе веза бахаро ца до и цхьа а хӀума тӀаккха. Цундела вай юкъарчу хӀуманна а, шен лулахочуьнца, вешица доьжнарг шена кхочий хаа деза. И хьуна кхочуш дацахь тӀаккха дӀадолу вайн юкъара, Дала вай цунах лардойла. Дала шуна дика дийцарш. Аша и билгалдаккха лууш дара вай. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла, лерамца Эрс бен Абу-Бакар. Салам луш дац. Макс 2026. Целый день и тема дӀайоуьйтуш, и цхьа политический новость ю сан тахана, целый. Шу девлча дац, юкъа. ЧӀониг ю, чӀониг ю, юкъа хан йоцуш Ӏаш дара хьуна, Я, ма чӀогӀа и дӀа хӀунда ю, запись дӀа хӀунда ю? Хьадийца йиш йолуш дац, дац? А, да, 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 и хӀумаш под запись дийца йиш йолуш. И цаьршинна хилла, къамелах лаьцна, разборчивый ма ву. Халимов суьйлий хилла, представь. Представь ты себе. Иза но Элбекс аьллера и вум, но хӀокхо уже официально хаза дон. Не, не, келли кхуссу вай, Рамштайн, келли тема ю вай, кхуссу вай. Муслим СС позици чу хьакхайкхина разборкаш Халимов цӀийнера яра, йина гу ю аша аьлла, дац. Короче, запись дӀаяйа бах, Муслим СС, дац, тӀаккха дистхуьлу вай. Ас иццо дехто цунна, ши видео подряд ду шуна, ас просто деха йолу дела, ца видео хадийна шуна. Цхьатера дӀадоьдуш къамел ду шуна, шиъ ла, деха ву суна. Хьатас, хьатас, хьалатор ю. Важно цигахь хӀун ду, цул тӀаьхьа имам Шамил вийца везаш ву. Ара вайн, вай тӀаьхьарий ханчохь вай декъадалар, вай доькъуш хилар вайн цхьанне выгодно доций хаьа суна. Вай вовшийн аш Ӏитта де, вовшийн дон гамлахь, вай массерий сийларам дӀабийр бу кхо динан чуьра. Вайн да. Да. И хӀинца подряд ши видео ладойтийша вай, да, ойла елаш хӀокху къамеле, да. Ара кхин хьалха кхин хӀумаш ду, но хӀокхуьнга ладойтий хӀинца. Аш суьйлий хилар, кхидерг хилар, хӀинццалц къайладаьккхина, хӀун деш латтош ду хӀара, хӀара боху дац, короче. ХӀинца хӀунда гучудухуш ду хӀара хӀумаш, хӀара къайленаш, 40 лет латта а дина хӀара хӀумаш, да? Не, вайн юкъахь бан ма буй, суьйлий бу. ХӀинца, хьовсал, хӀорш саннарш бац, хӀорш саннарш, куьг бехке берш бу вай хӀинца дуьйцуш берш, хьо балха. Ислам, хӀинца юха, А? Ислам, хӀинца старайся максимально по теме дуй, хӀинца видео хьаьвсина, юха цул тӀаьхьа именно по теме, которая вот будет, чтобы туда-сюда дукха темаш не закрывать. Ну, именно чтобы по теме было. ХӀинца и запись дӀа хӀунда йоккхуш ю кхара, Рамштайн, сан хаттар и ду шуна хьалххе дуй, бакъо юьйцуш хилча дуй. ЛадугӀуш. Алло, кхин цхьа, Ислам, юха бахьана, вист хуьлуш воций, микрофон дӀайийа. ХӀунда аьлча дукха фонить до новкъа хуьлу. Со кхетта. Цхьа ши дош мегадари, маршалла ду массаьрга. Маршалла. Вай хӀинца кхул хьалха гайтинчу видеон гена довлий, цхьа ши дош ца аьлча ца Ӏийла со, къамел деш верг цкъа цхьана агӀор духар духуш ю, важа духар духуш, оцу интернет чу а хиъна, и баге кош йолу цхьа 25 шо далахь, я кху интернет гучуяьлча, чохь вегаш Ӏаш ву и Абу-Бакар, Эрсби Абу-Бакар бохуш волу, и чоьш вац, и накъост. Цуьнга аьлла, аса цхьа ши дош. Кхин байракх тухуш бара. Хьан веза Эрсби Абу-Бакар ву хьо, мила ву хьан, хьайн бакъо цӀе ца хаьа суна, дуй? Хьайн кунья ю ца хаьа суна, я хьайн дас-нанас тиллина цӀе ю ца хаьа суна, хьайн эхь тиллина юкъа хьайна дац, цхьа Эрсби Абу-Бакар аьлла. Хьан веза и бак дукекор йолуш юй ахь? Ахь мила, хьан мила вовшах кхетта сацо веза баха, мила хьан бакъо ерг харцо ерг сацо веза баха? Хьо мила сацош ву? Я хьан бераш мичахь харцо сацина? Я цӀахь йолу харцо сацина ахь, я хьан бераш, хьо хьалхавелла, хьуна тӀаьхьахӀуьттур ду-кх, хьо мичахь ву, хьалхавалахь? Хьуна кӀорта ца дина оцу чу хиъна кегийчу нахана и гарзанаш ихка? Хьадисаший, нохчийн гӀиллакхаший чу хьаьрчош цунах, цхьа диларш еш, уьш нахана лергаш чу юьтуш. Эхь дан а дуй шуьгахь, е нах, къанде нах ду шу цхьа ког каший бахана. Аша дуьйцахь цхьаъ дийца, цхьана агӀор хийца, цхьа бакъо лаьцна, цхьа, тхо Ӏарбой дац, тхо Къуръанаш, Муранаш, хьадисаш, мадисаш тӀехьуьйсуш, бакъо лехна дац, тхан вара дай дац. Хьо цхьа айана араваьлла лелаш ву, йо, цхьа нийсо хьан аравале, гайта, тӀаккха ахь гуш, ахь деш гахь, тӀаьхьахӀитта мега хьуна. Аша екъош багош ю, ахьа хьо санна болчара къена ю бохуш йолу и виранаш ду, и къанде долу, аша кегий нах эхьабо дуккха хан ю. Хезар хьуна? И ду сан хьоьга ала. Нагахь санна со лаха хьо лууш велахь, оцу аккаунт чу личка чу ваьлча хьуна, со мила ву хоуьйтур ду хьуна. ГӀад амал деана шуна, хӀара аша, масийтта шо, 20 шо, 25 шо ду аша кегийчу нахана и гарзанаш чу юьтуш, ма-дарра хьа а ца олуш, аша мила сацо веза баха. Билгалдаккхал ахь ма-дарра, хьийза а ца деш, зудчу эр дац ас, цхьа моьлкъо санна хьийза а ца деш, мила ву зулам дерг, мила ву бакъо да, мила ву зулам да, къастоьлла ахь, я цхьа дуьйцуш хилча. И дара сан ала, бехк ма билла ладоьгӀучарна, къинтӀера довлаш. О, нийса ду. Нийса баха, просто и аз дац, а нежный хӀоттайчи, тӀаккха хьуна тӀаьхьахӀуьттур бу. Цара иштта Ӏеха ма бойуш, цхьа нежный аз а ду, нежный а дуьйцуш шадерг. Были у Шамиля, имама Шамиля, такие слова, что у чеченцев нету пьедестала для своих героев и зинданов для своих предателей. Если именно такие слова были, валлахи, Шамиль конкретно познал нашу суть. Надо отдать должное. И вот тем событиям и тем вот, то, что мы прожили в новейшей истории, через что мы прошли, я более чем уверен, не Халимов Ислам должен давать оценку, будучи бугатом, который выступил против своего амира. Соответственно, такие люди никогда не будут любить героев уммы. И сегодняшние вот эти братания вот с себе подобными именно строятся вот именно на вот этом. Свой свояка видит издалека. Как в исламе сказано, души подобны воинам. Те из них, которые узнают друг друга, объединяются, а те, которые друг друга не узнают, расходятся. Вот мы по этим признакам и сближаемся, и расходимся. Вот есть же там один персонаж у нас, Чапаев, не знаю, как его имя, фамилия, но нет-нет, он делает нападки на ислам, порочит нас, как чеченцев, как мусульман, не знаю, где-то там в Прибалтике или что ли, усы у него, как у Чапаева. Вот этот человек, валлахи, по мне примерно, он более приемлем, Он не скрывает свою суть и сущность, примерно, что он враг Аллаха, враг ислама, да? Ну, по крайней мере, открыт. Я считаю, что вот те, которые лицемерят, они намного опаснее и коварнее, вот, чем этот Чапаев. Он открыто говорит то, что у него внутри. А вот эти жалкие лицемеры, они говорят одно, но имеют совсем другое в глубине души. И когда И Чапаев мила ву ма хаьий шуна, хаьий? Халимул гӀоле бах Хьармат. Ник хьийса еза Василий Иванович аьлла. ХӀинца хьажалахь, хӀинца варго, хӀинца хьажалахь тӀаккха Халимов, хӀинца тӀаккха Васирман. Мила ву, мила ву, мила ву? Абу Хьамза, Абу Хьамза. Абу Хьамза ву. Ву Абу, хьажалахь хӀинца тӀаккха, хӀинца хьажалахь хӀинца. Хьакхайкхина, Муслим СС хьакхайкхина хӀинца. Разборка, цара кӀур боху, буьйцу бегахь. Маршалла, Муслим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Делера салам, маршалла. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Шула. Абу Хьамза, со вистхир вара, хьан пурбанца цхьаьна. И шайн лаахь и запись дӀаяй, хӀунда аьлча ахь дина долу къамеле хьокъехь вистхила гӀерташ вац со, сайн хьокъехь вистхила гӀерташ ву со. Ну, мегаш ду, запись дӀа ма яй. Цхьа хӀун элира, хаттар ду аьлла, цхьа ца элира. Дац аьлла, нагахь санна дуьхьал а дина, дӀаер дог ю-кх вай, еха ца хилийта вай эфир. Да, есть пару вопросов, Абу Хамз, здесь. Муслим, тогда минуты две-три подождёшь тогда? Да, проблема яц, проблема яц. Не, хаттар, ай хаттар дай, Муслим, ма бахар, яр выключить, я только Муслим из колеса. По данному эфиру, если у него как бы дополнений нету касательно того, что осенил репостом цхьа ала гӀерташ ву Муслим, скорее всего, я так догадываюсь. Да, да. Какое-то разъяснение он хочет сделать. Тогда я зачитаю, Абу Хамз, давай, тогда, зачитай, давай. Не откладываю. Так, первый вопрос. Ассаламу алейкум. Хотелось бы сделать напоминание Исламу Халимову, тут говорят. Это обращение к Исламу Халимову. Он говорит в одной из старых записей, что он поддерживает Закаева до тех пор, пока он будет на Коране и Сунне и будет прислушиваться мнению учёных. И получается, Закаев в твоих глазах такой и есть, если ты являешься его представителем. То есть это к Халимову обращение. Но с другой стороны, ты клевещешь на Зелимхана, Шамиля Басаева, на Докку Абу Османа, что получается, Закаев, признанный зиндиком по решению шариатского суда, ближе тебе по твоей акиде. Так, это и второе, он пишет, тут продолжает. Мне попался двухминутный ролик, где Халимов делает обращение к какому-то собранию и сильно делает акцент на истинных чеченцев, многократно делая ударение на истинных, и благодарит чету Курочкиных опять от лица истинных чеченцев. Короткая насиха, чтобы Ислам Халимов знал, если ты говоришь от имени чеченцев, считаешь, у тебя есть право наговаривать на достойных сынов чеченского народа, было бы правильно, чтобы ты сам принадлежал бы к чеченскому народу на генетическом уровне и по религии, и по кавказским адатам. Это неправильно. Говори от себя, но не от чеченского народа. Вот такие два обращения к Халимову. Ну, я там ничего, как бы, не соответствующей действительности не вижу. Что-то там можно добавить. Мы помним, когда момент провозглашения Имарата Кавказ, собраний из труппы такой, примерно, как бы, поддержки Закаеву. Закаев у них как бы на YouTube, на WhatsApp, они там собрание устроили, были заявления, выступлений. Основным выступающим оратором там был Халимов Ислам. Он как бы вот во своём разговоре, я как сегодня помню, он говорит: «Я прямой оппонент Закаеву, постоянно выступал, и Закаев против меня выступал, и я как бы являюсь его прямым оппонентом». И в этом же эфире он, в этом же разговоре он говорит: Ну, Закаев соответствует, следует исламу и шариату, и, соответственно, я на данном этапе его поддерживаю. То есть вначале он говорит, что он является оппонентом Закаева, но заканчивает, не заканчивает, но в процессе этого разговора говорит, что он считает, что Закаев на исламе, на истине, и он является его как бы сторонником и поддерживает его. Тогда как он может являться его оппонентом, или Зиндик Закаев может являться оппонентом Халимова Ислама? Тут сплошное непонимание и лицемерие, примерно. Вот эти старые файлы, если сегодня поднять, послушать, валлахи, многие тогда, которые не понимали сути происходящего, о многом поймут и многое для себя откроют. Я ещё раз говорю, Докку от религии, от установки Аллаха, я не знаю, где он отступал. Никто из нас не имел права выступать против Докки, пока он следовал и исполнял, стоял на основе Корана и Сунны. Если были какие-то ошибки и просчёты, никто этого не отрицает. Если могли присылать человека для того, чтобы убить Шамиля Абдуллаха, то почему на тот момент ни Халимов Ислам, ни Ахмадов Увайс, ни Фарук, ни Али Паша, ни сам Закаев и многие другие, которые тогда поддерживали вот этот хаос, вот этот бунт, да, вот эти бугаты, почему они не собрали одного человека, не снабдили его, не послали к Докке, пример, не выслушали, не стали делать ему насихат: слушай, ты вот здесь примерно переступаешь, ты не по исламу действуешь. Я пришёл от этих братьев, у меня вот подтверждение, пример, мы твои, как бы, подчинённые, мы следуем за тобой, мы тебя признаём, но это вот ты переходишь грань дозволенного, границу переступаешь. Не было такого. Сидя здесь, в Европе, в Турции, в Азии, в Саудии, в арабских странах, как мне вот этот Самашкинский Мансур в своём клеветнических обвинениях говорил, сидя на диване в Турции примерно, хорошо разговаривает. Без дивана сегодня ни одного мискина нельзя найти. У каждого мискина диван есть сегодня. Тем более в Турции примерно диваны, можно сказать, на свалках пруд пруди стоят примерно. Чуть-чуть почисти и занеси примерно. То есть вот на таких вещах стараются делать такие пафосные опусы примерно, обмануть людей. Поэтому вот замечание брата, насиха брата, я считаю, она как бы к месту и соответствует истине примерно. А вот это послание Курочкину и какому-то собранию, скорее всего, я считаю, это вот к шведскому собранию, которое было проведено в Швеции. Скорее всего, я так считаю. Там он, по-моему, многократно повторяется от истинных чеченцев, от лица истинных чеченцев. Мы благодарим чету Курочкиных от лица истинных чеченцев. Ну, видимо, поэтому этот брат и говорит примерно. Надо ДНК проверить на генетическом уровне, кто истинный чеченец, а кто не истинный чеченец. А я знаю, что Халимов не истинный чеченец, что его корни примерно дагестанские и не чеченские. Астагфируллах. Иуду, Иуду, Иуду. ХӀара ма кӀур бу, буй хӀара. أعوذ بالله. Оха, Муса, калиме зубана хьалочу ма латти Абу Кирилл дон. Абу Кирилл. Мукъабаля дон, мукъабаля дон, специалист хилла ца Ӏаш, генетика специалист ву хӀара дакъа дон. Проктолог специалист ву, гинеколог дон. Забудайш, забудайш. Сразу такфир дан мегаш ду. Хьайо, хьайо, хӀинца цхьа хаттар ду сан, 40 лет долуш мичахь бара хӀинца? А и запись дӀахьуна йойуш ю, Муслим СС. Бакъ вай еш вац? أعوذ بالله. А? А? Да? Ала хӀинца. Хош нах суьйли бу, кхиберг бу. ما شاء الله. Скачать не еш запись. Йолш, всё нормально. Йолш. До конца дӀаяхийта. ДӀаяйта, дӀаяйта. За этот момент ещё 10 секунд назад я хочу. В Швеции. Скорее, надо ДНК, по-моему, многократно повторяется. И Швеция Халимов хилла тӀаккха, Фарго, представь? Мы благодарим чету Курочкиных от лица истинных чеченцев. Ну, видимо, поэтому этот брат и говорит примерно. Надо ДНК проверить на генетическом уровне, кто истинный чеченец, а кто не истинный чеченец. А я знаю, что Халимов не истинный чеченец, что его корни примерно дагестанские и не чеченские, примерно. أعوذ بالله. Понукать, обвинять героев Уммы. Он вылетел, как стрела, улетел. На пафосных заявлениях у него совесть хватает. Вот, видимо, вот такие вещи он и имел в виду, Ламбо. Есть другие какие-то вопросы или что ты можешь сказать? На сегодня нет, Абу Хамза. والعياذ بالله. Мы уже как бы затянулись, полтора часа уже сидим. Мне надо делать намаз, сейчас Муслима тоже послушаем, иншаллах. Тогда мы, иншаллах. Вассерман, дайте Вассерману слово, дайте Вассерману. ДӀаэца, запись яц, запись яц, дӀаэца. Хотим Вассермана послушать, да, это аргументированно, да. И ответ и кхайкхина ву Вассерман, а рукур бу а Халимов син бийцина хьавале ну шалгӀа, да. Это, а суьйличун зу ахена рукъа мел ю а ешшегал, да. Представьте себе, хӀинца 40 лет долуш мича бари, суьйли буй ца хууш барош бари, Фарго. Коренными зубами хьа ца лоцуш ца Ӏа уьш дон, дац, доккха ма дац а дон. Чуть-чуть тухи, да, давай. Чего интересно, ду суна запись дӀаяьлча, да, цара хӀун дийцина хир ду, чохь ду, вай Вассерманни интервью, да, и вай а лелийнарг боху, чегӀин хир ю, по-моему. А, аюре. Ици я полностью. ХӀун дийцина цо новкъа дерг цара, хӀун дийцина цо, я не слушал это. Не, не, хӀун дуьйцу цигахь, хӀара Прозакаевский ву, хӀара вац, Ислам Халимов. Ва. И цунна тӀе хӀунда хӀиттина боху цо? И ду иза. Закаев, Кутаев, Закаев, Халимови, хӀара Темишеви, хӀара цхьа мафи юхуш цхьаьний хилла догӀа, Швеция, оказывается, Халимов хилла веана. Оказывается, заседание, да? Татарстанехь цхьаьна хилла уьш, да? Яндарбиев хилла цара. А хӀинца суьйли ву аьлла, хӀинца кӀелвойтуш ву хӀара бусулба ваша ма вайра, бари хӀинца мегаш дара къана, а хӀинца суьйли ву, оказывается. Это, а къарчӀа цеттина къамел деш ву, вай нохчий, вай къам боху, къамел дина ву Халимов, оказывается, шаьш хӀинца суьйли ву гучуваьккхи кхаъ. Шу инзаре боьхам шу, шаьш динарг хьовсийна, и национализм нохчий айбан, айбан, даже ваххабисташ чу а яьржира аша национализм хьовсийна. والعياذ بالله. Астагфирулла. Собар дайш, собар дайш, собар дайш. И запись дӀахьуна шу. Бакъо къастош бу нах, алиш. Хьанах лачкъош ду и хӀума? ХӀара ву яра, совесть хир вара аш. Суд, шариатский суд. Не, собар дайш, и мубахат баля бохуш, маца хир ю, хо эч ма дац. Вот, вот, дуккха хан яц, дуккха хан яц, бармента, собар де, собар де. Цхьа жима хӀума юкъ кхоссийта, вай жима дечка кхуссур ду тӀаккха, мубахат. Спискаш ма яй, ладогӀийша, уьш гучуйовлийла хиъна хӀума, и ду ша дерриг. 97-й год ду бале даьлла, тӀаьхьа ца догӀу, 90 по 99. Да, да. И ду, да, да, и ду. НӀаьнеш банки чохь. ХӀинца хӀара суьйли вуй, хьо варий, со варий бохуш, хӀинца цара кхин вообще гена дер долуш ду шуна. Церан оцу мубахал балехь ладугӀу дара цара хӀун дуьйцу дона, да? Собар де, шариатский. Уггар цӀеннаг дац. Я, Дела да. Представьте. Ислам вистхилийта, ислам вара, ислам, бисмилла, вистхила. Вистхилийта. ХӀара хӀун яра, со хӀун ала гӀертар, вайна юкъахь хӀинца шорта бу и кхечу къоман берш нохчий бу бохуш. Уьш вайна юкъахь буй, тӀаккха царна бен ца хета вай къомах сийна цӀе яьлча. Тхуна хаарий, тхуна хаарий, хӀинццалц бац бохуш, хӀинца шаьш хьадуьйцуш бу-кх, и ю-кх проблема. Вай вежарий дац вай, во имя Аллаха и Святого Духа. Кхечу къоман берш хьеха а муха бу ахьа, хӀун дуьйцу хаьий хьуна? Вежарий ма ду вай, ла, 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 тополя ду. Василий Иванович, вы чё, Василий Иванович? Не, ас хӀокху ала гӀертарг хӀун ду хаьий, вай ойла йиш. Василий Иванович, Вильнюсехь ву бах, Вильнюсехь. И гӀоле ву бах, оцул Халимов Исламел гӀоле ву бах. Муха хета шуна? Аузу биллахь. Вай ойла йиш, кху дай, вай хӀинца вай тӀаьхьа гӀур бан, вай бераш, церан бераш, вай церан ойла еш ма дуй, хӀинца вай ойла ца яхьа, царна кхин хала хир ду, хӀунда аьлча вай диттинарг цара дӀадахьа дезаш ду. Вай тахана ву чохь дуьйцуш дерг, сено хан-заманца ву чохь дуьсур ду, вай бераш баккхарчу цара ладугӀа йиш ю. Цундела вай хаза, вай къомаца бала а болуш, хаза оьзда а долуш, делахь шу да вогӀучохь вистхуьлуш, хьажа ладугӀа хьан дас дийцинарг болуш, вай ханна Ӏуьйранна дийца ву чохь нохчий, хьажал хӀара ду-кх шу нохчий болуш. Вайн и гӀо цӀе ю-кх вай, иза вай юьтуш ерг. Вайна хаьа, вайна юкъахь кхечу къоман берш буй хаьа. Сан классехь со школа яьккхина валлалц эцу хенахь суна дагадогӀу, уьш нохчий бу бохуш Ӏараш, уьш вийа а догӀун, аварчий Ӏандийча бара. Суна тӀаьхьа хиира иза, уже 10-15 шо даьлча, иза 10-15 шарахь сайн классехь берш уьш нохчий бу бохуш Ӏара со. Уьш буй ма, ну, массарна ма гӀайта, тӀаккха царна бен ца хета нохчаша хӀуъа хилчий, вайх сийна цӀе яьлчий, Хьажа, и хьан бехк ма билла Делла, къинтӀера валла Дела ший дуьхьа дац аса юкъера ваккхарна. Оха, соьга, оха ца олуш юха тӀаккха сайн тӀе дерза ду. Аса ца къасто, нохчий, суьйли, изий, важий дон дац, во имя Христа и Святого Духа. Суна я адам ду, я адам дац. Я ши кепек бах боцу, хьалкхоьссина хӀума йоцуш, дош дош доцуш, паш паш йоцуш хӀума ю, я адам ду, я ша таг ши дош да волуш, ша бохучун тӀехь чекхволуш, я таг ву дац. И хуьлийла дон, суьйли шела Ӏаьнди, суна суьйли нормально наш гина, Ӏаьнди хазех ша гӀача кӀентий гина, кхузахь вопрос лаьтташ и дац. ХӀара шаьш шу бусалба ю бохуш, Къуръан тӀехь, суннат тӀехь шаьш ю бохуш, тахана хӀара нохчи вуй ваций, хӀара ю чекху нохчи байракх цӀерга йиккхуьйсуш, Ӏаьржа байракх хьалаойуш, цӀоган кӀел юлуш, хьалаойуш, дӀакхуьйсуш, хӀорш ю вай тахана юьйцуш, шуй, мажош охьа хецна, пешаш техкана, кегийчу нахана диларш чу юьтуш, вай къам ийхьош. Царна башхо вац, суьйли, нохчи башхо вац, кӀелхьа кхоьссичахьана, шайн капек кисан йоьлчахьана, хӀара зудчуш ду вай дуьйцуш. Дуй, вай дац вай дуьйцу кху чохь. Хьо со нийса кхетта, ас суьйли гӀо бу ма ца элари, ас уьш вай нохчи бу бохуш, шаьш суьйли бо, ша нохчи, тӀаккха ша суьйли бала бу аьлча, шен цхьа а галдалам дац вай суьйли а ваша. Бо бусу, ахьа ма ала, уьш бусу балахь, муьлх балахь адам хилчахьана вай уьш вон адамаш ду, я царна гӀонаг ца боху. Вай дуьйцуш дерг вай къам ду, вай хьайн къам деза хьуна, суна мега. Хьуна хьо суьйли валахь, хьуна Ислам, и бехк юха тӀаккха къинтӀера вала, юха тӀаккха делахь, со просто дагу ца вуьту со ала ца эцча. Юха тӀаккха ба ас. Вай къам, ца къам, ца къам да а дац. ХӀорш вайн хьалха охьаховшнаш, шаьш нохчи ю бохуш йолу хӀумаш ю. ХӀокху нохчи мотт буьйцу, окху шайн вара да, нохчи хьаваьлла боху. ХӀокху хӀорш бу вай ойхьаз даьхнаш, хӀорш бу, хӀорш бу шалгӀенаш юьйцуш, хӀорш бу цкъа цхьаъ дуьйцуш, тӀаккха кхинаг дуьйцуш. И так далее. Дац, хӀорш бу кегий нах ийхьош берш, кӀелкхуьйсуш берш, вай духкуш берш, хӀорш бу. Окхар, хӀорш нохчи ю ца хаьа, суьйли ю ца хаьа, хӀун ю ца хаьа. Не, ас хӀунда бу гуда тӀаккха тахана хьуна хьай, Суна интересно дерг хӀун вопрос ду хаьий шуна цигахь, дац, Иса? Суна интересно дерг хӀун вопрос ду хаьий шуна? ХӀинца суьйли Халимов Исламия, Умаров Ӏийсая, Удугов Мовладия, Темишев Мусая хӀун гергарло ду? И интересно ду-кх суна хӀинца следующий вопрос, дац? ХӀара бусалба дин дуьйцуш, хӀара нохчалла дуьйцуш, ша дика дуьйцуш дац. На генетический уровне гергарло дуй те ма чекхвала ву-кх со къойена. Молочные братья шу бу-кх, Абу Кирилл, да, как минимум, думаю. ХӀорш цкъа нацадеш дац вай бохуш дуьйцуш, тӀаккха юха шайга цхьа, хӀу шайга цхьа нир яьлча, бехк ма билла шайга цхьа, хӀу галдаьлча, юха нохчаллий цӀанний, ца цӀанний дуьйцуш. ХӀора ю хӀора боьхамаш. ХӀорш ю. Кхузахь суьйли баьхки бац, кхиберш баьхки бац, уггар, шаьш уггар цӀена нохчи ду бохуш берш, хӀара дин хьалха теттина, цхьа кинча, Ӏарбо кинча хьалха теттина, вай ийхьош берш, хӀорш бу вай духкуш берш, вай хӀаллакдойтуш берш. ГӀазкхи чу ийзош болуш, испокон веков хӀорш ю хӀорш. Хьан гуш бу хӀорш, жима корта болчун, кхарах ийхьа ца луш. Корта сем болчун гуш бу хӀорш. Вай дин суьйлуш хьадина бохуш, хьалхо, и суьйлуш хьадина бохуш. Халимовс дийцина долу къамелах, он Путин хилча тера ду-кх, Путин халиф России дац, он Путин хилча тера ду оцу положение. И васарманни хӀун интерес ю те? Аминокислоты расщепить динера, и гӀуллакх дац полностью, цхьа дош пропустить ца деш. Оцу Абу Хьамзас олуш хилира, архиваш. Оцу Абу Хьамзас олуш хилира, архиваш хьалаайа, тӀаккха ша дерг гучудер ду шуна олуш хилира, шуна ладоьгӀу. Да, да, да. Вай чохь дийцар ма ду, ма ду дийцар. ЛадугӀуш ма вай, вай брат Абу Хьамза, чуьра волуш ма вац. Молодец. Абу. ХӀара Барментан аьллачуьнга хаттар дара аса, хьо нохчи вуй? Иштта хьо нохчи вуй? Усту. Не, ас хатта йиш йолуш ма ву, ва аса. Дела мукъ лахь, нохчи ма ву, нохчи хьаваьлла ма ву, нохчи цӀийнах ма ву, орамах ма ву, дӀабийца дай ма бу, хьуна эша дӀабуьйцур ма бу. ТӀаккха со хьоьга кхин хаттар дара, хьо нохчи ву, хьайн къаман ахь. Хьо дика хеш вац, и юха хатталахь, вуьтур вац хьо кхара, хӀума хатта. Дерсе, дерсе, ца вуьту хьуна. Не, и хӀо чохь хӀу ду и цхьаъ? Эсэм, и ши Ислам йогӀу, Ислам йогӀу, цӀе хӀара сацош вац, ахь сацвой, ас сацвой. ХӀара вистха бан дерг аьлча, ца вуьту хӀара, сайна цхьа волу тӀе юха хьай, ала витийш дерг. Ислам, са жима юха озан со вистхилла цо. Со ладугӀуш ву хьоьга. Со, я не первый раз говорю, со тайпан курсло ву. ХӀинца иштта хӀу чохь? Тайпа хоьттуш цхьа вара, бесар бехк ма билла, хьоьга хоьттура цхьа ма тайпа. Да, соьга-м ца хеттара, я сам говорю. Иштта, иштта. Собар даьлла, со хӀокху тайпан ву, хӀокху тайпан ву аьлла, иштта ала. Меттигехь лаххоьршалахь дӀавоьллина, сан дайх цхьа да ву. Яккха цӀе йолуш стаг ву иза, бакъдерг аьлча. Иштта яккха цӀе йолуш, шайн тайпана хӀорш ду, муьлхха, шу кхузара ду, тхо кхузара ду, хӀокху тайпана ду аьлла, яккха цӀе йолуш стаг вуй кху чохь. Паспортный данныйш дӀайоуьйту хьуна, номер еза хьуна, серийный номер, паспорт номер еза хьуна. Меттехь гуш гӀуллакх шадерг. Беса, со ву, со ву. И сан тайпан ваша кху чу валор ву аьлла, хьайн доттагӀа цхьа шо даьлла кхахь, хьан ца вало? ТӀерло ву бахара хьан накъост. Хьо чохь ву алац? Помнишь, как я тогда сказал? Таких, как вон барцо. Всегда говоришь, таких, как он, я пиздил барцо. Астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла. Со санна ши, со санна ши. Ага, иштта ма ца. Иштта ма ца. Бах, иштта бах, иштта бах, иштта бах. Дерцар хӀара нах ахь сацабо я ас сацабо, да? ХӀун ду вайша? Аса-м девлла, шай яккха цӀе елахь, цӀе яьккхича девлла-кх вай, вай цхьана. Цхьа проблема. Не, вай вовшийн цхьаъ сацо, вай цхьа а сацор вац вайга, вай просто я хьайн гӀиллакхехь, вай собар дар хир, не то что там. ХӀинца Халимовна хӀун деш ду вай? Халимовна хӀун ду вай хӀинца? Иза дера вай. Собар деш, хӀора дийнахь цхьацца хӀума доккхуш, гучуьйш ма ду-кх, собар деш. Хотя бы, да, не так часто, собар деш, поберегите наши нервы. Всё, Единая Россия, Темишев, Кутаев, вот, тахана хӀара суьйли, вот, собар деш, жим пауза лаца. Не, Кутаев, Берстер, вукху радикал защищать беш хан, хӀун олуш хьара юкъе гӀерта Берстер. И до сов яьккхина яьккхиний Фарго, сов йоккхуш ю. Да, да, жим пауза, выходной лаца, жим. Не, хӀу я вай, бакъ а дон, цхьа пайден ардал далахь, цхьа бакъ а всё равно цхьа мелла вай, цхьа забаре са доккхуш долуш долу хӀума дац, всё равно вай сагатдеш дерг. Заба или делха ца делха, или дийла ца дийла, хьан положение, дика положение, меца вайга егга бала. Яц дера, дера яц, цундела бахна, тӀаккха вай тӀехь болчарна мел хала ду хаьий, вай хӀинца вай цхьа дикачу агӀор вай ца долахь, вай тӀехь болчарна вай хӀун дуьтур ду аьлла хеташ, тӀаккха царна кхин хала хир ма ду вай бахьана долуш, хӀунда аьлча вай хӀума ца дар бахьана долуш. Вай церан ойла ма езий, цундела вай, Окхунга аса и нохчо ву аьлча хаттар бахьана хӀун дара, вай хӀо дерриге нохчий далахь, вай къаман сагатта деза, нехан къаьмнаш ший церан Ӏадаташца Ӏадда а битина, и нах дац, вай вовшийн вайна юкъахь барт хилла, вай цхьаъ хилла, ну, хьайн лаьа дин леладе, но вай Не, хьажа, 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 вай Ӏедал хӀоттийна, вай нах гӀерта хьала а гӀаьттина, вай суверенитет кхайкхийна, вай паччахь, президент хаьржина паччахь, по Фрейду. Президент хаьржина, вай суверенитет объединить доккхуш вай ду. Цхьа суьйли ву-кх ойлеш, Нохчийчохь лаьмнашкахь базанаш йина, Ӏарбой хьакхавеш, Россия дац, цхьа пар лелош. Представь, ойлеш, и нах мича бу? Суьйли хилла-кх уьш варго, оказывается. Представь, Нохчийчохь и болх лелош. Ара, хӀун дийр и болх? Уьш Нохчийчохь шаьш нохчий бу бохуш Ӏаш дуккха хӀинца а бу уьш вайна юкъахь. Шариат, хӀун аьлла, МШГБ, министр МШГБ-ш бу, министр шариатской госбезопасности. Суьйли хилла-кх вай, ойлеш? Муфти, председатель шариатского суда суьйли хилла вай. Кхетий шу? Дукха бара, ас хьоьга ала ма элира, до тӀаьхьара уьш 99-й годехь чубалале хьалха нисчу баттахь Ойтарахь дохьа Абу ЖаӀфар бу. Вай карахь цхьа а хӀума хила а ма ца хилла, гӀар хьадийца. И Абу ЖаӀфар вара, и вайна инструктор дохьа, 5000 дохьа, суьйли эца вайна учебка чекхбо шаьш Дагестан хьайоккхуш Нохчийчохь санна а дохьа, шаьш кечбайтина нохчий бита а ца буьтуш, уьш 5000 стаг чекхваьлла шина баттахь. Вайна учебка, аша дехьа а бойла. ХӀинца аша дӀадоьлуш, аша тхуна гӀо дахьара, аша шуна тӀом бахара, оха кхидӀа къаьхьа де дийдар, Дагестан хьайоккхура, ша а дийдар, гӀо дан дахьара шу. Сам дац хӀинца, сам дац хьо дӀахӀуьттуш долу сурт цӀийне дац хӀинца, цӀа волчу ду бохуш, Ӏедало хӀуъа дийцча, цхьа ала хӀума а доцуш, дисаш ма ду вай хӀинца положение. Не, вай хӀинца, вай хӀинца, вай кхетий. За Россию, хӀара дерриге хӀорш за Россию хевш футбол, да? За единую Россию хевш. Вай цаьрца къийса хӀума ма дац, вай хӀу дуьйцуш ду, вай положение, да хӀу ду? Вай цхьана, вай тахана, вай муха ду, вай тахана цхьа до, цхьа именно вай кӀезиг ду, вайгахь герз дац, вай чӀогӀа, цхьа вайгахь чӀогӀа ницкъ бац, вайгахь вай хьо тоьлур ву, тӀом бан бен олуш ду. ХӀинца тахана вай юха тӀом болабо Нохчийчохь, вай хьаькхна вай юха зударий, бераш берг бойур бу, тахана вай дан дезаш дерг ду, хьекъал царна бан иза. Тахана тӀаккха варж до, Закаева санна бовдур бу, юха и нах бераш кӀел а кхийсина, юха, ара, вай, ара, вайн, Закаева ма бац тӀом бан гӀерташ, вай за единую Россию леташ бу уьш, хьадийцча, хьан вуьтуш долу суртах, да? Россия йоха ца йохийта леташ бу уьш, собар де, и хьуна ца хаьа моьтту суна. И Россия йоха ца йохийта дац, состав России юкъара дӀа ца довла дац, иштта леташ болчу тера ду уьш, хьадийцча, хьан вуьтуш долу суртах. Россин колони ма ю, им же отрицать деш ма дац, Америка подчинение ма ю, колони ю аьлла дон, МВД дон, Собар де, хьажа, Россия дӀакъаьсташ, хьажа, Россия дӀакъаьсташ ву со, примерно. Йо, за Россию волу тагана ас вахьа а ваьхьа, сайн къоман сий мидал оьцуш, со ца ву за Россию. СМ, да, вай шим са партия кхолла, вай шим партия кхин таг вуьш вуй те кху чохь. Вообще дӀаболуш бу хӀорш. Хой сой бен кху чохь, кху чохь кхин, да. Вуьш вац ма. Дела, дац сон хӀокхарна гӀуллакх ду, дац. Дела, Мухьаммад, сагатдеш бу нах, эс бу партеш ю, вай раза декъаделла ду, вай хӀора ден къоман сагатде волуш, эс къоман цӀерах. Ткъа шайн пайдана арабовлуш дукха бу вайна а лелаш, вай шай-шай тобанаш а кхоьллина. Нах вай тахана, вай цхьаберш хӀокхара использовать беш, дин тӀехь вукхара кхечу агӀор использовать деш, вай использовать дадийна, хӀокхара дехьа-сехьа, опять же, цхьа нах. Бух кхуьссур ду вай. И хьажа, бехк ма билла, йо, со вистхилар дац. Окху чохь массарна там бан гӀерташ, массо а цхьа берт бало гӀерташ, цхьа эрна хӀумаш дац. Эрна хӀумаш кхочушдан гӀерташ лелаш вац кху чохь, цхьа а соьга хаьттича. Ас ладугӀуш делахь дац. Соьга хаьттича кху чохь, вай изначально вай гӀазкхаша совет Ӏедал доха а тоьхна, гӀазкхаша дӀакъаста а хӀоьттина, ваьш пачхьалкх дӀа а кхайкхина, ваьш президент хаьржина, конституци хаьржина, ваьш пачхьалкх дӀахӀотто гӀерташ къахьоьгуш арабовлу бу нохчий буй, шайн синош дӀалуш, тӀаккха оцу пачхьалкхана тӀехӀуттуш, и ларъеш, балалеш, хаза нехан санна, хӀу оцунах, доккха дакъа шайн дахарах, массо а хӀуманах шайн доьзалш, массо а хӀума охьадуьллуш хила болу нах буй, оцу тӀехь Хила берш буй, оцу тӀехь хин берш, хила берш, вовшах тоха гӀерташ, хӀара дан хӀун ду, хӀара хӀинца мича агӀор хьовзош ду, вайн тӀехь лелош дерг хӀун ду бохуш, къахьоьгуш лелаш ду. Окху чу лелхаш цхьаболчу наха оцу агӀор хьовза а гӀерта, шу оцу барт беш дац, шу нацисташ ду, шу хӀун яра радикалаш ду, мадикалаш ду, йийца а ца вуьтуш, балац, оха хӀумма а ца баха, оха вай пачхьалкхий, оцу шен лар тӀера дӀаяьккхуьйтур яц баха, оцу шен лар тӀехь ма-хиллара, оцу лар тӀехь нисъелла, оцу наха ларйина йолу пачхьалкх ю, оцу лар тӀехь хила деза вай баха, ша нохчи верг, шен маьршо новкъа тӀехь верг, оцу лар тӀе юхадуьйла баха вай кху чохь, кхин хӀума ца баха. Ша верг вайга нисвала лур вац, кхета лур вац, берте вала лур вац. Оцу маьршо новкъа тӀехь хила, ваша нохчи ву боху, нохчи валахь, вацахь, башхо вац, оцу маьршо новкъа тӀехь верг чу буьйцуш болу новкъа некъ бу вай буьйцург, и галбаккха гӀерташ верг мила ву, и вукху агӀор хьовзо гӀерташ верг, вайн зулам араваьлларг мила ву, дуьйцуш хьал ду кху чохь дуьйцуш дерг. Харц далахь, бакъ далахь, тӀаккха эр ду-кх ахь. ХӀинца хьажал, тӀаккха хьо вай цхьа некъ хьалавучу балахь, цкъа хьалха ойла ма еза вай, мича некъ догӀу деза, вай хӀун далур ду, вайга вай дӀа олу, хӀун некъ бу дӀа олу ас хьажал, кхин хала хӀума дац. Вай совет Ӏедал дугӀу ма дуьйхьна, пачхьалкх хаьржина, паччахь хаьржина, шен временный, шен должности харжа-хаьржина, охьахаийна, конституци кхоьллира вай, массара реза дина гӀарчӀ аьлла, тӀе, хӀу цунах, мугӀар таӀийна, дӀахӀоттийна конституци вай, массо бакъонаш вай, Ӏер-дахар муха хир ду кхидӀа. КхидӀа хан зегӀа заманца наг санна оьшуш хилахь, нахе хӀотташ нислуш, дӀанислуш, шадерг нисдеш дӀагӀур ду вай аьлла, тӀелаьцна конституци ю, Чеченской независимости, Республика Ичкерия конституци ю вай тӀелаьцна. Оцу некъан арабовла, цхьа Дала дуьхьал бовла арабовла а бац, гӀазкхашна дуьхьал арабовла а бац, ша верг оцу некъан тӀекховда гӀерташ, и пачхьалкх ю, дӀахьуш хилла шен цӀена пачхьалкх, и боьртах туха гӀерташ къахьоьгуш нах бу кху чохь, до 30% окху чохь Ӏаш бу уьш, дац шайн багошца царна болх беш. Вай дуьйцург, вай конституци ю, оцу конституци тӀедаккха деза вай юханехьа, кхидӀа дӀадаха. Вай конституци тӀехь, оцу конституци тӀехь ду вай аьлла, гӀазкхий чу баьхкина вайна. Шайна чу ца догӀуш, шу шайца куьг ца таӀадо аша, состав чу а ца догӀуш шу аьлча баьхкина бу вайна гӀазкхий чу. То есть вай маршо ларъеш ду аьлла. Вай независимость ларъеш ду аьлла. И ю вай основа. Вай бух и бу. Оцу бух тӀе вай юха ца дерзахь, тӀаккха вай иштта тахана санна, и бара, тайп-тайпа цӀераш доьхкуш, ша хӀун леладо ца хууш, бӀарзделла, шаьш хӀун леладо ца хууш, лелар ду вай. Хьо нохчи ву башхо вац, хьо бусалба ву башхо вац, кхидӀа башхо вац, вай пачхьалкхан цӀена дӀахӀоттийна массо а къам реза хила конституци ю, мугӀар таӀийна. Оцу тӀе юхадуьйла баккха ас примерно. Ша нохчи велахь, ша оцу пачхьалкхе относиться деш велахь, оцу маьршонна агӀор велахь. Вацахь тӀаккха дов ма дац. Кху чохь хьуна вай гӀазкхий вежарий бу бохур ду хьуна, Ӏарбой вежарий бу бохур ду хьуна, цаьрга хьовса боду, и кхерамаш туьйсур ду, ваша кхерамаш туьйсур ду. Хьо къотӀо вина ву бохур ду хьуна, цхьа бахьана долуш. Хьо эцу хьайн нийса некъа тӀе, хьо эцу хьайн конституци тӀегӀерташ хилар бахьана долуш бохур ду-кх хьоьга и шадерг, кху чохь тхуна хезаш ду-кх. ТӀаккха вай тӀаккха цхьана ма ойла ца еза хӀинца хьажалахь. И до 98 года дӀадолучу хенахь, оссун герсан кӀентий дукха лалеш дукха болчу хенахь, вар хӀинца дукхаберш хӀара бойдарш дона, да, эца бахабан хӀинца эца партеш кхоллан бойдарх уьш, а хӀинца вайгахь, хӀинца эца хенахь болу ницкъ бац, оццул вовшахкхета адам дац, хӀинца вай просто хабар дийцинера аьлла, вайга хӀума далуш долуш сарт, тӀаккха хӀокхахь кхин хьекъал долуш, цхьа хӀокху кхин меттиг лаца ца беза вай, адамаш ма дуй, вай хӀокхара даимна вай тӀемаш беш, просто дойнаш дохуш, дан хьекъал ма дуй вай использовать хӀокхара. ТӀаккха вайн тахана оьшург хӀун дара, хӀинца вай тахана цӀахь, хӀинца Ӏедал долуш, ворхӀ герсан, ма ницкъ санна охьахевшина дуй вай. ХӀокхара тӀаккха цхьа барт хила вайн, массарна вай нохчийн къоман дика хир долуш, уже юкъ чу тӀом бала ву ца гӀерташ, юкъ кхин цхьа хӀума дац гӀерташ, хотя бы цкъа вайна юкъахь барт хила, юха цкъа вай цкъа нанна гихийтина, вай хаза вайгахь дӀатуху, нахахь санна до, Иранахь санна хаза диган тухуш ракеташ хелхьара, кхин еггелхьара, вай миччахьа тӀом. Свободный хьан дика ду, Россия дӀайохча, хӀинца вай Кадыров лайш хила дӀайоьду, юха Кадыров бераш, вай бераш, цунна лайш хуьлуш, иштта Ӏайта боху. Цу тӀехь ма ца хуьлу. Не, хьо нийса ца кхетар, хьажал, тахана, хӀинца ахь, хӀинца и хьо ца лаьа аьлча, хьо хила или вай, и эзар стаг хила вай. Вайгахь герз дац, кхин ма дац, вайгахь тостар багеттар бай, вайгахь. Герз дуьйцуш дац вай, герзам эша хьадоккхур дара цаьргара, хӀума хала ца доккхуш, даккха а даьккхина. Свободный герз оьшучун карор ду вай. Иза не ху, тӀа ху до хӀинца иштта, гӀазкхичуьра ара а бой, дӀабохуш, барт хьанна юкъахь бан бе, нохчашна юкъахь барт хӀунда беш бу? Сен тӀехь бо вай барт, вай бух муьлча, бух хӀун лоцу вай, маьршо бух лоцу вай, я вай гӀазкхаша хӀоттийна йолу аьтка лоцу вай, бух хӀун лоцу вай боху. Дуй тӀе хаттар ма ду. ГӀазкхаша кӀелахьа бо, цига ара долу лелаш ду тхо кхузахь цхьа дерш ду, дац? Оцу кӀел ца даха. И делла доккха къам ма, оцу шен маьршонна тӀехӀоьттина дӀаделла 30% бер дӀабойла. Биснарш арадойла тхо санна берш, дуй? ТӀаккха муьлха бухана тӀехь нисдала деза вай, муьлха бухана тӀехь цхьа ал тӀедаккха деза вай боху хаттар хӀоттало кхузахь. Собар делахь, собар делахь, Ислам. Хьо вист ца хуьлуш хенахь, юха тӀаккха бай, хьайн микрофон дӀайиъа, кхиниг вист хуьлуш хенахь, кхузахь хьан иштта низам ду. Хьо вист хила мелий, микрофон дӀайоьхьа, вист хуьлуш хенахь хьалатайоьхьа. Вуьшта сов гӀовгӀанаш хуьлу. Ламанхо, хьайн хала дацахь, ахь хӀинца цхьа ши-кхо сахьт хьалха элира и барт хьайна тӀехь хила везаш ду. Вот насчёт чужеродного органа. И кхин цхьа ала, хьайн хала дацахь. Барт дай, барт вай хьехо безаш бац, ас ма-дарра дийцича, хӀунда аьлча хьан нохчийн хӀуманна тӀехь ву хьо, и барт автоматом болуш бу. Ахь до, цхьа дакъа Ӏаьрбойн хӀуманна тӀе а хӀоьттина, важа дакъа Иванийн хӀуманна тӀе а хӀоьттина, кхидерг, важадерг цхьаммо немцойн, вукхунна американцаш хилла, вай барт хила боху, вай ООН кхуллуш дац дукха дахарш. Вай нохчийн хӀума дуй, и юханехь меттахӀотто гӀерташ ду вай охьакхоьссина дойлу долу. Почти дукха хӀума йисна яц хӀума, и хьагулдеш ду вай. Вай и хьагулдина, вай цу тӀехь дӀадоьлхий, каждыйниг шен нохчалла соблюдать деш дӀавоьдий, вай цхьа а хьагӀ йоцуш дӀагӀурдолуш нах ду вай. И уже барт ма бай, автоматом бу и барт, и ду ас дуьйцург, бехк ма билла. Хьажал, и бехк ма билла, юха мел хьо, сан кху чохь керланиг вогӀу дера, хьоьга олу аса, хьо нохчо ву, со нохчо ву, кху чохь хьан хетарехь ша верг нохчо ву, хьо бусалба ву, со бусалба вац. Кхиниг кхечу агӀор ву, суфист ву, важа суннит ву, и шайн ма луъу, шен даг чохь хилла йиш йолуш ду. Ну, оцу вай шадерш цхьаъ дерг хӀун ду, вай нохчий хилар ду. Вай массеран цхьа орам вай нохчий хилар ду. Цкъа вай оцу тӀе юха а дерзан цхьа барт хила вай хӀума ца дахь, хьо тешийла хьайн лаахь оцунах, хьо тешийла вукхунах, хьуна езийла Москва, хьуна езийла Пекин, Мекка, и хьайн чохь, хьайн цӀа хьайгахь дита и. Но вай цхьа маьршонна тӀе а даьхкина, тахана вайн гинарг, вай дайша гинарг, церан дайша гинарг, юха-юхара, юха-юхара ца хьийзадайта, вай тӀаьхьенна тӀаьхьара ца хьийзадайта, цхьа цхьа ал тӀе даккха дезаш дац вай, цхьа цхьа ал тӀе дуьйли вай, ваьш орам тӀе юха дуьйли вай, тӀаккха юха шен-шен хетарш, шен-шен, ша-шен леладора цо. Амма и пачхьалкх, и маьршо вай Ӏаш долу меттиг хьуна, суна, кхечунна, нохчо ву ша бохучунна маьршо хилийта, и маьршо цӀа хьаэца, ма ца еза хьан боьсса цхьатера хила. Ас вай бохург дац, кху чохь герш дац, ирх автоматаш яц, а мел автоматаш йиччи гӀуллакх хир долуш дац тахана. Но политически хотя бы цхьа ваьш дуй хоуьйтуш, нохчий гал ца довлий, нохчий Ӏарбой ца хилий, гӀазкхий ца хилий хоуьйтуш, цхьа нохчалла тӀедаьккхина меттиг, мича хӀокху чохь цхьа ткъех саг воцург, кхин хьагуш саг ма вац, Аьрсбин Абу Бакр цӀа догӀна, йолакх туьллуш, тӀаккха догӀна, Ӏарбо мотт буьйцуш, тӀаккха нохчийн мотт буьйцуш, и дуьлларш ю яьча, и цхьаъ ву, Кадыровар гӀазкхий дуьйцуш, нохчийн маттахь ши урок ян йиш яц, кӀирнах 2 сахьтехь, уьш гӀазкхий чу дечу вуьш бу. И ду вай дуьйцург, вай нохчий хили, вай цӀа нохчий хили ваьш, нохчалла тӀехь юха дуьйли вай боху вай. Вистхила мега йону? Хьажал, боху дарий, со эцна реза ву. Хьайн лаьачунах хьо тешийла, хьайн ца лаахь ма тешийла хьо. Вай эцунах цхьамме дац, вай хӀума ала оьшуш меттиг бац, суна а хета, вай коьртаниг, вай кхета дезаш дерг, вай нохчий хилар бахьана долуш вай кхеташ делахьарий, цул тӀаьхьа вайн барт бан атта хир дара. Тахана хьалаьцча, ахь ма-аллара, хеш вуй со маца баьхчунна де? Хеш ву, ладугӀуш ву, вистхила, Дела реза хуьлда. Тахана вай хӀинца, вай ницкъе хьовса ма дезий, уггар хьалха дезий, вай тахана и тӀом, примерно баьсса хӀинца, хӀинца вай и юханехь, вай отдельно дӀакъаьстина, вай къам, вай пачхьалкхина, вай Ӏаш хилча, вай Ӏа лаьаш хилча, примерно, хӀинца цхьаболчара хӀун до, хӀинца просто так, ахь ма-аллара, кхин нах использовать бан, ша вада а ваде, кхинаш бан хӀаллакбойтуш, тӀаккха иштта вай дукха, вай къаман тӀехь обычно деш хӀумаш ду-кх уьш массара а догӀун, шен ка дола долчо, особенно бусалба дин использовать деш. А хӀинца тахана вайга хӀун далур ду? Вайна къоман хӀун пайда О, Ахьмад-Хьаьжас дира иза, Кадыров, имам Шамилс дира иза, Удуговс дира иза. Короче, хӀара дин мел дуьйцуш яц, иштта йодуш ю-кх. Жихад. Бутов, вистхила валийта вай, Бутов, бехк ма билла, вистхила валийта вай, цкъа ладугӀу вай. ХӀинца и гӀазкхий буй, хӀинца и гӀазкхий тахана эсан и тӀом дӀабоьдучу вайн хаьара вайгахь кхин тола ницкъ боций дуккха хӀаллакдеш. То есть милла сунца Кадыров хилли, милла хилли, дугу-дугу милла хилла цхьаъ вай и схьа сацо, цхьа агӀо ца леххехь, вайгахь ницкъ бацара, дӀабаьллера, вайна и хаа, тӀаккха водог веддера. А кхидӀа и нах хӀаллакбайта безаш бара или цхьа хотя бы и цхьа барт бина вай къам хӀаллак ца дайта сацо безаш бара аьлла хетий, ну, суна иштта хета, хӀунда аьлча, и бераш эс хенахь вайн дага ма дой тӀеетташ бомбанаш, со ма хьуна дал жоп догӀу цунах, вистал со, пурбалахь со да, элчун со дал жоп догӀу. Элар кхин цхьа некъ лаха безаш бацара вай дин долчу зуламана, иштта дӀадоьдучу хезча йисан герз а яцара, я дуьхьало ницкъ бацара, кхидӀа а дацара, хьовсал, хьажал, и дукха вахарг. И зулама дай я тахана юха зулам сацо деза бехнарш бу. Вот, гӀазкхаша деш гиний хьуна цкъа и проблема создать йой, тӀаккха и проблема решать йой, шаьш хьалха тухало. И ду вайн тӀехь деш дерг, цкъа и зулам дадой, и чу узадой, тӀаккха цхьа бахьана дой, хьалха болу хӀара зулам саца ца дича вай кхин ницкъ бац, хӀара сацо деза, хӀара сацо деза, олий гӀап, и нах вай коьшкал охьаховш даржий боьлхий. Уьш тахана цара, кегий нах арабовла дӀахеда зударий юппанаш, джихади арадовла хӀора Нохчийчу 80 гӀазкхи ву вий веш бохуш, Кадыровс наха иза бех. Цкъа кхечаьрга шела чӀагӀбар, шела хьетӀи бӀаьргаш бу хьер болчу радикалшка, и гӀазкхи чу узабайтан, тӀаккха гӀазкхишка хьавар гӀарчӀинехь ши Ӏеди охьахиъна, цӀий дешех воьттар Ахьмад-Хьаж. И кхузахь, хӀара санна беш бацахьара, зулам дай нах хӀара санна беш бацахьара, и гӀазкхи вайн кху чу гӀоьттар бацара, цкъа гӀарчӀинехь кочмаш тӀе хьалаьцна ци паччахь, за стол переговоров охьахиъна, кехат куьг таӀадайтан чекхдаьлча, нохчийн къоман толам баьккхинчу хенахь. Вай оцу нохчалла тӀехь вай кхидӀа а чекхдолехьара, и гӀазкхи шайн мара хьажа бехьар бацара вайн дуьхьал. ХӀорш бу хӀара зулам дай. ХӀара вайн юкъахь дин дуьйцуш берш, особенно зулам дай хӀорш бу, хӀорш бу и бахьана дохуш берш, и гӀазкхи хьан чу узабой, тӀаккха цхьа выход лохуш берш хуьлий, элий хуьлий, ойла лаьаш хуьлий, гӀаппинехь цу Ӏеди охьаховш берш хӀорш бу, тахана ша волу молла, ша волу шариатский судья, мудья, кхидӀа йолу мудак шайга Ӏедалехь ю тахана цӀахь болх беш, шайн пенси оьцуш, шайн гӀарчӀинехь удостоверенеш киснахь долуш, шайн маьждиг чохь хӀорачун шен-шен даржанаш долуш, хӀорш бу хӀара зулам дай. Ас делла хьуна жоп ахь аьллачунна. ХӀаъ, хьажал, тӀаккха хӀинца, и шолгӀа тӀом баьлча хенахь, дуьххьара тӀом баьлча хенахь, да, Ахьмад-Хьаьжа, со бехира, гӀазот ду, арадовла бера, тӀом бира, ахь вай, Дала вайн гӀо дира, Дала вайга толам баккхийтира. ШолгӀа цо ма ца болийрий, юха и болийначу хенахь, я и ца ваханехьара, я кхиниг хотя бы милла вахана ца вахана, вайн ца сацийнехьара, хьо эсхана цӀахь хилла хьуна дагадогӀу и, суна-м дагадогӀу и, тахана санна до юьрташ чу етта буьйлабелла, до бераш хьалуьйтуш, цара посташкахь дӀабуьгуш, и хотя бы и ара а ваьлла, и ца хилла цу дукха хӀуманна тӀехь, эсхана и ара ца ваьлла, вай дуккха хӀаллакбеш бара цара, тӀаккха вай ницкъ бац, тахана вайгахь ницкъ бац, посташка хьалаьцна дӀабиганчарел дукха дӀабиган нах байина цара пытать беш. Постехь гӀазкхаш динарг ерунда ду-кх, цара и посташ дӀаяьхначул тӀаьхьа чу лелхаш, дӀа а буьгуш, сен дуьйцуш ду харцдерг? Ахь боху беча, ахь вигий ца Ӏа цигара, да, хьо бу, хьо мо дукха бигга, дукха бигга. Дукха бигга, царна кӀега дубинкаш йохкуш, видеош ю-кх соьга хьуна, иза ас хӀинца шу петушиный кино йий аша, до сан цӀеча ца яьккхина. Аша и чукхоссар, аша шу и проституткаш, хӀокху дуьнен тӀехь шу шайн гергарчара хьожа йоккхуш гойтур ду хьуна. Дукха бигга, дукха бойуш гина-кх суна цаьрца керта нах. Хьажал, бигга, хьо чохь пуч ю, чу вахе, хаза къамел деш. ГӀаьскаш постехь сечош хӀуне. ГӀаьскаш постехь дерг ерунда ду боху ас хьоьга, и чохь цара нахана тӀехь лелош. Харцо яц и тӀаккха ахь юьйцуш ерг? Ахь айхьа ма бу, айхьа дина тӀаккха хьо ма гӀали, иза харцо еш тӀаккха. Хьо вай тӀаккха дика ду, ас цундела боху, тобар де, харцо ю-кх и, харцо, ас дина хилча харцо ю, цара деш хилча харцо ю, цунна дӀавоьдуш ма ву. Хьан дечу хенахь ю-кх хьайн къоман бехк болуш стаг Ӏийза, цара деш, ахь дечи, хьан дечи, харцо ю. Бехк болчун кӀега хӀума юлуш хуьлу къоман, абаре бехк хилча кӀега хӀума юлу ца дан. А, и ху, абаре, и ху по каким законам, по шариату ду или по Конституции России, кӀега хӀума юлу аьлла. Мичахь ду? Цхьа меттиг гойту нахана кӀега хӀумаш хьайта аьлла. Ас хьоьга бакъду аьлла. Ас хьоьга бакъду аьлла. А, сабар де, да, цхьа шариат ас хьоьга аьлла, бу. Стагана кӀега дубинка йоллар, цхьанне низамехь дохуш хӀума дуй? Дела, хьо просто адам хилчи адаман тӀехь и имаш лело хьайн просто, хьайн адамаллиций. Ва хӀинца цигахь балхахь бу-кх уьш, командир полкашка, начальник милиции, и цаьрга хӀунда ца олу хьан, соьга олург да? Не, ас хьоьга цундела боху, ахьа воча, ахьа, айхьа ма бу, ахьа лелийна. Ас ца дина, как раз таки, ас ца лелийна адамаш тӀехь. Со начальник милиции хир вара ас лелийна-хьажа. Ахь бан бариц айхьа а лелийна къизалла. Ас боху тайна гина дерг дари деш ву-кх со хьуна, гина-кх сан шина бӀаьргана. Соьга таг вахьа вули, тоьттачу дубинка, мукх тӀе кхаччалц кӀега дубинкаш йоьлча, на. Иштта кху Аллахьан низамаш ду уьш, я Делах тешаш бу уьш, я хӀу адамаш, я нохчий бу уьш, я бусалба муьлш бу уьш, на. Хьуна ийна деш верг суна ца вайса, бадиг аьлча, хьайна ахь Не, аса хӀу олу, и дечуьнан хӀу олу аьлла, шен яцан цхьа название. Ас мел болчу адаман тӀехь и харцо еш валахь, ас и Делах ваьлла стаг ву боху, и Делан Бехк балахь, лабаде, цу таг хӀу динехь цунна тӀехьа хӀума Ӏитта еза аьлла, цхьа низам дойзина кху дуьненна. Делахь ца дойзу суна, и даже просто адамо дийта. ДӀаяьлла хӀума и деш шега, и адам, ми цуьнгара хӀу даьлла адаман, цунна бехк буй баций вообще да. Цуьнгара хӀу даьлла, цунна тӀехьа хӀумаш Ӏитта шега, дӀаяьлла хӀума и. Делахь соьга хаьттича ю. И ду-кх ас боху, хӀу хӀума дац. Ас а боху, дӀаяьлла хӀума шу боху. Хьажа, ас хӀинца харцо еш верг мила волу, ас хӀинца цунна, ас и бакъвийр ву аьлла хеташ, иштта ойла йо-кх хьан сено соьца. ХӀинца а ю олу ахь, Ас ца боху, ас ца боху. Цхьа шу боху, цхьа выборочно хуьлу-кх шу, цхьа постехь, цхьа нах ца сеца байтана боху, Ахьмад-Хьаьжа. Хьуна удал, абаде, эцар базна шезион, базна шезион хосуьйту, тиран баз йовзар йо. Ца ю иза, или ю иза. И разница я даккха. Вот цу чухула вообще полный искалеченный, цу вообще цу чохь день и ночь могӀа ваьхча нах бу-кх. А? Цхьа бехк бу. Не, свободе, бехк хилчи, свободе, российский конституция ю цига дӀахӀоттийна. Аллахьан Къуръаном тӀебитта яьлла лераш цигахь. Хьо тӀоххал дара шуна Къуръан. Российский конституция тӀехь цхьана а дий нах пытать бе аьлла. Суна ахь дуьйцу дерг суна ца хаьа, и бакъ дац, аса мушт ахь хьайгара дуьйцуш дац суна. Ва хьо массо нохчашна хӀокху хьуна юкъера ца хаьа, хьо мичахь Ӏаш ву, хьо Китайхь вац? Вац, со Китайхь хӀунда ву со? Ва хьо нохчий пытать бой ца хаьа цӀахь? Ас суна гина дац ба, ас и деш, и дуьйцуш хаза. А, хьуна вообще хаза ца хеза, ца хези, нах уьш пытать бо бай. Хеза, ца хеза ца боху, суна гина дац. Рано или поздно должны сбыться. Гечу тешар ма ву. Ну, я приведу пример. Не хочу, конечно, но приведу пример вот, иудаизм, да, как пример просто. Вот у нас есть, допустим, пророки, где описывается, пророк написано, что должно произойти с народом Израиля, какие-то такие моменты, что мы будем в изгнании. Кино йоккхуш, участие иштта ду. Ас ши кино йо яккхар, ас масса хьай хьоьжуш айро. Ас чу кхуссур. Дела, ас суна ца хаьа, Учёный Богу. Ас бо, юха тӀаккха ас миллион раз бах, нагахь санна хьуна са, хьоьца са хӀума далахь. Ас никогда в жизни са цхьана адамийн тӀегӀур ма вацара, со дуьнен чохь ас хӀунда аьлча, ас сайн ойла йира, ас са хӀума дича са кхеча тӀе ваха хьан гӀуллакх дац, я сан гӀуллакх дац. Хьо суна тӀе ван веза, со хьуна тӀе ван веза, и вайн нохчийн. Ай, ца да-нана долчу, ца йиша-ваша долчу уьйтӀахуьйтуш, дӀайолу хӀумаш ма йий, са бахьана, вообще нах ма яц, яц. Ас, валлахӀи, Дела вара, ас уьш харц боху, ас уьш бакъ ца, хӀунда аьлча суна нийса ца хета, хӀунда аьлча вайн нохчий хьуна тӀе бан беза аьлла хета суна. Ас тӀе, ас Ва суна тӀе бан, цаьргахь таронаш, рицкъ хьуна душок яц просто. Ямартло я лаьа царна, ас ямартло йойтур яц. Суна тӀе кхочуьйту тхо, суна тӀе ван лууш верг. Ну, ца кхочуьйту, мила ву ца лууш. Ас аьлла, кхочу 50 тысяч доллар лур дарий, 20 тысяч доллар лур дарий бохуш. ЦӀа гац ца йоьш, и ахча суна хьало, ас хӀинца хьалалатина, снимать догӀу со мичахь ваьлча. Суна-м ца дойту цхьаммо. Ажа цундела ба, ас хӀинца ахь, хьо бахьана долуш, например, хьан цӀерачара тӀе ваха цхьанна де гӀуллакх дац аьлла хета суна. Цхьа вуьш делахь, иштта ас тӀе а вахана, иштта цхьа маслаӀатан делахь, аш дистхилахьара аьлла вахара, цхьа машина вахарча аьлча, ас, ну, и мегар дара аьлла хета суна, иштта делахь, шу вари, шуьга ладугӀур дара цара, иштта вистхилахьара аьлча, ша хир дарий, но цхьа хьо бахьана долуш, цхьа претензи, вистхилахьара аьлла ца боху, иштта до, легалайз, са убийство легализовать, типа, хӀу ду, шу массо, шу шадерг шуьга муха леладо ца хаьа суна. Конституция Российской Федерации, Коран, Камасутра, шариӀат, ю нохчи хӀума, иза нохчи, шу цигахь единственное, шу задание хӀу яра, типа, соьх отречься дар тӀаккха, типа, цӀий хьанал дина шуна, цӀий хьанал дина ву шуна бохуш, и хьо чу интернет чохь петушиться. Ну, ас доккху шуна сан цӀий хьанал. Цхьаьнгге хӀума ца бо, хьан йолийша ша таг боьрша ерг. Ас доккху шуна сан цӀий хьанал. Просто шен камера хьалалате, хьажал со хӀара ву. Со хьан головка боккху воху, шу соьга хӀара а, хӀара а хир ю аьлла. Хьо таг боьрча а елла хьайва, вайшимма цхьана поле тӀе а ваьлла. Хьан и можнера дӀататохуьйтахь со таг вац хьуна. Хьан йолу, любой пидорас Аллахе. Ас опущенный пидор Аллахе йийр ю-кх цунах. Шегахь хир ерг ала, вай онлайн латийна дуьненна дӀа а гуш, Аллахе муджахидиг можне дӀатухучу видео гур ю-кх дуьненна. Хьан йолу любой пидор. Хьажал, хӀун хир ду хаьий хьуна? Буту, ши хенан мент болх ца бина а. Бина, мен бонт бо бен ву буту. Дел, да, абаде, абаде, мент болх ца бина ас, как раз таки. Мент хуй вайн хууш ду. Берса, чабы корова, нимача, берса, берса, берса. Ой, буту, берса. И мент шец, иш йогӀу ца яхьаш йолу меттигаш, цига вуьйцуш верг вара со. Менти нир вех меттиг, цига и вара со, со мент яцара. Окей, мент окей, хьо ю, берса. Мент та йо, берса, кхин те пидор йо. Жизнь, личная жизнь никого не касается. Делал что-то, не делал что-то. Берса, а твоя корова лишь бы молчала. Хьо цхьанна хӀума бохучо вац, мент вахний, ца вахний бохуш. А кхин санна коли таги дуй, ас дӀавоьш хьуна. Хьо лично. Хьажа, и ма хуяр, хьайна Административно. Да, администрация, хьуьйца ас лелор ю, ас хьаса вайшин юкъа до гегар. Администрация, рисует юкъа. Дер, да, пока ты себя не научишься вести. Мент бобини, хӀара бобини, хьо варон цуьнга мент бобина бавис нагинц. Истидальше. Хьажа, И, ахьо де, и буту ца воьдуш, хьо вайн нохча юкъахь долу хьал доьдуш, и дийца буту ма вийций шо, чохь буту массарна войш вара, ца войш, уже вовзийтан. Буту хӀуъа лелийна, буту вац кху чохь воьдуш, хьо дукха вахарг, вайн нохча юкъахь долу хьал ду доьдуш дерг. Со цунна жоп луш ву, со цунна Ца веш, ца веш, Ислам, хьо юха тӀаккха бахий, шайн чу четтар, эцу личку чу четтар, иш кхузахь хьо цхьа тема яр дӀавоьдуш. Эцу теман тӀе дӀадевлла. ТӀехь аьлла долу хӀума хӀун дара? Ислам, собар де. И тӀаьххьара аьлла долу хӀун дара, и то, что вот через ислам используют чеченцев. ХӀинца и ислама как инструмент пользоваться деш ву, кому не лень аьлла дуй, варский хилар луьш, Ӏаьрбо хилар луьш, ну, суьйле, я ша нохчий хилчий, вот, сам факт, то, что это инструмент. Ламанхос цул хьалха аьлла долу хӀума дуй, то, что вот этот чужерожденный, ламанхо муха вира. Кхузахь, и чӀогӀа важный момент ю. Соьга хьоьжуш ву йо? Ну, ну, дарил, бартах лаьцна дийцира шу. Цунах лаьцна аьлла хӀума дуй, вот именно чужерожденный, холцунах. ХӀун дай, хьовсийша, варо, дукха масийтта баьхна, юха-юха бахана, хӀун а дац. Вай барт, вай барт хила боху вай даим, вай цхьа барт хир болу, цхьа барт хила болу, дуьйцуш Ӏедал ду вай. И барт вай болуш ма бу. И лела безаш бац иза. И вай хир бац а де бохуш, сатийса безаш бац иза. Вай вешан общий хӀума дуй, цу тӀе вай хьадирзичхьана, цу тӀехь вай барт галбала цхьа а вариант яц, до такой степени чётко дӀанисдина ду вай нохчийн хӀума. И соблюдать деш болу нах бац, церан барт бойуш йолуш бац. Цу кхин дика хӀун ду цигахь? Цхьа а да цхьана а дена тӀехула хьежаш йолуш хӀума дац, до такой степени, чӀогӀа дисдина ду иза, издревле хьадогӀуш ду и. Кхин цхьана а дена хила хилийти аьлла, оцу нийса дац, Дела реза хуьлда вай дайша, да, и законо хьакховдийна боху. Вай цу тӀе юхадирзичхьана, но нехан хӀумаш Ӏадда а дитина, Ӏаьрбойн хӀумаш, гӀазкхийн хӀумаш, кхечеран хӀумаш уьш Ӏадда а дитина, вай цу тӀе юхадирзичхьана, и барт вай болуш ма бу. ХӀунда аьлча цу тӀехь галволуш ву, стаг юьхьӀаьржа хӀуттуш ву. И юьхьӀаьржа ца хӀоттий, цо и лардийр ду шен хӀума. Кхетий шу, мел дукха ду хӀара дийца дацара, уже со кӀорлур ву шуна дийца волахь. Но цу тӀе вай юхадоьрзий, вай и хьагулдой вай, иштта нохчалла, вай почти охьакхоьссина дойла ду. Вай барт болуш бу кӀентий, цхьа а проблема яц да. Аллах, салам, версия собар де, аккха теман тӀехь, тема, и темаш менять ца еш. Хьажа, хӀинца ламанхо аьлларг дуй, хӀинца оцу исламо элира то, что вот через ислам чеченцев используют. И суна хӀун гуш ду, эцу динца связанный верг, динца связанный вокруг все вот это как бы подтверждает то, что через ислам нас используют. Кто-то говорит то, что ислам это полностью вранье, другие говорят то, что нет, ислам это просто вот коверкать деш используют. Получается, И мел болу иш пропаганда еш берш бу, и молнаш, и имамаш, шайхаш. Уьш суьйчхьана цигахь хӀинца исламан чӀогӀа и ламаз дан а лаьа, марха кхаба а лаьа, проблема яц хьайн чохь кхаьбчхьана, цунах цхьа пропаганда еш ца лелчхьана, чтобы ты тоже не начал использовать чеченцев через ислам или другие какие-то. А надо больше говорить про нохчий, нохчий гӀуллакх, нохчий мотт, массо а нохчийца связан долу хӀума ду, и дийца везаш ду. Эцу мантехь, как бы, со всех сторон иштта хила везаш ду кхин. Есть возражения? Ламан, это со кийча да, с ним у меня цо дуьйцучуьнца, цуьнца лично сан хӀума дац. Цунна это я согласен. Кху чохь разные люди есть. Цхьацца это реза ву со, но некоторые товарищи тут. Ясар, хьан галдаьлла хӀун ду, а? У тебя отношение к людям, личностям. ХӀокхунна цхьа хабар а вуьшта тера доцуш, и дика хета хьуна. И са дац, са хӀокху чохь личность, хьан дукха личный ма леладеш, кху чохь, шу дукха дац, вай личный хӀумаш лелош дац кху чохь. ВовшашӀа гергарлош лелош дац, вай нохчийн къомаца гергарло лело деза. Цаьрца хила езаш личный хӀума ду, хӀо сийла до халкъана юкъахь. И ду хӀокху чохь дерг. Суна не нравится человек, не нравится, цо нисдерг боху ас, нисдо эр ду. Нагахь санна цуьнан бакъо хаьа хӀокху чохь хедош вуй хьо, цхьа хӀума ала гӀерташ, ас хьоьга дӀаэр ду, ма ала хьоьга аьлла. Хьоьца лелайой иштта политика хьо, хьох ладогӀар ду. И несо еза суна. Цундела нахана хӀун Ӏиттарш ма е, хӀокхахь болх бина, вукхахь болх бина, бина шайн таро йоцучу хенахь, и юкъахь висинчу хенахь. И санна хӀара цхьаъ валахьара дуй, тӀаккха-м хӀара цхьаъ охьатаӀор вара вай. Уьш эзаршкахь ма бу. Хьо а ву тахана, вера и правда в этом царю служил всю свою жизнь. ХӀинца хьайн пенси оьцуш Ӏаш ву хьо. ХӀума олу чохь вац иза тӀедаьлча. Вот что меня бесит в людях. Наглость это. Кхетий хьо, Берса? Дела да, вац со-м оьцуш, пенси оьцуш вац, хьо оьцуш вац. Я живу свою жизнь. Вера и правда служил русскому царю. Ага, ага. Ага, а шо не ага? ХӀун пенси оьцуш вац хьо тахана, шо тӀе бомж ву хьо тахана, ара волавелла йоцуш. Алла, сайн стом доккхуш ву со, Во. Цундела Ӏа тӀе а боху, ас хӀинца, ас шуьга эр дац, царо берса, суна хаза а ца гӀайта хӀумаш дуьйцуш. Ткъа хьайгара доккхий хӀума. И стагана иштта, хӀинца хьуна хала муха хетий? Иштта и бутун хала хетар ду олий, ойла хӀунда ца йо хьайн цу мана олучунах? Эй, я ни на пособии, ни на пенсии не живу. Закрыли, тхо вац вай вуьйцург, юха тӀаккха, аша хӀокху чохь юьйцург ладугӀуш, вай шу хӀинца сома, хӀинца хьахийнарг сома вара, ХӀа, давай, ин дӀаделли инца, ген ца доккху ваша ми хабар, диждита инца. Вай хӀокху чохь дуьйцуш дерг последствия шу ас ин ладугӀуш верг. ХӀара дини, важа дини, вай йийци последствия ша. Собар де, берса хьо, цхьаьнци бал баца. Хьо Ӏаш вац, не надо меня туда. Дика ду, хӀа, дика ду, ай, дика ду, хорошо, Оля. Утро. Сан хаттар ду, хаттар ду, берсер, сан бабила ду, буквально, хьуьца, сан гамо яцар вучун сани. И тем баца яхча, коьртниг. Сан хаттар ду, нохчаллин маца течение ю хаьаш, со Ӏан вуй? Ну, сон хууш. Вот. И со хӀокху теченехь нохчий ву, цундела суна вукху теченехь болу нохчий ца беза бохуш, цхьа верса революционный хӀумаш лело дуьйцур долуш хьал дуй вай, и нохчаллин тӀе а тевжина? Суна хьо нохчи ву-кх, ламанхо, Дела ву-кх. Да, да, берса, хьажа, и со Лично хьо суна нохчо ву, Дела, это чуть-чуть недопонимание у нас бывает, суна нохчо. И со вац тӀаккха, со вац тӀаккха, со вац. Ахьа, да, я тӀаккха, Кирилл, Абу Кирилл, йо, чӀоно. Хьовсийша, ладогӀийша, забаре ма даккхийша, серьёзно, да. Иза нохчаллин тӀехь цхьа а теченеш яц. Иза цхьа самородок санна, цхьа хӀума ю иза дуй, цхьа хӀуманах дуй. Хьоьга и екъа а йоьхуш, со хӀара нохчи ву, со, короче, ас зуда ялочу хенахь хӀара до, ДогӀучара зуда яьллачарна важа до бохуш, дац, и хӀуманаш доцуш. Я хӀокхуьнга, короче, той иштта дуьсуш ду, вукхуьнга вуьшта дуьсуш ду. ХӀокхара воккханиг некъахь волчарна цунна некъ хадабо, вукхара ца хадабо бохуш, и хӀума доцуш. Цхьаъ ду-кх вай и ша дерриге а ма-дарра дийцича. Хьо муьлххачу юьрта вахча, хьан юьртахь долу гӀиллакх нехан юьртахь признавать дийр долуш. Хьо муьлххачу районе вахча, хьан чохь долу, хьан юьртахь долу гӀиллакх иза нехан районехь признавать дийр долуш. Да, цхьа а да хьоьх велар воцуш хьан гӀиллакхех. Ша дерг цхьаъ дара вай. Цхьа течение яц вай. Цу тӀехь вай обязательно барт хир бу, ца хила аьтту бац цхьана кепара. А Ӏаьрбой маца течение ю? Представить деш, иза ислам дин чохь. ГӀуши бойуш бууш болу нах вай церан дин тӀехь чекх ца довлало, вай чохь ваххабисташ хуьлу, суфисташ хуьлу, каратисташ хуьлу, массонисташ хуьлу. Амма гӀушех лета а леташ дой, ца дой вай нохчаллин тӀехь гӀушех лета а леташ. Дин тӀехь гӀушех лета а леташ дой вай. ГӀазкхашна чу боху вай, короче, да, бухуьйсинчунна тӀемира а тухуй, шен кӀел дала ду вай. И дика боху вайн. И везий вайн даима. Кхин хӀумма а дацахь, ламанхо, и шайн пайхамар веллачул тӀаьхьа валле, вала, дӀавала а ца кхиъначу гӀовш летта нах къам ду иза, кхин хӀумма а дацахь. И веллачул тӀаьхьа хьадогӀуш истори ю церан, и леташ, леташ, гӀовш юкъахь леташ, иштта хьабогӀуш нах бу. Именно аша, да, аша бусалба дин дехдо, и бусалба дин долуш, тахана Украина, Россия, аша бусалба бохуш леташ ма бу, сен Тойзан, и тойзан, и бусалба дин дехбац, уьш церан бала Ӏа шайн ден ког уьш бац вайн, иза христианаш хила бохуш вайн. Ислам хороший. В Америке негров тоже линчуют, нахи вай. Нохчалла ду, йо, ислам, хьо Дала дукха вахар. Хьоьга дуьйцуш дерг нохчалла ду. Вай нохчаллин тӀехь летар дац боху вай гӀовшех. Хьо дукха хьо кхеташ ван вац нохчи бакъоне хьан. Нохчаллин тӀехь вай гӀовшех летар дац боху. ГӀазкхий, украинцаш бу гӀовшех леташ берш. Нохчий бац гӀовшех леташ берш. Цигахь кхетий, гӀазкхий, украинцаш, нохчий бац цхьана хӀуманна тӀехь болу. Уьш гӀовшех леташ бу, разный хӀуманаш тӀехь болу дела. Уьш и ду церан галдаьлларг. Вай нохчий ду, вай гӀовшех летар дац, вай идеологический спор хир яц. Не, вай бусалба дин тӀехь летар ма дацара вай и лардеш далахь. Вай бусалба дин тӀехь гӀовшех леташ ма бу, йой, дукха ду, Судане кхечанхьа вукхунна хьажа, гӀовшех леташ, гӀовшех бууш ма бу бусалба нах, шииташ, сунниташ, каратисташ, унада накъшбандиташ, хир вуй, суна церан названеш ца хаьа, цаьрга боччу безаман. И шайга разный названеш техкина, гӀовшех шен названех воцург буьйш ма бу уьш лета леташ. И дуй ахьа лоьхург. Уьш луьйтуьйтуш бу. Лама, ой, кара, кхин галдаьлла ду, кхечара луьйтуьйтуш уьш балахь, значит, вообще уязвимая идеология ю, кхечара уьш луьйтуьйтуш балахь. И идеология уьш ван, вай луьйтуьйтур ма ду тӀаккха кхечара гӀовшех. И баккхийчара цундела вай Каратисташ цецбеш бац, каратисташ юкъара баха беза а. ХӀинца тахана хьажа вай цӀахь а, хӀинца вай мохк бу буй, хӀинца вай махкахь а Ӏедал ду, вай цӀахь мохк табеш бу, хӀинца вайгахь а, вайга дича хӀу диканиг хӀу хир дара аьлча. Муха шайтӀанаш дойуш ду-кх вай цӀахь, шайтӀанаш бу бохуш, нохчий бойуш ду-кх вай. Бусалба дин кхечу кепара ду церан бохуш. Уьш дойуш нах бац ала гӀерташ ву вай цӀахь. Не, аса-м шуна муха дича нийса хир ду аьлла хета. Соьга хаьттича хӀинца, вай цӀахь хӀинца, вай наоборот, вай цӀахь долу Ӏедал хила, вай дерриг вовшийн цхьа барт тӀе а даьккхина, вай къомана пайда хир болу агӀор яхча дика хир дацара аьлла боху аса вовшийн, хӀорш уьш шей, хӀорш вуйш шей, вуйш вуйш шей бохуш декъа а делла, вовшийн дон, шун шу реза доцуш берш бу вай. Дукха, вай чохь желание шийца оьшуш дац, цхьана а де желание исполнять ян арадур дац вай. Вай вешан нохчий хӀума ду боху. Вай цу тӀе доьрзий, цӀахь берш, арахь берш, космосехь берш, ша берш цу тӀе доьрзий. Всё, вай юкъа проблемаш автоматом йовшаш шу дукха даха шуна, и ца хаьа, сразу дӀайолуш ю шуна уьш. Вай хьоьга и бохуш, со ву кхин, цундела, аса-м цундела и цӀахь берш хӀинца, иштта бу, хӀорш иштта бу ца бохуш, вай дерриг цхьа нохчалла тера, вай массеран цхьа барт хилча дика хир дацара, боху аса-м, вай цӀахь уже Ӏедал хилча, вай мохк и хир бу боху ас хьоьга, и цхьа барт хир бу боху ас хьоьга, и автоматом хир болуш болу барт ма бу ас хьоьга буьйцург. Хьо нохчи хила, кхетий хьо? Цкъа хьала бусалба ву, тӀаккха нохчи олий цхьаъ ара волу, тӀаккха со, тӀаккха ахь иштта алахь, тӀаккха со буддист ву, цкъа хьала, тӀаккха ву-кх со нохчи олий, кхиниг ара волу. Юха цхьа суна гӀенара Ӏийса пайхамар гинера, хӀинца со керст ву, цкъа хьала, тӀаккха со нохчи ву олий, кхиниг ара волу. И хила дӀадоьлхуш ма ду вай, дукха вар, вай хуьлуш дерг хьуна гуш да дац. Не, особо Пример яло, Исфар бехк ма билла, пример яло, хӀинца хьоьга конкретно боху, нохчалла дуй, цу тӀехь вай къийса хӀума дац. Там чётко одна дорога. Ислам динца, вукху динца цигахь уже къийсамаш хуьлу. Ахьа шича яло ца мега боху. Кхузахь кхиниш бу, уьш ялийча цхьа проблема яц бохуш. Ас видео гой хьуна. Цхьа минутна меха а яц, цундела хьажал видео. Хьан микрофон дӀа а оьшу, молодец. Иштта чу. Ас боху ду, хьан, хьо Делах ца теша, хьо маьрша ву, и ши чам. Сабар де, сабар де, сабар де, темаш, Делах ца теша бохуш, и уже накидывать деш ду, конкретная тема шича ялар дара. Нохчалла один путь, ислам много путей. Ахь шича ялар. ТӀе ца лоцу, а тут уже потихоньку тӀе лоцу. Что? А хьуна хьо нийса хета, царна шаьш нийса хета. ХӀинца хьажа, хӀинца хьо бусалба дин чохь вац, вац? Хьалла те, иза. Сабар де, видео дӀахьалхӀоьттира, цхьа минот бен яц. Магийна ду бахьа, просто кхетий ваша, дерг хууш ма дай тхуна, ну, сон. Ши йоӀ вай гӀитан шишича. Шишича. Ну, не всё, цул тӀаьхьа. Я ваша ялийна шишича, и что, ну и что, бо, там, бе хабарш дуьйцу, зудчо дуьйцу, цундела лату аьтто бац, но нах юкъа болуш бу шичо, дӀакхоьхьуш бу маре тӀаккха. ХӀокхунна ду бохуш, Где это видео посмотреть можно? Бусаки, ахь суна дишки чу ари хьаялахь, вай гезла ас яйта хьуна, сабур дел, дӀаяйта хьуна, хӀинца, дукха сех. Сейчас. Сейчас я тебе отправляю. ХӀинца цара хӀун эр ду, хьан, хӀинца аша санна, хьажал, уьш бусалба динехь бац, уьш нохчий болу дерш ю, царна эр ду, хӀинца тхуна хӀунда дац эр ду-кх цара, хӀинца ахь кху ала дийца вайца иза нахе. Хьан, ахьа хьайн лаьа де ала. Ислам, ахьа иштта ма ала. ДӀаеана, Мусаки, хьажа цуьнга, Ахьа церан бераш секха хила йиш ю ала. Медицина таханлерчу дийнахь вай наукано, медицина хьан муха гойтуш ду? Церан бераш секха хила йиш ю. И ала деза вай. Кхин хӀумаш, кхин хӀума хьалха ма даккха вай. Кхин хӀума дага ма даийта вай. Не, ас одобрять ца до и, например, да, хӀинца ахьа а ца до, хӀунда аьлча вай гӀиллакхехь хьан шича, вай йиш санна, вай лоруш, вай хьадаьхкина ду, вай дӀахуш ду, да, мула. Ас, ну, хӀинца цара хӀун эр ду бан ас, хӀинца ахьа иштта хӀунда аьлла аьлча, хӀинца, ислам, хьо до бусалба дин чуьра араваьлла вала, цунна реза ву хьо нохчо дин, со нохчо ю, ас со сайн шича йоьду реза вац аьлча, ас хӀун ала деза бан? Исам тӀаккха цуьнга, ахьа хьайна тӀаккха, хьуна хьо нохчо хилча реза ву ала деза, ас цуьнга хӀун ала деза бан, исам ца кхета тӀаккха цуьнга, иштта нахе. Вообще не предмет для обсуждения, къамел да, да, цигахь, и всё. Берса предмет яц, ахьа тӀаккха, ахьа тӀехьа хьоьга обсуждать де бохуш, цхьаммо хьоьга дехар деш дац. Кхузахь он чёткий вопрос поставил. Если есть ответ, ответ дай вот на вопрос. Не хочешь отвечать, не отвечай, тема юха ма е. Эцу йоӀаршара шайн выбор йина, царна нохчалла по барабану ду. Они могут пускать себе вот среди арабов. Это нохчалла тӀехь цхьа а юмаш ца хуьлу. А вот в исламе хуьлу, хӀара цхьа тема бен яц, цигахь хьал любые темы возьми с языком, с разными вещами, любые темы возьми, хьан даим къийсам хир бу цигахь. Это уже у них там всё записано. У этих так, у других так, у других так. Кхетий? А нохчо кхетам тӀехь хьан юуш ца хуьлу уже. Аса вообще дуьйцу ма дац бахара, я не знаю, куда ты лезешь вообще. А, не, вайна иштта единицы там балахь кхин и нах бац, алхьамдулиллахӀ, вайна дуьйцу хьайта, пӀелгаш тӀехь багар балла вай бац. Баьржар бу, во, баьржар бу, вай чӀогӀа мода принимать еш адамаш ду вай. Вай цӀахь хьалха кертахь тойдеш, йоӀ маре йогӀуьйтуш яцара, со цӀера волуш хан а дацара иштта. ХӀинца массеран кертахь ду баха, я хьуна хезний? Причинно-следственная связь ца го мо цунах исламан. Ца го, ну, короче, за пятиминутную ю, и шаьрга, и чӀогӀа оперативная память, я, дӀайолу ю. Не, иш, Ламан хӀума, зуда дӀаюьгу сера кертахь, топ кхуьссуш, движенеш ю хӀинца ма. Ю, прям церан урамехь некъаш лоьцуш, короче, и сигналаш еш, чӀогӀа оьзда боцуш бу, церан кертахь той латтош, суьрташ дохуш, музыка лоьхуьйтуш, дуй. Кертара, главное, цхьа бош стаг дӀаваьлча, шайн луъург дан мегаш хилла, оказывается, цу кертахь. И вообще бош дош дан Ислам. Дуьйцуш санна дац. Ислам, тебе показывают, что постепенно, с годами, вот это всё становится нормой. И если вот так вот будет идти, у твои внуки будут жениться на двоюродных детях и говорят, это нормально. Вот мы к чему говорим, что мы видим, а ты в этом не видишь. То все туда идут. Ты говоришь, не, это арабы там. Нет, ты говоришь, это арабы. А мы тебе говорим, посмотри по чуть-чуть, по чуть-чуть, вот посмотри, что происходит. Я сам видел у моего дальнего родственника, я с ним разговариваю по видеосвязи, у него жена очень верующая такая. Сын заходит и говорит отцу: «Салам алейкум», сыну лет 8. Я слова не сказал, но я про себя подумал. Сын у него мелкий, заходит к отцу, говорит: «Салам алейкум». Я думаю, ну что тут сказать? Ну, как у каждого своя семья, но для меня это, в моей семье такого не будет. И я позабочусь, чтобы не было. А я, Мусаки, сам дийци. Сейчас я скажу. И вот мы тебе показываем, что к чему это придет. Может быть, у тебя внуки так женятся друг на друге, потому что кто-то это не изменил. И будет потихоньку, потихоньку, сначала один, потом другой, 10 лет пройдет, 20 лет пройдет, потом 100 будет, потом 1000 будет, потом будет 10 тысяч случаев, а потом будет нормально. Иса, ну, Ислам, со цхьа накъост веанера со волчу иштта. 200 километр, 280 километр юкъа кхузара гӀала иштта, йоӀ йолчу дӀаяьхьаш, цхьацца хӀума яра шен, йоккха цхьа машен яра сан балха тӀехь лелош цо вайна. Иштта дерриг а выходнойш долчу хенахь вахана-кх со тӀаккха. Тхойша вахана, тхойша дӀакхаьчча тхойша тӀаккха. Машен лахахь йита а йитина, цкъа хьалха чу хьалаваьлла тхойша. Хьалаваьлла воьдучу, накъост воьдучу волу где-то. Цуьнан дона 67 лет ду цуьнан. ХӀинца уже 70 лет сов хан ю-кх цуьнан, ши шо хьалха ду-кх, да. Раз, не, оцу нойца где-то лет 20 ду нойца. Ну, цу дело, ассаламу алейкум, эли тундас гӀарттал, салам делла, шиммо гӀарттал, маркхийти-кх салам луш. Вай цецваьлла со, дац, короче. Нойца, нуцций тундай. До того вон хилла суна и положение, дац. И церан хӀумаш охьаехкина, кхин дӀасаваьлла, кхин цуьнца гергарло дӀахьа дийкъа ас, дац. И хӀума бахьана. Просто ойла е ас хӀума. Тундас нойцега, короче, ассаламу алейкум аьлла, вукху делла, ва алейкум салам аьлла, куьйгаш делла, гӀаттал маркхийти-кх и шиъ. И нормально ду и хӀума? Эса, со аса, шу а лела дан мегар дона аьлла, тӀедогӀу дешар лера аса. Дуккха хӀума дона берсер, просто ойла е сай бӀаьргаш хӀоьттина дуккха. Маршалла ду массаьрга, дера бакъ ду-кх аш дуьйцург. Амма дац цунна тӀехь. 95-й год, а 94-й год. Да, дина и шича. Маршалла. Делера маршалла хила суьйре, дика массаьрга. Ара хӀу яра, со ара гӀерташ ву дара, 94-й год, дуьйна дагадогӀу суна, и шича мега бохуш вопрос уже масийтта шо даьлла, уьш всё равно бац вайна юкъахь цхьа единица ма нисдалахь, делкъа бац и нах вайна юкъахь, уьш всё равно кӀезиг. Ас видео яйтина, ас видео ладогӀа просто, да. Ас суна яйтина, яйтина? Хьуна яйтина, Мусакина яйтина. Ас-м бохург ду, уьш вайна юкъахь всё равно кӀезиг бу. Най, то вот цхьа хӀума хьалоцу вайна. Де дика хила хьан аьлча, ас-м хӀинца цо и салам делира ала. Цхьа оццул цхьа, цхьа вохий хӀума ду ала ца хета суна. Ну, муха ца хета? Собар де, нойциг, нойциг, тундас. Да, да, нехорошая тенденция. Да, кӀезиг хӀун ду боху цо? КӀезиг хӀун ду боху, Ислам? КӀезиг хӀун ду элира? Салам далар. Тундас, салам ца боху цо. Салам, и ца боху цо. Зуда ялар боху цо. Иштта элира, Ислам? Шича ялар, шича ялар. Ислам. Шича ялар. Хьажа, уже ду боху, признавать деш ма ву хьо иза. А им дукха дацара иза, понимаешь? Для тебя это нормально. Дукха дацара иза. А дуьйцург вообще ойла еш ву хьо. Хьо кхета-кхета хьо дуьйцучун. Не, со кхета, вот именно хьо кхетийна, ахьа маста хьайн бегга цӀе яккха хууш ма стаг ву хьуна, и хууш ала, хьуна иттаг ца войза иш. И ду ас хьоьга бохург. Ахьа просто вот цхьана а интернет чохь цхьа ши голосовой хезна хьуна суна. Цхьаъ хилча, шукъа уже, кхета. Календарь леле вай, календарь леле, тиша так. Собар де, собар де, собар де, бехк ма биллиш. Ца аьлча ца волу, и ца аьлча ца волу, собар де, и ца аьлча ца волу. Хьажа, Ислам, хьо один раз не пидорас бохуш долу, оцунна тӀехь ма вац хьо. ХӀинца хӀун бахьана долуш элира ахь? Не, цхьаъ хилча, иттаз. Диалог дӀаяхьа, дехар дара сан. Аса кхузахь кхин цхьа пример ялор ю, дийца. Вырезать делаешь запись, короче. Да, наверное, да. Хьовсийша, хӀинцачул цхьа 30 шо хьалха дуй, начало 90-х, сан кхетам дӀаболо хан ю иза, цхьа да шича ялийна ву бохуш, цкъа вуьйцуш ца хезира суна, я цкъа и тайпа хабар дуьйцуш ца хезира суна, и ялийна хила мегарий, ца мегарий, я тема яцара даже дуй. Юха тема юкъаели, ладогӀалаш, окно Овертона открывается, тема юкъаели, ялош берш юкъабевлли вайн хӀинца хиъна, хетий шу? Хено хӀума до шуна, йой, шу дукха дахарш. И уже юкъадаьлла шуна и гӀуллакх. Вай хӀинца гӀатта, гӀовтта а гӀойтун, в корнях и хӀума юкъара дӀа ца доккхий? 100 шо хан ца юуш, и шичой маре балуш дӀавудуш тоже. Хено деш ду ша дерриге. Ислам, 90-х годах вай шорта вай цӀераш яра-кх. Тахана хьажа уже. Тахана уже почти и санаьш. И теман тӀехь хӀинца пример гойту дера хӀинца, и ма-аллара, как вот это всё происходит пару десятков лет и уже больше случаев. Хьалха и саламаш а дацара, но тахана и уже как бы принудительно хила везаш ду бохуш ду. Откуда это всё идёт? Абу Кирилле жоп лур дара ас. Абу Кирилл, та, Ислам, Ислам, собар де, цхьа видео гойту луш вара со, собар де. Дика хила, Ӏуьйре дика хила боху бахарх, цуьнан цхьа а ял мел баьлча. Керста нахера перевод дина схьаэцна дуй. И ма ала аьлла ду Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏарбаша бусалба дин тӀе ма диллале, цара «Ӏим сабахьан, Ӏим масаан» олуш хилла. Ӏуьйре дика хила хьан, суьйре дика хила хьан. И ма ала, Дала вайга «Ассаламу Ӏалайкум» ала боху аьлла. Иза схьаэцар муха ду, и салам юха хьаэцар? «Ва Ӏалайкум салам» аьлла, оццул дала деза, лакхий тӀехдалар мел бу хьуна. «Ва Ӏалайкум салам ва рахматуллах». Ахьа «ва баракатуху» тӀе а тоьхчи, 30 сов яьлла ю хьуна. ТӀаккха хьуна уггара безам хилархьа, хӀусамнана, хьан йоӀ, хьан йиша, хьан нана, цаьрга а ца делла салам хьанна лур дара вай? Хьайн доьзалхочунна ца делла хьанна лур дара ахь, и безам хила безаш болу? Вай юкъахь ялсамане яккхийчу некъ и хилча, и безам вай кхио безар бацара? ХӀунда ца ло вай салам? Иза гӀиллакх довла ца лаьа вайн, и гӀиллакх зуда тардина вай, и гӀиллакх моттийна. Дац шуна юкъадаьхьна хӀуманаш ду. ХӀара ю шуна шича яьлла, Ӏаш волуш. Спустя 30 лет вай уже как закон ду хӀара салам далар. Рамштайн, меттигахь, эццигахь топ тоха езаш хилира цунах. Эццигахь топ тоха яц цунах. ХӀинца хьажал, ас хӀинца шуна лаьцна жоп ло шуна, хьажал. ХӀинца цо цхьа а оьзда доцуш хьажал, Ислам, Ислам, дӀаваккха оьзда доцуш вай аьлларг ма хьехаве, и вийца ду дац вай. ЛадогӀа дукха. И Фатхьи вуьйцуш ма хазнера, хазнера хьо жима волчу тӀе дац. Суна лично гина вуьйш ву-кх и Фатхьи дац, не то что экран чу. Вот цо, и цуьнга йолу и Фатима цуьнан шича ю хаарий хьуна. Суна иза Ӏабдурахьман, цуьнан йоӀ, кӀант, бегги, и ша бегги бовзарх суна, ас, иш суна бойза, иш суна. Цуьнан шича ю хаарий хьуна, ас хьан хаттарна жоп ло. И Фатима цуьнан шича ю хаарий хьуна. Ас суна ца хаьара, ас суна хеттана дац, Ӏа шича, сан цуьнан зуда хетта балахь ла, ас не зударих ца ас. Хин яре хӀун вар дара? Хин яре хьан цуьнан цо отношение хийцалур яри из Фатихьица йолу? Цо сан дин ца Ӏехийчхьана, цуьнан личный жизнь цо шена Далла хьалха ша жоп лур ду, ас. Мегаш ву хьуна, шича ялийна вуй, нохчи ву бохуш, лелаш ву стаг, шича ялийна мегаш ву хьуна. Хьо ма меги, бусалба дин чохь вацахь меги, хьо мега суна, хьо нохчи волчу, хьо сан дин тӀе ца кхийчхьана. Сабар де, со нохчи ву араваьлла вац, сабар де, сабар де, сабар де, сабар де. Со нохчи ву араваьлла вац, цхьана метте. Со сайн шича ялийна вац, со нохчи ву вуьззина, кхетий хьо, сайн мусо гӀиллакх-гӀуллакх лардеш. И стаг бусалба хилар доцург, цхьа кӀезиг нохчи мотт хаьаш хилар доцург, цхьа нохчи хӀума дац цуьнгахь. Шен шича ялийна, шен шича сийна ван нохчи болчу хьан веана ву иза? Хьуна и цо и гӀайга шича хилла яхьарий, хьайна хиъна яхьарий, вернее, хьуна мегаш вар бахарий ахь хӀинца аьлла чохь? Хьажал, аса, и сан каш ю. Сабар де, жоп ло, дӀаса ца Ӏезош. Ас хьайна делла хаттарна жоп ло, и цо шен ялийна шича хьайна хиъна яхьарий, хьуна мегаш варий иза? Ас хьо бама бо, и сан каш ю, вац цо шен жоп ло ду-кх ша шен поступка, ас жоп дала дийш ма дац, и цунах дац. Дела бах, шу хилла гуй я, шу хилла гуй дийцийш ма яхь ду хӀара дан бакъала, нахана хезчи, хьан аз хазар ма ду кеста нахана. Хьан лугуш нах хазар ма ду иза. Ала йиш яц цуьнан, бусулба ма ву иза, бусулба тормоз тоцу, маьрша ала йиш яц, хьо вихкина валахь, къовсам лело ма гӀерта нохчийн хӀуманна юкъе. Хьо нохчийн юкъе, нохчийн хӀума доцуш хьо дуьйцуш дерг. Нохчийн хӀуманна юкъе къовсам бохьуш веана хьо. ХӀетте, хьо хӀинца уггар хӀоттийна, аса нохчийн хӀуманна вара дахьа аьлла дуй, хьо юьхьӀаьржа ма хӀоттий хьо. Дела вархӀ-лора хьан дуй бу хьуна аса, Дела вархӀ-лора ву хьо, хӀинца юьхьӀаьржа хӀоттийна, хьайн признать дийр дац. Не, ас къобал ца до боху, шича ялар, тхан дайшкахь ца ялийна, оха тхан ямарт ца хилла, оха нахана теш бехаш ма тхан дайшкахь, но кириллица ма ала. Ялош ерг, дӀаяьлла хӀума хета хьуна, ялийна, ялош ерг. Оха тхо пидораш признать ца йина, оха ямарт нах признать ца бина, тхо нахана зуламаш ца дина. Шича ялош ерг, шича ялош ерг, дӀаяьлла хӀума хета хьуна, дӀаяьлла хӀума. Хьайна. Дела, хьуна хӀун хета? Ца хета, ца хета, ца хета. Суна дӀаяьлла полный, вообще те больше таг яц, шича ялийнарг ял. Ислам, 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 хьажа, Ислам, хьажа, хӀинца вай вежарий гӀалгӀай бу хьуна, видео йилла. Да вац йоӀ, цо, короче, нус цхьа чу вахана, ялош. Шен йоӀ те бусулба динехь иштта, зуда ялар деш бу хьуна, Польшехь бу хьуна, сац. Короче, оцу къамеле ладогӀа, Рамштайн хӀотте а яйтина. Дас боху, нойциг шен йоӀ те я реза вуй хьо. Хаттар хӀо, хьажа боху. Вайн юкъа муха вайтина, хӀара хара. ЛадугӀайша просто. ЛадугӀа хьо, хьая. Дика, дика. ДӀаедеш. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана Делан къинхетамца кхуза Варшавехь, Чикагохь цхьаьнакхетта вай, цхьа вай бусулба нехан диканна цхьаьнакхетта ду вай. Вай бусулба ваша Мухьаммад, оха ислам, вай бусулба вешин ислам йоӀ, иштта цхьаьна а тухуш, Дала мукъалахь, церан иштта бусулба динца хила ма-деззара, вай суннатехь хила ма-деззара, церан иза иштта цхьаьна тухар чекхдоккхуш, Дала мукъалахь, цхьаьна вай, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала церан барт цхьаъ бойла, Дала массо а вонах, зуламах, зехах лардеш, хаза дика бусулба хӀусам кхуллийла Дала мукъалахь церан. Дала тӀаьхье беркате йойла. Свадьба Малиновка ю. ЛадугӀа, ладугӀа. Михаил, яра Изнал воӀ Мухьаммад ву, вайца гаргало безна ву, боху, вайн хӀума вай, вайн масхара ву хьала. Мухьаммад, бисмиллахӀ, АллахӀ цӀарца, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. Вежарий тешаш болуш, сайн йоӀ Ӏайна, хьуна сесаг ю аз, АллахӀ тешалла царна де ван. Къобал дай иза? Просто оле чо бурхана, я, муха ду хӀара, я дексе. Хече, хече шар бол шу чо ес, ег. Дала мукъалахь, тхо шадерш теш ду цунна, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала аьтто бойла. Прошу, прошу. Нус чу яле, нус чу яле, горько, горько, нус хьаяле. Сесаг, сесаг ду, нус яц, сесаг ду иза. А, цхьа сесаг боху, сесаг, не сесаг, а сесаг, а путать ма де. Да какая разница? Дика ду иштта. Хьан хӀусамнана боху ма дуй, хьан хӀусамнана реза ву аьлла, аса ма Хече эли иза, со ялахь суна. Мегаш ду, мегаш ду, мегаш ду. Хече шун лела ца суна, иза нах. И эра лелаш хече шу ца ма. И сесаг аьлча, хӀу аьлча, ахь бохург ма буьйту вай, Ӏийса. И хӀума муха хета хьуна вайна юкъахь? Суна, ас хьоьга боху, суна дика ца хета. Суна вай гӀиллакхехь до, муха дара и, зуда ялош хаза даже хьайн дена, вешина, воккхачу хьалха гайта а ца гойтуш гӀиллакхаш. И ахь лелош дерг, и ахь лелош дерг по бусулба динна дац, и мегаш дац боху. Ну, суна бусулба, суна бусулба динна, суна и леладан хьарам ца до, и сайн гӀиллакх, хӀунда аьлча цхьа а бусулба дин дуьхьало еш дац и, ас тӀаккха со хӀунда яц и еш? ХӀинца хьажа, хӀинца иштта, иштта, хӀинца. Муха дац? Иштта ялош. Дуьхьало еш. Собаре, собаре, цхьа валита. Цхьа валита, цхьа валита, чекхволу, волу, секунда. Хьажа, тӀаккха цхьаболчара иштта ялош, цхьаболчара вуьшта ялош, цхьаболчара ши чой балош, цхьаболчара иштта долуш, бераш ялош, и цхьа бардак хилийта гӀерташ ву вай чохь, вуй? Эй, бардак хилар дац, юха тӀаккха вай дуьйцуш дерг, и вай нохчийн гӀиллакхаш дӀадахар ду. И магош далахь, и магош дац. Вопрос не в этом. Вопрос в том, что наши традиции, обычаи убираются. Да, эй, и ду вай дуьйцург. И ма олуш, и магош дац. Цунна тӀедиллина ма дац цунна. ХӀай, и дац и. Къемат чу дале, Ӏаш тӀе дара ца дара дуй. Ну, юкъа дӀадоккхуш долу нохчо хӀума ду, и ду вай дуьйцуш дерг. Не, ас-м, Ислам, Ислам, Азла. Ислам, смотри, дело в том, что когда кто-то что-то делает, и общество на это смотрит не, как бы, как на неправильное, это одно дело. Да, вот кто-то там что-то сделал, какой-то кошмар, и мы все сидим, говорим: «Хьажа, что за ненормальный чувак, и хӀу дара те, какой-то урод». Но когда это официально нормализуется, когда всем говорится в открытую, это нормально, это нормально, это совсем другое дело. И то, что ты сидишь, говоришь: «Не, это я-то так не понимаю», да плевали мнение на твое. Это официально всем заявляют, что это новая норма, даже если ты не согласен. А если бы кто-то так сделал, и все бы сидели, сказали, то, что он сделал, вообще не подходит под наши традиции, то, что он сделал, это кошмар, и такого человека вообще нельзя признавать, это было бы другое. Если бы он это втихаря делал, если бы прятал. Но видишь, это нормализуется в обществе. И никто не стесняется это нормализовывать. Вот в чем проблема. Вай Нохчийчохь бац, вай Нохчийчохь, ахьа вайн сомнение ма бо, цхьа плевать хотели, не хотели, вайн тӀаккха вай каждый чун хьан мнение, доккха мнение, вай вовшийн вайн массеран мнение хир ма еза, также плевать им хӀорана. Вай мнение щас юьйцуш, тут идёт разговор о том, что идёт явная наглая подмена национальных культурных ценностей, традиций. Я, и вай Нохчийчохь дац, цхьаъ Варшавехь ду, дуй хьажа. Нохчийчохь дац, нохчаш ма бу и лелош беш, хӀей, хьо ма абла, Нохчийчохь хила хӀинца. Не, ду, вай Нохчийчохь дуьйцуш ду ца боху ас, набар де дукха, Нохчийчохь ду-кх, например, шен прямо йоӀ дӀаюьйча цунна кертахь той хӀиттош. А араваьлла ма-хӀотта де аьлла, и цхьаьнгге. И сан случай яра до, деваша, цхьа, и сан сурс. Случай яц, эй, хӀора дийнахь массеран кертахь ду и. Йосош я йиша, сабаде. Хьо тӀаьхьарина, хьо хьайн дела дӀа ала. ТӀаьхьарина мускул досий меттиг массарг йоху, ала. Дела, сунца и ца хаьа. Вот именно, сабаде, цхьа юкъ ма яхлуш, дела душ, дехар душ. Мускул дос, хӀунда досош дара вай Ӏедалехь, и дарехь, хӀунда дос, хӀунда вообще, и зачем это всё надо было, и дос дара? Традиция такая. Вот, с этим всё понятно. Да нет, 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 случайно хӀума дац шуна. ЛадугӀуш, ван нохчаш случайно хӀума дац шуна. И дос дара причина хӀун яра ала декъон. Суна и цун причина ца хаьа бадиг аьлча. Представляешь, хӀинца вай лелош йолу оьрзамон, шу уьш ца дийр дара ван. И той дац, цун йоӀ кетӀа дуьйна дӀа ца дигар дара ван иза. Сан хьалха так олий, короче, йоӀ дон барт бой, ши аккуратно машен чу хаайой, я вордан чу хаайой, короче, дац. Ткъа шиъ керта а вуха, йоӀ ара а йоккхой, дуй хьалхе дуьйна шайн барт бен хуьлу, естественно. И ши дӀа а юьгий, йосса а йой. Юха и йоссийна меттиг юй, цигахь шайн синкъерамаш беш, да, шайн ло кечам бой, ловзарна, мосомна, шайн бацахь бой кечам балахьа, шайн просто и йоӀ дуй, иза меттехь дуьйна шайн тоьпаш етташ, шайн сигналаш етташ, иза шайн, хӀунда аьлча шайн нахехь йоссийна ма е, церан кетӀара дуьйна и дӀахьуш дара и той. ХӀинца вай хӀун деш ду? ХӀинца иза йоӀ кетӀара дуьйна дӀахьуш ду вай и той. Цу кертахь вай фотосессияш ю еш, декорацияш ю йохий, снимать йой, цхьа снимать йой, чамданаш тӀекӀал йохкий, Ӏий, цунах цхьа нана йохку, короче. Тати гота ю суьрташ дохуш, ва нана мари ваккхе сурт дохуш, кхечун. Эхь, тӀе ма ду вай лелош дерг, мы никогда в жизни лелийна ма дац, хила дия суьрташ леладо дукха хан ма ю вай, тӀе лоцуш дац, и деш дац вай цхьа. Вай ча, и леладар бахьана хӀун ду хаьий хьуна? Бусалба дин дац хьуна, до лайкаш, и шай и до, и хайпи, майпи до, ши цхьа нахана. Вай, ахь ара а ваьлла, хӀара хаза дац, хӀара эхь ду, хӀара ма леладе аьлла, цхьаьнгге хьайн гергарчаьрга лулахо лахха теба дац, юьртахь, куьпахь, аьлла яц цхьаьнгге. Хьуна гина хир ю-кх и цхьа ролик ярх, цхьа деваша велха а воьлхуш, ши веши оьцучу хенахь мара а цхьа. И кхин гендаьлла хӀума ду, и кхин гендаьлла хӀума ду. И сацийра-кх и цхьана хьарамчу ма леладе аьлла. И хӀума дац, и цхьаъ сацийна, ничего, кхиниг вер ву, даг сецина дойла дац шуна даже, вай иза новкъа дойла дукха арга. Собар де, ламанхо, ламанхо, хьажа собар де. Иза ма дара деваша витахь, дас, йоӀ, дас хӀара шен йоӀ те реза вуй хьа, дӀаялар и дийци вай. ХӀа, хьайна сесаг бара цо, сесаг хьайна зуда реза вуй хьа бара цо. Иза ду-кх, стесаг боху ду, и доцу дийцича, стесаг боху ду, гӀалгӀай маттахь, стесаг боху ду. А, собар де, собар де, собар де, Ислам, собар де, собар де. Иза мегаш ду хьуна дуй? Стесаг аьлчи, хьайн зуда аьлчи, мегаш ду хьуна дуй? Не, суна вай гӀиллакх дика хета бара. Ас ца бо, ас одобрять бо, ас. Важный момент, это вукхо ма аллара, по сунне аьлла ду цигахь, всё. И по сунне хези, тӀаккха, когда ты ставишь ислам перед своей нохчий, а мы латто, всё уже, любой хӀума по сунне аьлли, цара бух балор бу, и всё, и лац уьш дуй. ХӀинца хьажал, хӀинца ламаз эцар, хӀинца цӀа куьйгаш, йохк куьйгаш обязательно ду, а по сунне кхуза дар ду. ТӀаккха ас и цӀа дилчий мега суна хетий, хӀунда аьлча кхо тӀулг дӀахар ду по сунне, пайхамарс битта аьлча кхо тӀулг хьокхуш хилла, иза суннат ду, ахь дой, ахь дой, ахь битта аьлча, къе кхо тӀулг хьокхехь по сунне. Тема отводить ма е, тема отводить ма е, вай и сунна, хӀинца вай традици хӀуманаш хийца. Вот эцу хӀуманна тӀетевжина дуьйцуш ду вай сунна. Цундела и сунна бохучун ас хьуна, цундела хьуна жоп луш вара со гӀар юкъара ваьккхира со. И тахана ас хӀинца и ламаз оьцучарна цӀаца, пхьарс куьг юьхь цӀаца делар суна тӀехь ду, а шозза кхузза делар суннат ду. А и цӀа дилчий мега. Кхо тӀулг хьакхар дуй суннат, кхо тӀулг хьакхар суннат дуй. Ну, а хьайн хи дац, а хьайн и тӀулг хьакхар, хьайн тӀулг тӀам ца дича, хи дац, а дац. Цигахь хи дац, а дац, балташ ма йо. Хаттар ду, хаттар ду, хаттар. Не, хьажа, бу, Ислам, хаттар ду, а тема отводить еш, хьан куьйгаш, хьайн да, иттоза дила, и тема яц юьйцург, хьан традицеш юьйцуш ю, хьажал. ХӀинца, собар де, хаттар ду, хаттар ду, по сунне. Хьуна, скажем, хьан шича тӀе а веана, я хьан кӀант тӀе а веана, цо иштта шен шича яло лаьа аьлла, это по сунне аьлча, ахь и цунна запрет делла, по шариату, по исламу вариант ю яхь. Суна тӀе, во-первых, Делан къинхетамца вогӀур вац тхан шича и аьлла, я со гӀур вац тхан шича, хӀунда аьлча тхан дац и. Например, и долчарна иш вайна ваха, иш вообще единицы бой, боций хаьа суна, ахь хьайн бу баха, а иттег цӀе яьккхина, просто хӀокху хӀара ю аьлла, иш бац бо ас, иш дукха бац. И 95-й годехь дина суна дагадогӀу и вопрос, шича яло мега бохуш дуьйцуш долу хан дагайогӀу суна. Тахан бац, тахан бац аьлла, отметить де, тахан бац. ХӀа, хьажа, эс 95-й годе хӀокху массо шо даьлла, эс юккъехь даже уьш баьржина а бац, уьш боржуьйтуш бац, значит, уьш вайна юкъахь хӀу гена гӀур долуш дац, уьш цхьа единица бой буьсур бац, Дала, уьш бац. Ас хьуна аналог ял ю, Ислам, ас аналог хьуна салам далар ду, эцунца аналог ю. Хьалха иш чӀогӀа хьуна тӀедиллина дацара, как закон Аллаха, тахана и тӀедиллина ду. Прошло 30 с чем-то лет, уже тӀедиллина ду и. Хьуна салам хьо дала оьшуш ву бохуш дуй. Эццул хан яла, и всё, это уже каждого сидит в мозгу. Иштта и шича ялира, пока что, и иштта жим-жим хьадогӀуш ду, через десятки лет-то эцунна тӀедогӀур дуй. ХӀинца ас хьоьга дина хаттар дина. Ахьа уходишь от вопроса, типа такого не будет, аьлла. Ага, ахь иштта бохуш хилча, значит, ты знаешь будущее, и ты Аллах являешься. Эццул обзор де хӀума ца доккхуш, это просто вопрос. Ответь на этот вопрос. Если это произойдёт, ты разрешишь или запретишь? ХӀинца ас хир дац аьлла, ахь суна хӀума хууш верг вий ахь, со тӀаккха и хир ду аьлла волу, тӀаккха хьо хила ма веза, хӀума хууш верг везий, так же со санна, тӀаккха хьуна уьш. Ас цундела хьоьга хаттар дина, если аьлла, если такое произойдёт, ты разрешишь или запретишь? По сунне ду аьлла, тӀевеана хьуна. Пайхамаро иштта шича ялийна хилла, бусулба стагана мегаш ду аьлла, по сунне аьлла, цо хӀуманна шадерг бух вахийдина. У тебя идёт запрет или разрешение, согласие? Не, ас, во-первых, тхан уьш бац хьаьгна цхьаьнгге бахийта, во-первых, во-вторых, дона, уьш суна тӀе богӀур бацара аьлла, уверенно ву со, хӀунда аьлча оха вай Ӏадат, гӀиллакх лардеш ду тхо тхай дайшкахь дуьйна, ас хьоьга хьалха ма элира, иза хьалха аьлча, наӀарт оха тхо вай яхь, гӀиллакх, Ӏадат, нахана я тешнабехк, харцонаш, зуламаш деш тхо цӀа хилла дац. Даимна дона, тхайна далуш долу нахана, дешчарна вежарий хилла, доьшучарна накъостий хилла, цӀа нахана. Дела реза хила хьуна, хьан иштта жоп далар. ХӀинца ас любойчун кху чохь хӀоттачун в открытый микрофон. Шайна иштта шайн шича тӀевеача, аша запретить дийр ду я разрешить дийр ду? По сунне цо мел бу бух вахийдеш. Ас-м запретить даг ду ас, например, ас-м даг ду. Ас валлахӀи, запрет цара лара. Дела бу-кх. Ас валлахӀи, комир беттар бу. Я, вен, чморсо, Абу Кирилл. Хьажа, Ислам, тахана хӀун ду хаьий, тахана с первого класса Къуръан ду школехь Ӏамош. Уьш уже цу течение юкъе дӀалоьлхуш ду. Ахьа, может, хьан кӀант уже воккха хилча, цара ца дан там бу. А вот церан бераш дуй уже, хьан внукаш хилийла волуш, сан внукаш хилийла волуш. А цара уже всё, 1600 дина маьждигаш ду, хьуьжарш ю, массанхьа чуьра Ӏа чу юттуш ю аса, кхетий хьо? Уже в порядке вещей хир дӀагӀург ду аса, дуй тӀехь царна. Хьо дӀа а вахана, запрет дичи, хьуна хьа а ваьллина, шарӀе кхин дополнительно гӀо жимаш тоха а там бу. Иштта цу тӀе доьдуш ду аса, кхетий хьо, вай хьаста. Царах буьйлуш Магомед, Магомед, Магомедович бохуш, вай суьйлехаш буьйлуш, вай лелла дерг вайна цхьа тӀекхаьчча, сразу хуьлуш ма дац и хуьлуш. Боху сразу цхьа 25 шо хьалха вай шорта цӀераш яра вай нахчийн. Тахана хьажа, почти йисана яц кху. Завхоз, кхин цхьа хӀума ду цигахь. ХӀокхо деш санна, цхьа осал къамел деш ца хеза вай доьзалш? Эла, шуьнца мели, и дела бусиб дина, уьне дин ду бо, и цӀог хьийзадеш вай доьзалш вайн гой. И таг боьрша яц вообще, даг вообще нохчи яц, те яц, я боьрша, вообще хӀума опущенный йир ю, къамел дӀа ца хазийтахь цара. Иштта вег сразу юьртара ваккха везаш, хетах суна дуй. Отказываться деш, йолу родину отказ деш, юьртара ваккха веза аьлла хеташ суна, иштта са гуй гучуволуш. Кхузахь хаттар дина, Ислам, сабар делахь. И ас дина долу хаттар дуй, ас хьоьга хаттар дина, хьо нохчи ву бахахь, хьо бусалба ву бахахь, хьо и дин чӀогӀа ду бахахь, аьлла ду бахахь. Ты вот сразу не хочешь отвечать на этот ответ. Я спросил у других, сабар де, чекхвалийта, я спросил, я микрофон дӀаян вистхуьлуш волуш. Спросил у других, они сразу говорят, къаьхьа де дийр дара и тӀевеанчунна, не то, что тӀевеанчунна, каждому, у кого такое мнение. Сразу же жоп делла, это люди, которые вот видят только шаьш нохчий хилар. Это уггар хьалха даьккхина шаьш нохчий хилар. Иштта разница хуьлу. Со цул чӀогӀа нохчи хета суна, суна иштта бохур бац аьлла уверенно ву со, тӀаккха со цул чӀогӀа нохчи хила ца веза. ХӀунда аьлча тхайн оццул гӀо лардеш ду-кх нохчалла тхуна иштта тӀе ца баллал. Абаде, зуда ялийнарг стаг вац аьлла ца ваьхьаш, хьо хӀун нохчи ву? А? Ахьа, хьайн дагийна ма йиц, ахьа, ас мича аьлла? Ас шича яц, шича ялийнарг вуй, и стаг вац аьлла ца ваьхьаш, хьо хӀун нохчи лардеш? Нет, со ца ва, ахьа мичара хьалаьцна, ас и стаг вац аьлчи, ву аьлчи, цо хӀун йисте ду, цо ялийна, ас суна касаться дан дезаш дуй, и цу стаг вац. А, дац, дац, хьуна касаться деш, хӀумма да, хьо кӀега куьйга тоьхна чу вуьйла, со иштта нохчи ву олий, хьуна касаться. Абаде, муха, шу абаде, хьо чӀогӀа нохчи хуьлуш ма ву. Хьуна лично стаг ца хета шича ялош. Вайн юкъахь уьш бац боху ас, уьш фактически бац. Абаде, ас юкъахь буй баций ца боху, хьуна лично. Со тӀерло ву хьуна тайпана. Ас стаг яц боху ялош. Ахь хӀун боху? Ахь хӀун боху? Ас куьг тоьхна чу ваха веш вац, ахь кач тӀера лаьцна вего веш ву и, хьайн шича. И цуьнан дагадеана хиъча. Ас цундела, ас уверенно тхайниг вогӀур вац бах, о, лардеш ду бах ас хьоьга. Ас иза бо, иза ялийнарг яло магош ерг таг яц аьлла, иштта хетий хьуна? ХӀинца ас и таг яц аьлча, хьуна там хуьлу, хьуна там хуьлу и тӀе ала дийш дуй ас? Суна там ца хуьлу, хьо цхьа жима таг хетар ю-кх суна, хьо мел яц а. Не, хьо таг йоцург суна 100% хаьа, хьо чохь ма Хьо хьан да, хьан пайхамар яц таг. Хьан пайхамар боху пидорас и биг битар хьо яц таг. Хьо и ала ца, хьо степа Ӏагал ю. Хьо степа Ӏагал ю, и ала ца еш, хьо чохь бу тахана целый день хьайн дакъа делла суьйре цӀог хьийзош. Проститутка хьо ма дара ду. Хьан пайхамар яц таг, хьан да яц хьо кхиъна йолу, хьо а яц. Кстати, молку. Дала Аллах реза хуьлда вайна, дог а дикха, мал кхайкхина. Собар, а сан цӀе хӀун яра, как его звали? Мол кхойкхуш вацара. Он в каких-то вопросах с вами разошёлся, вы нускующего. Фатхьи вара, и вацара, Фатхьи вара. Не-не-не, Фатхьи вацара иза. ЦӀа соьца цхьанна вопрос разойти цо. Ша йолуш. Цо дайла, хӀинца цӀе коьртачуьра дӀаяьлла цунна, аса. ХӀун яра цунна цӀе? Салах, Салах бохуш нера. О, чохь бистхуьлуш кхин нах бу, берсер, хьажа. О, чохь бистхуьлуш нах бу. Верг вожага. Иза вай хӀо чуьра цхьа ара а ваьлла, короче, чохь болчарна ледара делча, цхьа хенахь вай друзьяш дара, хӀинца лийнера бохуш, хабар дийца, тук, тук, тук. Не, иза къайлаха луьйш вац, вызовш дӀакхуьйсуш ву иза. ХӀо чохь, хьажа, хӀо чохь со лично друзьяш лоьхуш вац, я цхьа друг вац со хӀо чохь. Со хӀо чохь нохчий лоьхуш ву. Нохчий хӀумаш деза суна. Цундела ас нохчий хӀумаш дуьйцу, суна дуьхьал нохчий хӀумаш дуьйцу. И всё. Цхьа суна особый друг ца веза, цхьа партия, кхин вожак, я этого не ищу. Цу хене вацара, я хӀинца вац. ХӀинца хӀо чуьра цхьа ара а ваьлла, короче, цхьа ле волу, хьан друг вара бац, цхьа а де аьтту бац, я сан друг иза ца хилла, я хӀо чохь кхин цхьа а вац. ХӀорш нохчий бу. Есть много чего общего. И дукха берсер. Хьо нохчий ву, цундела хьоьца ас хабар дуьйцу. Без разницы, дуй хьан. Нийса ясно жоп ду-кх аса. Тахана просто юха цу хӀуманна тӀе чу вижа веш ваций, Дала дӀахӀотта веш, вуй бохуш дерг дуй. Иза ахь лелош долу хьайн дин ду, Дала дӀахӀотта веш боху. А гӀиллакхой Ӏедал дуй, аса хӀоррам лардан дезаш ду. ХӀуманаш ду вай. Тахана гӀиллакхий Ӏедалий лардеш ву хӀорра нохчи ву боху. А дин ду вай, а дин хьайн Дала юкъе. Хьовсийша, кхузахь чётко, ясно картина дац и ду. ХӀорша, хьо чу бохий, суна и соьга яле ца боху, суна тӀедиллина дац. Яле, кхечо ялийча, и соьх касаться деш дац бохуш. И цӀог хьийзош ерг яц. ХӀорш цхьа а нохчий яц шуна, хӀорш цхьа а таг яц шуна. ХӀорш кхиъна кхеран дайш яц шуна, тегри я хӀума. Кхетий шу, аса-м боху. И къам иштта хье, цо и хӀун къамел ю, шича, вообще дӀаяьлла хӀума ю-кх и олу цара. ХӀунда ца олу вайна, хаам ма ай, хӀокхе пайхамар йо де дӀаяьлла хӀума. Цара ша бо бийбитина дӀайогӀун йолу буй хьакха яц, грёбаный ублюдок. Берашца юьйш, шиччуьнца, машен ша бо, дерьмо йитина, дӀа пайхамар ю дӀаяьлла. Цундела ца яхь хьо, шош лай ю. И къаме иштта цӀога хьийзош, вай, цуьнца гергарло лелош, хӀума ма дац цигахь. Доьналл хьан ца, доьналла децахь а, даг чу а дӀа а дезаш ма ву хьо, обязан ву-кх нохчи ву бохуш. Кхетий? Хилча дечул тӀаьхьа уже цуьнан кӀант шаьш мел Эцу къайлаха захал ду цара дича, хӀун дагара, дан хӀума ма дац цунна. Ну, аз тхуна ма дац, цхьа а вогӀург вац, хӀума чӀогӀа уверенно ду оцу хӀуманна. Таханера оццул эрча долу ду аьлла, уверенно хьадохуш, вай галдуьйш, дӀадуьйцуш дац аз, вайна юкъа хиг децар бохуш. Хьан гуча а дуьйш, тахана уже гуча а дуьйш, дӀадуьйцуш хилча. Через 20 лет хӀун хиг ду тӀаккха? Ткъа хьо первый классе Ӏамош долу, Къуръанаш Ӏамош дерш баккхий хилча, уже шайн порядке высший цкъа а вай гӀиллакх иштта хилла а доцуш санна дӀагӀург ду-кх иза. Кхетий? Я тӀера хӀинца кху чу Ӏаш йолу возраст, иштта иза дӀаяьлли, всё. Кхин царна къа хьехам бо а хьо, царна кинишкаш цара еша ца еша а ца хаьа, вай гӀиллакхаш тахана вай истори Ӏамош вац, цхьа а школе а яц Ӏамош. Завхоз, кхин цхьа хӀума тӀетойтахьа, хьан хаттарна тӀедогӀуш ду, кхин 20 лет-м ца, 10 шо тоьаш ю-кх, и цо чохь екаш егахь тахана целый день цӀог хьийзош ю, оцу чохь тепа хьагал санна. ХӀара санна йолу петухийша кхиам болу доьзал бац, цул а яккхий петухийша хир ю-кх. И хир ду-кх цунах. Просто хаттар тӀе уже зациклиться. Сомнениш йолуш даже, ала, шен багара дӀаала даже, ца хилча, валлахӀи, суна-м ца хаьа. Пух дӀаяьлла, пух. Сан головка баккха чӀогӀа кӀант ю, ну, шича ялош, ерг таг яц аьлла ца яхьара. Представить де шен кхо головка боккхуш, представить вуьйш. А? Просто ойла еш, цо головка боккхуш, кӀантий представить деш, шен шича яьллинарг таг яц аьлла ца яхьаш. Шен керта ца дечарна, хӀаъ бохуш, закрытыми. ХӀаъ, яздина ма ду, хӀаъ, мегаш ду бохуш, лелаш вуй, цунна в первую очередь кхачонан керта дуй. Оццул сардам болу ца лаьа суна цунна. Но хуьлуш ду обычно. Дала ларвойла-кх цу юьхьӀаьржонах. Нахчи ву ша бохуш вуй. Шича, дӀадолуш кафирш муха ялайо? Ничего. Нохчи, нохчи дан ма дац, и хӀума тӀаьхьа хилла ма дац, эхь ма ду. Ша шен топтор цхьатера ду-кх, вагӀан шича, я лулахо яьлча а. Делахь вай дуьхьало ца яхь, юкъ долуш ду-кх шуна делахь. Шайн закон семимильными шагами шайх. Пока, короче, гӀазкхи шайн тӀехӀиттам болччу шайн гӀуллакх деш бу шуна уьш. Это бусалба боцург нохчи вац, таг вац бохуш къамелаш еш, хетий? Шаьш яц цхьа бусалба я нохчи таг а. Это, я кхин категори йохуш яц шаьш и къамел деш еш. Вай варидаш, эрна хӀоттина хӀуманаш ма дац оза. Урамера ялош, даже юьртара ца ялош, мел чӀогӀа хийра хилийта, хьаза ца далийта. Лелийна гӀиллакхаш ма ду уьш, дуй, ца безаш, ма дац оза, дуй. Тахана, оццул хьан одноклассникаш даже суна-м ца хаьвелла цхьа а иштта баьхкина, до того чӀогӀа лардина-кх хӀума. А тахана дерг уже, улича ца йийца вай, уже шичонаш тӀе а даьлла хилча, кхин мича даха деза вай? Просто вайна хьаделларг лардан доьналла ца хилар ду-кх доккха хӀума, дуй? Кхин тӀе дан дезаш хӀума ма дац, иштта латтичарна. Просто ма-дарра латтичарна тоьаш дерг латтадан доьналла доцуш хилча, вай хӀун до вай? Доброй ночи всем. Я хочу спросить у вас, здесь кто сидит? Кто Пхармату как бы доверяет, то есть, или мусульмане, я просто не могу понять. Он Это пророк. Чеченский часть. Кто хочет, заходит, но мы говорим на своём, обычно вот так. Если коротко. Я понял, всё. Просто вы Пхармата поддерживаете? Я просто хочу что-то спросить. Добрый вечер. Есть, которые поддерживают, есть, которые не поддерживают. А вопрос можешь задавать. Понял. Тогда у меня просьба такая. Вы можете мне организовать с ним эфир? Прямой эфир, вот сейчас эфир идёт. Я хочу прикрыть эту лавочку. Просто я ему обосную, что он не прав. Вы можете кто-нибудь организовать мне эфир? Получается, ты мусульманин? Нет, нет, я не мусульманин. Я вообще никакой религии не принадлежу вообще. Просто я знаю, что он не прав, я могу это обосновать. Он людей уводит, мозги промывает. То есть он это может делать несознательно, мне без разницы, на кого он работает. Просто я уже вижу, что он... Хорошо. Вопрос тебе тогда, получается, ислам истина, да? Ни одна религия не истина. Но я могу абсолютно обосновать, что Бог существует. И я прекрасно знаю, где истина, действительно. А Пхармат говорит, что Бога не существует или что? Нет, он верит в Бога. А что дальше? А где тогда истина? Если он верит в Бога, если многие люди верят в Бога, где тогда истина? Ну, это его личное Истина должна отвечать на любые вопросы. Дело. Он ислам знает и знает, как о нем и рассказывает. И как он видит свою религию, это его личное дело. Какие к нему претензии примерно от тебя? Именно в исламе ты хочешь доказать как истину. Нельзя ни одну религию дискредитировать, понимаешь? Я не собираюсь. Он не дискредитирует, он говорит, что как есть, он рассказывает о ней, какая она есть на самом деле. Для чеченцев он ведёт, между прочим, если хочешь знать, он именно для чеченцев он раскрывает это. А остальные это, он абсолютно не волнует нам другие религии, которые нам не навязывают. Так что это тоже неправильно ты говоришь, осуждаешь. Не, вы не понимаете, просто я сейчас, если это долго объяснять, если я вам сейчас буду объяснять. Не-не, ты сказал, что он дискредитирует религию. В чем выражается эта дискредитация? Ты мог бы как бы более конкретно высказывать мысль? Ислам для определённого типа людей. Как и христианство, как и буддизм. Что значит для определённых типа людей? Свободен, ты опять загадками задаются. Определённый тип людей. Объясни, что за тип такой? Какие загадки? Если Всевышний этот мир контролирует, то зачем он допустил много религий? Какой Всевышний? Какой? Иудейский, индийский? Или какой Всевышний? Всевышний един, прекрасно понимаешь, о чём я говорю. Если он един, почему тогда для христиан у него одни законы, для мусульман у него совсем другие законы? В чём единство его выражается? Под определённый тип сознания. Люди разные. И чтобы они поняли, это определённая дорога. Чему? А ты к какому уровню относишься? Ты вообще не из мира сего или какого ты? Ты Это очень коротко. Это я вас почему прошу? И дайте мне эфир. В смысле дать тебе эфир? Я над этим всем. Я верю в единого Всевышнего. Бери эфир, даю, вот он. Взял? Ты красавчик, как бы тебе эфир? Окей, ты веришь в единого Бога, но у этого единого Бога есть разные последователи, которые по-разному трактуют его единство. Как ты с этим будешь работать, с этим различиями? Вообще-то, по-моему, у него идёт эфир, и зайди там, задай ему этот вопрос. Это горе от ума. Я вам сейчас это докажу. Кстати, интересная точка зрения была у него. Новая. Давай, давай, у тебя новая точка зрения, не слышал, интересно. Истина одна. Да, истина одна. Знаешь, какая? Когда вода во 100 градусов закипает. Вот это давайте не критиковать, у него, видишь, какая другая точка зрения. Вы мне объясните, я сейчас в прямом эфире там или нет? Вы сделали это? Где там? Ой, я конкретно с Пхарматом могу поговорить сейчас, чтобы никто не говорил? Нет, Хочешь, к нему на эфир, он, вот с ним и там говори, как ты здесь будешь с ним говорить? Чтоб ты понимал, Армат свободный человек. Вот как Тойзен сказал, к нему на эфир зайди и попросись. Он тебя там поднимет, можешь спросить насчет... Да я уже и так пытаюсь. Не получаю. Я почему к вам? Я поэтому... Можешь нам расскажи, а потом кто-то передаст, может быть, ему, а потом он, может, тебя и включит. Сначала тут, наверное, люди его знают, правильно? Свободеш, люди знают, не знают, у него сейчас идет эфир. Скажите мне, что мне сейчас сделать, чтобы вы... Тебе надо зайти на ТикТок. На ТикТоке у него сейчас идет эфир, вот зайди к нему и поднимись наверх, попросись, я хочу подняться. Все. И 100% без проблем, вот сейчас я смогу с ним пообщаться, да? Не знаю, тебе только Аллах такие гарантии. Не, тебе только Аллах такие гарантии даст, мы не даем. 100%. Короче, нету тут человека, который его знает, который ответит. Нет, только Аллах, нет. Бацун кху цо ницкъ болуш нах дуй, вот таким, я знаю, нечеловеческими способностями мы тут не располагаем, к сожалению. Понимаете, я не просто верю во Всевышнего. Вот основная масса людей просто верит. Они душой чувствуют, там, сердцем или чем. А я могу доказать, что Всевышний существует. И точно так же могу многие... Докажи, докажи. Ну, просим, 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 просим. Расскажи, а, ты уже задолбал одно и то же повторять. Во что ты веришь? Тут каждый верит по-своему, во что-то верит каждый. Ты хочешь свою версию веры рассказать? Рассказывай. Дайте ему слово, пожалуйста. Если кто-то во что-то верит, он это, естественно, должен обосновать, ну, почему вот он так думает, да? Вот ты обоснуй, расскажи, давай с тебя пример начнем, давай, начинай. Ну, давайте, если хотите. Да, расскажи, конечно, интересно. Ну, расскажи свою теологию, расскажи веру свою, просто начни с чего-то. Вот я верю в Бога, мой Бог такой-то и такой-то. Вот отсюда я узнал, что это истина. Вот начни, ну, как бы. Давай, ладувай цунна. Всё, объясняю. Откуда могла возникнуть жизнь? Откуда? Ничего не может существовать в принципе. Вот сейчас кто со мной не согласится? В этом мире вообще ни Бога не должно быть, ни нас не должно быть. Вообще ничего и никого. Вы эту мысль понимаете? По логике, вот как Пхармат говорит, Бог нам дал здравое мышление, да? И вот здравым мышлением мы сейчас рассуждаем. В этом мире вообще ничего и никого не должно существовать. Улавливаете эту мысль или нет? С чего ты это решил? А почему так ты решил? Почему не должно никого существовать? Откуда что-то может взяться? Откуда Бог может уже взяться? Факт, мы же существуем. Подожди, подожди, ты знаешь, не, ты говоришь, это да. Не-не-не. Не-не, это да. Это факт. Это мы к этому придем сейчас. Я же логически сейчас рассуждаю. Подожди, ну ничего, если здраво сейчас рассуждать, скажи мне если логически. Сейчас здраво рассуждать. Хорошо. Вот я вот пытаюсь. Ты же знаешь, что вы со мной согласны, нашу, что если здраво? Нет, не согласен. Не, если кто-то, смотри, если кто-то что-то там создал, почему это создал именно исламский бог или христианский бог или иудейский бог? Почему это так? Кто из них именно создал, как ты считаешь? Почему ты хочешь нам доказать, что может быть только один Всевышний. Ну, мы тоже с этим согласны, мы тоже с этим не спорим. Смотрите, но постепенно, давайте поэтапно, спокойно. Здравый смысл человеческий понимает. Просто мы логически рассуждаем сейчас и постепенно придем к тому, о чем вы говорите. Ничего в этом мире не должно существовать, потому что неоткуда чему-то взяться. Просто, ну, я готов оспорить. Неправда. Просто миллиграмм. Не, можно? Я не согласен, тоже могу объяснить, почему. Давай, оспорь. Скажи, пожалуйста, сейчас появляются... Ты же знаешь, что в твоем теле и везде в мире каждый атом состоит из электронов. В курсе, да? В курсе, наверное. Ты знаешь, что электроны могут появляться из ничего? Это учёные говорят. Не-не, слушай, это не учёные говорят, это уже у тебя телефон, это учёные говорят, мы сейчас вообще ничего не рассматриваем. Забудь. Это ещё раз.